Komið sæl og blessuð og velkomin að Rauða borðinu. Það er fimmtudagskvöld 13. ágúst, dagurinn eftir almyrkvann í gær. Ég heiti Björn Þorláksson. Með mér er Ásdís Olsen, sæl og blessuð. Sæl. Hvernig var almyrkvinn í þínu lífi í gær? Það bara beint í heitapottin. Já. Sko, ég var í heitapottin. Ég bara, við vorum með varaðeld í garðinum. Já. Og vorum með svona seremoníu. Drukkum heitt kakó, eða svona kakao, settum, ég var búin að undirbúa þetta svolítið, sko. Maður átti að losa sig við það sem á eldin, það sem maður vildi skilja eftir. Já. Og svo að taka inn það nýja. Þannig að þetta var svona hátíðstund í garðinum, í rigningunni. Þú losaði við einhvern ósóma? Alls konar ósóma. Já, og maður er alltaf að reyna að bæta sig og þroskast eitthvað og ná í meiri kærleika og sátt. Það er verðugt markmið. En þú? Sko, ég var eiginlega líka með að segja einn með dóttur minni, hún er á 16. ári. Við vorum reyndar, það var ekkert langt í næsta fólk en við vorum út á Nesi, Seltjarnarnesinu. Já. Og við vorum bara voða mikið svona 1-2 sátum á steini í fjörunni og í andlegu ástandi og það var mjög gaman að því að við vorum svona samstillt á það að þetta væri mjög merkileg stund og við fengum bæði mjög mikið út úr þessum litabreitingum og svona, og mér fannst allt í lagi að það væri skýjað og jafnvel súld vegna þess að mér fannst bara allir litirnir svona mjúkir þarna við hafið og ströndina fallegir, þannig að ég fekk heilmikið út úr þessu. Já. Upplifir eitthvað svona, eitthvað svona innra með þér eins og talaði að maður sé að... Já. Skynji eitthvað? Ekki kannski beint skynjun, ekkert nýtt en þetta var svona einhver hátíðleg tilfinning og eitthvað gott. Já, þú upplifir þetta jákvætt? Já, mjög jákvætt. Og þannig að veðri fór ekki taugarnar á mér. Nei, það þýr ekki að láta veðri fór taugarnar á mér. Við vissum að þetta var að gerast, þannig að þú veist, og ég meina mér fannst magnað að upplifa þegar myrkur skalla á. Já. Og það var alveg svona aha-moment. Ég var að upplifa það í fyrstu skiptaæfinni. Og líka þetta gerist hraðar en það getur gerst. Sko, þetta er óraunveruleiki sem fylgir þessu. Já. Þetta getur ekki gerst svona hratt, en samt er þetta að gera svona hratt. Já. Og það var svo tilfinning sem að býr svona til einhverja töfra. Það er svona kannski aðdáun á náttúrunni sem að maður finnur fyrir. Hún er þarna virkilega að hafa áhrif á okkur. Bara eins skýrt og það getur orðið. Allt sem tengir okkur við móður, jörð og náttúruna er gott. Já. Þannig að ég held að þetta hafi verið góðu dagur fyrir okkur öll. Sammála því. Frábært. Ertu orðin brjáluð á ESB-umræðinu eða hvernig er það að leika þig? Alls ekki, sko. Mér finnst alveg gaman þegar þetta kemur upp, sko, og fólk er eitthvað að velta þessu fyrir sér og ég nenni nú ekki að vera að taka þátt í einhverjum, þrasi þetta eða, og ekkert með neitt rosa sterkar skoðanir, svona frekar bara, já, endilega, ég er forvitin og að sjá hvað getur komið út úr þessu og ég held að umræðan geta alveg orðið til bóta fyrir okkur, ég meina það fara allir einhvern veginn að skoða sem gang, held ég. Ég held sko að sólmyrkvinn hafi komið á besta tíma svona til þess að hreinsa til. Já, heila okkur saman sko. Já, heila okkur saman. Já, ég var fann að rífa svo mikið. En þú, hvað ert þú í þessu? Ég er alveg á kafi í þessu frá móti kvölds. Það er sko eiginlega allar hugmyndir mínar viðtalsefni snúast Evrópukosninguna. Þannig að ég er alltaf að velta þessu fyrir mér dag og nótt. Hvern get ég fengið að rauðaborðinu til að tala við, hver hefur ekki tjáð sig. Þannig að ég er svona með ákveðna þráhyggju gagnvart þessu vegna það sem ég finnst að skylda mín. Núna eru 16 dagar í kosninguna. Þetta verður búið áður en maður veit af. Og mér finnst bara fjölmiðlar á Íslandi og við sjálf bara ekkert vera að standa okkur neitt rosalega vel í því að reyna að fræða fólk. Já, fræða fólk og útskýra hvað það snýst, þannig að það er sko, ég kvart ekki, ég væli ekki en ég er mjög mikið á kafi í þessu.
Og ertu búin að taka afstöðu? Já, ég er búin að taka afstöðu. Ok, hvað ætlar að segja? Ég ætla allan daginn að segja já 29. En ég myndi segja að það er jafnvel undir 50% líkur á að ég segi já með þegar kemur að það greiða atkvæðan samning ef til þeirra stundar kemur. Mér finnst þetta bara alveg ótrúlegt að við skulum ekki sjá það að auðvitað segja maður já núna og svo skoða maður hvað kemur út af því. Ég veit ekkert hvað kemur út af því. En allavega, þetta er svona, já, ég hef ekki orðið fyrir neinum vandræðum í fjölskyldunni eins og talaður fólk sem að segja sér svo blóðir áreistrar og svo leiðis en ég var svona sloppið við það mestu. Já. Er það? Er fólk að fara að slást bara heima? Formaður Sjálfstæðisflokksins hélt í fram á mánudagskvöldið í Silfri Egils á Ríkisútvarpinu að bara fjölskyldur væru klofnar í herðar niður sko. Og þetta væri að sundra bara öllu samfélaginu þessi kosning. Hvað segir? Það kallar á einhvern veginn, já, að það þarf þá að taka umræðuna og leysa málin, hlýtur að vera. Þannig að já, þetta er forvitnilegt, hvernig fólk bregst og ég fór nú að hugsa viðtalið sem ég var að taka við hana Erlu Ólafsdóttur sjúkraþjálfara, má ég nefna það í þessu samhengi og þegar þar hún er að vinna í Úkraínu og er búin að vera þar með annan fótinn að eiginlega kenna heilbrigðisstarfsfólki að vinna með svona höfuðbein og spjaldtryggja meðferð sem er mjög áhugaverð og áhrifarík, sérstaklega fyrir áfallastreituröskun og svona sálræna áföll. En og þegar hún var að lýsa þessari þjóðs, hvernig hún er saminuð, hvernig hún hefur styrst, hvernig já, og það er einhvern veginn svo hún sagði það er svo mikil kærleikur, svo mikil hjálpsemi, það er svo mikil einhvern veginn við saman í liði, sem er svolítið áhugavert og ég get ímyndað með maður hefur að teyrta að þegar að það er eitthvað utanfrá sem ógnar þá saminum stuð. Já. Þannig að það var ýmislegt svona sem var fróðlegt sem kom fram í þessu viðtali og ýmislegt sem að hún sagði að við getum lært af þeirri þjóð sem að er í þessum erfiðu aðstæðum. Já, ég er spenntur að fylgjast með því sem að þið ræðið í þessu samhengi. Við endum þáttinn í kvöld á ESB einslæginu, N1, það er Þóroddur Bjarnason, prófessor, sem starfaði lengi fyrir norðan á Akureyri á Háskólanum á Akureyri en er núna komin hingað suður og er í HÍ. Hann er nú svona eiginlega bara einn okkar helsti byggðafræðingur og hann ætlar að ræða við Gunnar Smára áhrif aðildar að ESB á sérstaklega íslenskar landsbyggðir. Já. Og við náttúrulega eins og þú hefur tekið eftir þá er eiginlega bara þetta eru tveir ólíkir heimar sko, landsbyggðirnar og höfuðborgarsvæðið. Hér er mikill meirihluti fyrir jáinu en mjög stæk andstaða víð út á landi og það verður gaman að heyra hvað Þóroddur segir. Er það út á landbúnaði og sjávarútvegi? Og sjávarútvegi, já. En þetta eru mjög skarp skil og það verður fróðlegt að heyra greiningu Þóroddar líka. Ég held að sko að Gunnar Smári ætlun bara spyrja hann bara svona út í heildar áhrifin út á landi sko. Þannig að það er svona verður vonandi einhver niðurstaða í því hjá þeim. Já. Nú á undan því ræði ég við Ingva Ómar Sigurðarson, hann er formaður leigjendasamtakanna en segist ekki koma fram sem slíkur í spjalli, heldur bara sem einstaklingurinn Ingvi Ómar. Við ræðum sérst húsnæðismál í tengslu við Evrópuumræðu Íslendinga og hann ber saman húsnæðishlutskipti okkar núna og hvað myndi breytast með eingöngu í Evrópusambandið með evru og öllum pakkanum. Getur þú sagt frá því í stuttum máli? Já, ég get alveg sagt það sko að hann honum finnst orðið bara vonlaust og allar tölur tala þannig fyrir ungt fólk á Íslandi að eignast eigið húsnæði óstutt og það finnst honum mjög alvarlegur vandi og hann bendir á það að 5-6% íslensku þjóðarinnar voru síðustu aldamót leigjendur. Núna nálgast þessi tala 30%, þannig að þriðji hver Íslendingur er núna í leiguhúsnæði í stað þess að væri bara 5-6% fyrir aldarfjórðungi
og þetta segir hann að sé náttúrulega kyrkingaról og það ýmislegt sem bendir til þess að segir hann að okkur væri betur borgið í ESB. Og þá bara lánakjör og verslinir og allt þetta sko. Svo alls konar neytendavernd og öryggi sem felst í því sem þannig að hann alveg harður á þessu. Já. Nú, þú nefndir hana Erlu Ólafsdóttur, sjúkraþjálfa, og þið verðið að spjalla miðbygg þáttarins þetta. Já, þetta svona andlegu nótum alveg. Já, það andlegu anstæða við allt annað sem í gangi. Já, kannski út af því að hún svolítið þar. Já. Og ég kannski líka, og ég alveg til að ræða svoleiðis og svona að hún að tala svona það hvernig við getum lagt gott til heimsins með því að leggja ekki á vogarskálar svona átaka. Já. Og alls konar svoleiðis áhugaverðar vangaveltur en fyrst og fremst hún að segja okkur frá aðstæðum í Úkraínu og hún segir þetta svo merkilegt sko, þú veist, flesta nætur þá eru svona sprengjur og alls konar ónot af stríðinu sem að fólk eru vart við en það allt þrifið og hreinsað á götunum á eldsnemma mótnana þannig að þegar maður kemur út á mótnana þá bara eins og ekkert hafi ískorist og fólk fer og tekur þátt í bara sín daglega lífi og súrrealist. Og hún segir það líka athyglisvert að fólk leggur upp úr því að njóta lífsins og það eins og kannski þetta ýti á það að það að gera lífið eins fallega og það getur. Já, ég djammaði miklu meir í menntaskóla en Erla því að ég hélt alltaf að kjarnorkubomban væri að fara að springa sko. Já, nákvæmlega. Við sem erum alveg upp í kalda stríðinu, erum kannski búin að stilla inn á þessu strengi snemma á æðinu. Já. En hún nú að tala að fólki þarna lífi sínu með göfugri hætti sennilega ekki bara að djammandi. Jú, mér heyrist að hún lýsti svoleiðis aðstæðum og svo auðvitað svona að fólk kannski styðist líka við trú þegar svona erfiðar aðstæður uppi og hún hefur verið að meðhöndla kannski hermenn sem að koma úr fangabúðum þú veist, í Rússlandi mjög illa farnir eftir pyntingar og hún með þá í fanginu og þar líka einhvers konar æðruleysi sem einstakt að verða vitni að. Þetta ótrúlegt stríð, ótrúlegt afrek sem að Úkraínumenn hafa unnið á þessum umliðnu árum. Ég hef sagt þér að ég fór þarna einu sinni að landamærum Póllands og Úkraínu og horfði á flóttafólki koma yfir landamærin og tók viðtöl við konur sem höfðu borið börnin sín 100 kilometra hafst við í hellum á meðan mennirnir þeirra fórust í stríðinu á vígveilinum. Wow. Og ég var að vinna fyrir Fréttablaðið þá og sjónvarpsstöðina Hringbraut. Hvað árið þetta? Og þetta hann bara rétt eftir að 2014 þá? Nei. Innrásin, hvað 4 ár síðan? Já, 2022. Já, þetta bara rétt eftir hún sko hóst, ég var bara mjög ánægð með ritstjóra Fréttablaðsins og eigendur blaðsins að þeir bara splæstu í farmiða fyrir mig og ljósmyndara, þannig að Sigtrygg Ara Baldursson. Wow. Já, en maður sko þetta var þannig ferðalag að ég sé allar fréttir sem ég heyri á þessu stríði náttúrulega þær eru nær mér og ég skynja þær öðruvísi eftir að hafa kynst fólkinu sem að það er ju almenningur sem náttúrulega megin fórnarlömb svona stríða sko. Þannig að það verður fróðlegt að hlusta á ykkur. Nú hann Stefán Pálsson, sagnfræðingur og varaborgarfulltrúi Vinstrisins, hann bætist í hóp þeirra sem ræða ESB-málin við rauðaborðið í kvöld. Gunnar Smári ræðir við hann. Við höfum tekið eftir því að Vinstrið svona heilt yfir frekar á móti því að við segjum já, en samt skoðanir skiptar. Við sáum formann VG segja já meðan Svandís Svavarsdóttir segir nei. Ég veit ekki hvað Stefán Pálsson segir, mest líklegt að það sé nei, en það verður gaman að heyra hans rök. Og við ætlum að hefja þáttinn á svona hópumræðu sem
fréttir vikunar. Það komið hérna Erna Bjarnadóttir, hagfræðingur, Björn Leví Gunnarsson fyrrum þingmaður og Björg Eva Erlendsdóttir frá Landvernd. Þau ræða fréttir vikunar, sólmyrkvan, ESB og fleiri mál sem við höfum verið að innbrá. Og það bara mjög dýnamísk og eiginlega tilfinningarík umræða á köflum. Þannig að ég mæli bara með því að þú sitir hérna og fylgist með þættinum okkar aðeins lengur hlustandi eða áhorfandi góður. En áður en við Ásdís kveðum ykkur, þá ætla ég að benda á það að á morgun tökum við upp helgispjall sem verður varpað út á laugardagsmorgni klukkan 9 og svo verður einnig þátturinn vikuskammtur á morgun þar sem Gunnar Smári fær 4 góða gesti til sín í beina útsendingu. Ásdís, þú verður með þetta helgispjall á laugardagsmorguninn og þú ætlar að ræða við konu sem að fæst okkar hafa séð en við höfum mann sem hefur heyrt í henni. Já, ég trúi því að all þjóðin hafi heyrt í Halldóru Björnsdóttur nokkur sinnum. Já, hver er Halldóra Björnsdóttir? Halldóra Björnsdóttir sem sagt sér morgunleikumina á Rás 1 og er búin að gera það í nærri 40 ár. Og samt er hún bara kona, finnst mér. En já, þess vegna nú kannski, og ég veit að hún hefur ekki farið í viðtöl, sko. Þannig að við erum að fá að hitta hana hérna. Skemmtilegt. Já. Þekkir hana þá persónulega? Já, ég þekki hana. Það oft þannig að maður næri einhver með viðtal sem hefur aldrei viljað fara í viðtal við aðra fjölmiðla. Þá er það einhver kunnuleiki. Það er þannig, sko. Já, við vorum leik okkur á skíðum í gamla dag. Vorum kepptum saman á skíðum í skíðadeild Ármanns. Kynntumst þar og svo vorum við saman að vinna í Kerlingafjöllum árabil þar sem við vorum að kenna skíði. Og já, höfum haldið sambandi og hún er bara einstök kona og líka var með tengingu við Valdimar og Jónínu Ben sem voru á undan henni þarna í morgunleikuminni. Já. Og fyrir 30 mínútum vissi ég ekki að þú varst skíðadrottning og varst í landsliðinu árum saman og varst ótrúlega góð að skíða. Já, við eigum orðið langar sögu að ýmislegt sem geti komið á óvart þegar maður opna á allt sem maður er búin að gera í lífinu. Mér finnst það magnað, mér finnst það ekki alveg sjálfgefið, mér finnst það ekki alveg að það til eitthvað sem heitir klassísk íþróttaþýpa. Mér finnst það ekki þannig. Ef þú vissir, ég er nú bara, ég sko hreyfi óð með örugglega einhverja ofvirkni og ég var bara send í allt, sko. Ég var látið stynda og ég var í fimleikum og skíðum og já. Trúlega var alltaf verið að reyna einhvern veginn að reyna að sístu mér einhvern spenning og orku eða eitthvað og ég er alla daga bara helst upp á fjöllum sko að ég mögulega get. Já, og slærð golfkúlu þess á milli. Já. Þannig að út að leika er svolítið mínar ærukýr. Já. Gaman að því og vel gert að fá hana Halldóru til þess að ræða við okkur hér og ég hlakka til að heyra hvað hann hefur að segja. Ég veit ekkert þessa mannesku, annað en það að hún er búin að reyna að fá mig til þess að hreyfa mig í 40 og það er ekki gengið. En ég hef alltaf verið að veltaði fyrir mér á ég að gera þessar hreyfingar, á ég að prófa þetta. Já, ok, það getur breyst. Núna þegar ég held að þetta sé líka sérstaklega hentugt fyrir þá sem eru heima á þessum tíma þar sem þegar fyrir að róast hjá okkur þá fyrir við að gera morgunleikumin með Halldóru. Takk fyrir að vera með mér í kynningunni Ásdís og gangið vel með viðtalið. Takk sem leiðis. Og það styttist á í að við hefjum leik, ég ætla bara svona rétt að minna ykkur á það þeir sem að fylgist með okkur kannski daglega og eru þakklátt og ánægð með efnið. Ef þið hefðu tök á því að sýna okkur það í verki með fjárstuðningi, það er svo sem aldrei gaman að ganga hérna með einhvern bettlista eða söfnunarbauk, en það er samt eigi að síður staðreind að við værum ekki í loftinu ef fjölmörg ykkar hefðu ekki ákveðið að greiða okkur 10, mánaðarlega 10 og ef þú ert að velta því fyrir þér að styrkja okkur en hefur ekki gert það þá eru hægheimatökin að fara inn á verslunarsamstöðin.is og þar er áskriftar hnappur og þar getur við fyrir aðeins 2750 krónur á mánuði lagt þitt lóð á vogarskálarnar til að við höldum áfram að búa til spennandi og skemmtilegt efni fyrir þig. En ekki fara langt, örfáar auglýsingar og svo teljum við í, fáum reynslubolta til að ræða fréttir vikunar, sólmyrkvan í gær, umdeilda
brottvísun eða afplánun fanga sem framdi hræðilegan glæp, ESB-málin og margt fleira. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin ómissandi. Hótel Bjarkalundur. Tjaldstæðin opin, minigolf á staðnum og rafmagnshjól til leigu. Velkomin á Hótel Bjarkalund. Langar þig að byggja hús? Við hjá Arkitek færum þér heildarlausnina. Lóðir, hönnun, framleiðsla og uppsetning. Skoðaðu heimasíðun okkar, arkitek.is og hafðu samband. Kennarar hafa saknað samræmdra mælinga og við höfum kallað eftir samræmdum mælingum allt frá því samræmduprófunum lauk. Núna erum við loksins að fá samræmda mælingu sem mun gefa okkur góðar upplýsingar stöðu barnanna okkar og við fögnum því að fá aftur inn samræmda mælingar. Mótum framtíðina saman. Kennarasamband Íslands. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Ódýr og öflugur miðill, 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Hvar skrái ég mig í áskrift? Samstöðin.is. Já, og þá erum við mætt með reynslubolta, ég held í fyrsta skipti síðan í júní. Og í reynsluboltum fáum við yfirleitt 3 gesti til þess að ræða fréttir vikunar. Við þetta skiptið verður nú þessi viðburður hér, almyrkvinn, það verður nú svolítið til umræðu og sennilega Evrópuumræðan og sitt hvað fleira. Og gestir þáttarins hafa nú allir komið við sögu áður í þessum þætti. Björn Leví Gunnarsson, fyrrverandi þingmaður og nörd, velkomin. Erna Bjarnadóttir, hagfræðingur ekki satt, velkomin. Takk. Og Björg Eva Erlendsdóttir hjá Landvernd, fyrrverandi fréttamaður og já, þið eru öll náttúrulega fyrrverandi ýmislegt. En sko, alltaf bóndadóttir samt. Þú ert bóndadóttir, eins og ég, þar sé ég bóndasonur. En hérna við erum semst tvö þá af þeim meiði. Líka ég. Þú líka, já. Flóknara hjá mér, sko. Flóknara. Já, við erum samt alltaf eitthvað Viltu ekki tala það? Jú, alveg, maður var mikið sveit þegar maður var krakki og pappi var hérna Hvanneyri og allt þetta bóndast í Noregi, við veit ekki hvað og hvað. Já, einmitt. Og ég held að eitthvað. Já, þannig að hérna, við erum góðir Íslendingar. Sko, þessi almyrkvi í gær, hann búinn að ég búinn að sjá mjög ólík viðbrögð svona Íslendinga við þessu fyrirbrigði í gær, hvernig fólk upplifði þetta og ég held að það sé bara gaman að við förum hérna hringinn og við byrjum á því að þið segið mér hvernig hann snerti ykkur og þið kannski lýsið því fyrir okkur svona bara persónlega hvað þið voruð að gera, hvar þið voruð og hvers þið voruð að leita, við byrjum á þér nafni. Já, ég var bara upp á Holtinu rétt hjá svona heima með fjölskyldu og upplifa svona hvernig þetta var það myrkur og sjá svona í áttina af Bláfjöllunum einmitt hvað það var ekki myrkur þar af því að það var náði ekki innan skuggans og var mjög áhugavert að sjá það en kannski svona einn af það áhugaverðast að var að upplifa sem sagt nákvæma veðurspá með svona 2 ára gamla veðurspá meira að segja fyrir daginn það var einhvern veginn allir held ég sem spáðu að það yrði skýjað og rigning þennan dag og það stóðst með margar ára fyrirvara. Mér finnst það mjög merkilegt. Hvað er þetta? Var því spáð fyrir 2 árum að yrði ekki gott? Ég það giskuð allir á það. Já. Hvern og einasti maður held ég. Já. En sko þessi upplifun þegar það fer að skyggja og hvað það gerist hratt var þetta sterk stund fyrir þig? Ég hugsaði allar þessar sögur og bíómyndir sem að kemur svona óvæntur sólmyrkvi og
mér fannst það ekki gerast eins hratt og í sögun. Nei. En það ætti ekki að koma einhverjum veginn óvart að hvað var að gerast í rauninni. Það ofta einhver dramatísk sem kemur sólmyrkvi og þá gerist eitthvað dramatíska því að einhverju er að deyja eða eitthvað svoleiðis en það gerist ekki það hratt í alvörunni. En þegar það gerist þegar að ský eru fyrir sólu þá kemur þetta kannski fólki óvart sem er ekki með góðar spár það hvenær og hvar sólmyrkvi svona höldum áður. Það skal ekki vera áhugavert. Svo hann líka pínu fyndið að hlæja að sumum færslunum á Facebook þar sem fólk hefði verið svo rosalega hissa hissa á því hvað að þetta skildi gerast og svo þetta en það lánu samt alveg fyrir hvað myndi sirka gerast. Það kom alveg óvart hvernig það var dimmara og dimmara. Svona verður svona dimmt. Nei, svo var það aðeins meira myrkur en það og svo aðeins meira myrkur en það. Það var áhugavert. En auðvitað var veðrið eins og segir ákveðin skellur. En Erna, segja okkur frá því hvar þú varst og með hverjum og hvernig þú upplifðir þetta. Já, mér finnst þetta alveg rosalega skemmtileg spurning og gaman að fá að rifja þetta upp. Hérna, ég fór og eyddi þessum klukkutíma eða 1,5 með dóttur minn og fjölskyldu hennar vestur á Seltjarnarnesi. Og þetta var einhvern veginn þannig að allir voru að búa sig, setja gleraugun í vasan ef að skildi nú vera hægt að nota þau og svo fyrir út á götun og þá allt inni svona áramótastemming, fólk að koma úr fleiri húsum og allir stefna í sömu áttina svona eins og þeir að fara í áramóta skrúðgönguna þarna vestur á Nesi sem ég þekki ágætlega. Og síðan bara svona dreif fólk að og hlaupa hjólum með bakpoka og vassflöskur og myndavélar og allt og lögreglan þarna og tekin mynda litlu strákonum með löggunni og að vinna leir eins og þeir eru á svona stundum. Og svo svona raðaði fólki sem meðfram sjónum hérna fyrir neðan Suðurströndina og allir að bíða svona og mér fannst mjög flott hjá Strætó sko að vera með á skýlunum hérna hvernig þetta fór fram að því við sáum náttúrulega ekkert nefnum bara eins og Björn búin að lýsa þessu gráa himni og svo fann maður hvernig fólk var að bíða eftir þessu og litlu krakkarnir hlaupandi að kasta steinum í sjóina því að þau hafa ekki þolinmæði til þess að standa bara og horfa upp í loftið og svo sko byrjaði þetta að vera svona grár litur og þegar að fór svo í alvöru að dimma þarna þá heyrði maður svona þá kom svona hljóð frá fólkinu og þá fær maður þessa svona hálfgerð gæsahúð sko, við erum að taka þátt í að fylgjast saman með einhverjum atburði í náttúrunni sem að enginn hefur stjórn á og það var þarna töluvert dimmt tíma eins og við munum öll þó að hafi verið svona skýjað og eins og við vorum að ræða hérna fram í áðan svona litirni kannski komu henni svolítið á óvart hvað þetta var svona ekki dimmt eins og í nóttu heldur svona grátt og svo fannst mér sko svo merkilegt hvað birti hratt það var eins og var bara dregið frá tjald og þá náttúrulega köstuðu litlu strákarnir sér í jörðina og voru frústeraðir yfir að þetta var bara ekkert merkilegt og bara ekkert hægt að nota þessi gleraugu og þú veist það fengu allir eitthvað fyrir sinn snúð í tilfinningum og upplifun sko. Áfram ávanar að kvarta eða gala eða já, einmitt. Hvað í fendur var í gangi hérna? Einmitt. Það var gaman að það var köttur þarna líka að fylgjast með þessu sko og svona, og svo, kísar ég bara mætti hérna út á Suðurströnd að horfa á þetta. Svona, hvað er í gangi? En þau eru minnist á þessi hljóð sem komum frá fólkinu, heldur að þau hefur komið alveg innan úr sálardjúpinu, heldur að þetta hafi snert okkur alveg? Já, mér fannst þetta var ekki svona vá eins og með flugöldarsýningu. Þetta var svona einlægt, þetta var svona andvarp með smá svona víbringi, skiljið. Já, ég upplifði líka mikla einlægni. Já, þú veist, fólk var svona býð eftir svo heyrum alltaf bara hátíðleika. Mér fannst þetta mjög heillandi að taka þátt í þessu með fólki sko, það er allavega mín upplifun. Gaman að heyra og kannski er ég nú bara að vera einhver pollýjana hérna en sko það eru einhverjir kostir sem fylgdu því líka hvað allt var grámóskulegt. Þetta voru svo mjúkir litir að það hefði bara verið skjannabjart og þetta hefði voru svona miklar andstæður. Þá hefði ekki allt verið svona draugalegt eins og það var það sem ég satt mjúkt og flauelsflott sko. Sko veðri var náttúrulega einhverjir kostir við þetta. Veðri var náttúrulega alveg yndislegt fyrir utan hvað það var skýjað. Það var hlýtt og það var logn og það goti allir verið úti og notið þess að vera það. Ég heyrði frá fólki sem var einmitt í grennandi rigningu akkurat voru að kvarta yfir það koma bara gleraugun að fylgjast með. Akkurat það sem ég var stödd að hlára þetta svona og allir bara afslappaði sko. Það var engin pirringur yfir einhverjum aðstæðum þannig. En hvar varst þú, Björg Eva?
Ég var í barnaafmæli út á Kársnesi og þetta hafði, ég myndi segja þetta hafi ekki haft teljandi áhrif á mig, hvorki til góðs né ills og í rauninni fannst mér þetta, það var alveg skemmtilegt svo sem að sjá, þetta væri skrúa fyrir og frá með dimmer á mjög stuttum tíma. En fyrst og fremst þá var ég nú orðin bara mjög leið á þessum sólmyrkva bara mörgum mánuðum áður en hann varð út af þessari ótrúlegu markasetningu á fyrirbærinu. Og líka þóttu mér fjölmiðlar taka sitt hlutverk einhvern veginn langt út fyrir það sem að ég lærði í gamla daga að fjölmiðlar ættu kannski að vera að segja frá fréttum en þarna var einhver ógurleg forræðishyggja í gangi að fólk ætti að vera með teppi og lyf og nóg af nesti til þess að upplifa þessa mínútu hásumar og þetta var eiginlega bara orðið svolítið fyndið og svo líka pínu þreytandi. Ég var leið á sólmyrkvanum áður en hann kom, svo var ég pínlítið pirruð líka því að ég bý við Ægisíðu og þurfti að fara í afmæli þaðan því ég var svolítið forvitin að sjá hópeflið sem ég vissi að vera að koma þangað. Að því mér fannst þetta vera miklu meiri viðburður fólk heldur en sólmyrkva og það fannst nú greinilega Ríkisútvarpinu að mörgu leyti líka því að fréttatíminn allavega hann var bara fólk. En ekki myndir af sólmyrkvanum þannig að ég hefði alveg verið til í að upplifa sólmyrkva, mér veist ég ekki sérstaklega hafa mikið gert það. En það hefði verið örugglega gaman að vera í Breiðuvík og þarna á Látrabjargi og sjá þetta raunverulega. En ef ég væri ferðamaður einhvers staðar út í heimi þá myndi ég ekki velja Reykjavík til þess að sjá sólmyrkva, aldrei. Ég myndi bara spá fyrir með 2 ára fyrirvara að það yrði rigning eins og fólk gerði. Það var samt ánægilegt að þeir sem höfðu mest fyrir því og fóru þarna út á Látrabergið. Já, þau ættu skilið að fá eitthvað ekstra. Það finnst mér alveg, absolutely. En ég held að þessa barnaafmælisverði örugglega meira minnst fyrir bara þær fínu gjafir sem þangað komu heldur en endilega fyrir þetta. Já, en þetta sem þú nefnir með fjölmiðlana, ég hef séð þetta á ýmsum stöðum bæði í gær og í dag að margir tala svona tilfinningarung að það hafi svolítið komið í stað fréttarinnar og svo tala menn hennan fréttatíma Ríkisútvarpsins í gærkvöld eftir sólmyrkvann. Hann var mjög lítið staðreyndina, hann var fólk að tala þetta og hvernig það upplifði, en sjálf fréttin hún var svolítið fjarverandi. Mér leið svolítið vel þegar ég vaknaði í morgun og ég sá að Raxi hafði bara náð fréttinni og hún var á forsíðunni, þetta er fréttin, ekki fólkið. Mér finnst áhugavert sem Björg er að segja það að hún hefði búin að fá nóg af þessum atburði áður en að gerðist. Fyrir mig þá ég fylgdist ekkert óbúslega mikið með þessu fréttum að taka með sér teppi og pilluna Ég var búin að reynda að gera áætlanir að vera annars staðar, svo bara breytist það allt í góðu og þannig að ég var ekkert svona, ég var ekkert búin að vera í þessum gír, bara var tilbúin að láta þetta koma mér svolítið óvart Ég tel mig taka eftir því að það eru bara aðrar manngerðir sem að hafa valist í seinni tíð til þess að flytja okkur fréttir. Þær fá annað uppeldi, fréttastjórarnir eru öðruvísi, það er meiri rómantík í þessu, það er jafnvel meiri meðvirkni, þetta er meira á forsendum viðmælenda heldur en það var í gamla daga. Og þú ætlar ekki að styggja neitt, þú bara taka þátt í veislunni og það ég er alveg sammálaður, það er töluvert breyting og auðvitað vildi maður síst og seinast sjá hana hjá Ríkisútvarpinu, en stundum finnst mér eins og þeir bara leiði þetta, þessu konir hraðar en hinn. Þeir eru bara komnir í síð og hirt. Segi það kannski ekki. Já, en þú getur náttúrulega ekki verið mjög lengi að segja fréttir af þessari frétt. Hún er einfaldrar gerðar. Þetta er náttúrulega eitthvað sem gerist með jöfnu millibili. Og löngu búið að reikna út. Og spurningin, er þetta frétt? Þetta með markasetningunum sem þú nefnir, þú náttúrulega þekkir það, við vorum nú einu sinni bæði fréttamenn á RÚV og þú miklu lengur en ég. Maður er alltaf að hringja með fólk og það vil fá umfjöllun eitthvað og maður er alltaf að segja nei vegna þess að það er ekki almannahagsmunir að þeir fjalla þetta. Stundum líður manni núna eins og það sé bara nóg að ef maður er að selja eitthvað eða eitthvað, það kemur manni vel að flytja einhverja fréttir, maður bara hringir og það er bara, auðvitað, ekkert mál. Jú, en svo hefur svo sem alltaf verið sagt, það hafa alltaf verið fréttir af
viðburðum, það fréttir af sauðburði á hverju ári. Sem kemur alltaf á sama tíma. Sem kannski ekki fréttir endilega. Þannig að fréttamat aldrei sérstaklega auðvelt og fólki líður eins og þetta sé ykkur viðburður sem allir eiga saman og hérna svo bara fólk mishrifnæmt og ég greinilega ekki hrifnæm. Lífið er aldrei bara fólkið sko, þannig að ef ekki fólkið, hvað þá fréttnæmt? Já, þannig að og þetta fólk vildi eiga þennan atburð saman, greinilega. En markasetningin held ég að hafi sannarlega haft mikil áhrif. Við erum búin að vera að hlusta á þetta taut og raul uppseldar íbúðir og hvað það væri hægt að selja Airbnb á uppsprengdu verði og allt þetta og ég var allavega orðin frekar þreytt á því. Skiljanlega. Og sama tíma og ég gagnrýninn á ofhraðabreytingar í fréttaheiminum þá var margt gott sannarlega líka gert og hérna þetta er skítavinna að vera á einhverju annesi sko, sólarhringum saman að hérna flytja frétta af þessu, þetta er alleiðilegasta sem hægt. Það var lokunarpósti í Grindavík hávetur. Þannig að við bara þakka fólkinu fyrir að nenna að vera þarna. Ég hefði alveg nennt að vera hérna Látrabjargi. En hérna það var kannski gott að við náðum þótt tengingin hafi kannski verið mismikil, þá náðum við mörg okkar náðum einhverju tengingu við sjálf okkur og samfélagið og þetta náttúrufyrirbrigði og ég var hræriður með dóttur minni hérna þar sem við vorum bara einhvern veginn að ég upplifði 2 í heiminum og mér fannst þetta falleg stund og hérna ég held hún hafi ekki gert með að verri manni og það er kannski ágætt að við fengum þessa gjöf sko svona til þess að missa okkur ekki alveg í einhverju úlfúð vegna þess að það er náttúrulega rosaleg harka núna í samfélaginu út af Evrópukosningunni framundan og við gætum sko talað ótal marga vinkla á því og þið megið nú svolítið bara ráða því sko hvað þið viljið ræða í þeim tengslum. Ég ætla ekki að fara að neitt að stjórna því en hérna svo ég kasti svona einhverjum bolta á loft eins og með þig hérna Björn Leví að því að þú náttúrulega hefur unnið við það að vera á þingi og þú skrifaðir mikið og talaðir mikið lýðræði og þú væntanlega með sterkar skoðanir á þessu. Hvernig hefur þér fundist bara svona íslenska þjóðin hinga til standa sig á þessu prófi sem allir vissa yrði dálítið svona áhugaverð þrekraun? Þjóðin bara alveg ágætlega, samfélagsumræðan hörmulega, þetta og líkt. Það er svakalegt rifrildi í samfélagsumræðinni sem að margir sem að eiga að vita betur hjálpa ekki til við í allar áttir skal ég segja fólk sé vísvitandi að halla réttu máli og, já. Þegar það talað að þessi kosning aðild það er rangt, þetta er kosning aðildar viðræður svo fer alltaf út í einhver tæknileg smáatriði sem bara svona nei og nei og nei aftur og það einhvern veginn er engin tilbúin til að viðurkenna að hafa lagt fram þá einhverjar rangar forsendur til fólks. Nei. Og þetta er ekki bara þessi umræða sem að ávið þann svona gallað etja. Þetta er almennt pólitískt vandamál í dag. Þar sem að þetta er eingöngu orðræðu keppni en ekki umræða. Og það er bara risavaxið samfélagslegt vandamál hvernig við einhvern veginn getum ekki átt í bara beinskiptum einlægri umræðu, málefnalegri umræðu heldur þurfa þetta alltaf að vera upprópanir fram og tilbaka. En sko eftir höfðinu dansa limirnir og á mánudagskvöldi síðasta var bauð Ríkisútvarpið okkur upp á umræður formanna stjórnmálaflokkana og ég ætla bara að segja fyrir mig þetta er versta efni sem ég hef séð frá upphafi. Eða besta af því að það var svo upplýsandi. Upplýsandi, meinarðu hvað? Bara varðandi hvernig svona fólk kom fram. Já, en það er samt sko bara, það er hérna einn maður sem að tekur yfir 70-80% af öllum umræðutímanum og það er engin þáttastjórnun og það er bara eiginlega ekkert sem þessi þáttur skilur eftir sig og ég er að velta því fyrir mér sko, þú ert að segja samfélagsumræðan er eins og hún er. Já. Þeir sem ætti að vísa veginn og ætti að vera fyrirmyndir. Geta það ekki. Þeir geta það ekki. Nei. Af hverju geta það ekki? Vilja það ekki.
Hentar ekki þeirra málstað. Ég lærði þetta frá 2 fyrrverandi forsætisráðherrum, annars vegar eins og Davíð Oddsson skrifaði hérna í Moggann einhvern veginn fyrir langa löngu að þegar hann var í stjórnarandstöðu þá var hann á móti öllum málum þó hann var í hjarta sínu sammála þeim. Þetta er náttúrulega bara svakalega óhæðilegt. Og svo líka fyrir forsætisráðherra hérna Katrín Jakobsdóttir sem sagði bara velur þau rök sem henta hennar málflutningi. Alveg nákvæmlega óhæðilegt. Það er gjörsamlega óþolandi. Svona eigum við ekki. Við eigum ekki skilið að hafa svona stjórnmálamenn í alvörunni en við samt einhvern veginn enduðum við með þá. Skil ekki af hverju. Nei. Þannig að þú gefur ekki mikið fyrir þessa hlið málsins. Hvernig heldur þetta fari? Þetta verður úðalega teft. Ég held að það verði ýmis konar særindi út af svona meintum misskilningi eða viljandi sem sagt rangfærslum hjá báðum aðilum, báðum hópum sem að því miður einhvern veginn við fáum aldrei uppgjör á af því að það er enginn tilbúin til þess að viðurkenna að hafa haft rangt fyrir sér eða viljandi sérstaklega sagt rangt frá. En hvort er þetta að vera já eða nei? Ég held að þetta verði nefnt já við aðildarviðræðum eins og held ég að verði ekkert rosalega nefnt nei við aðild eins og en ég held að það sé endalaust verðmætt fyrir okkur að fá sem sagt að sjá samning bæði upp á að geta kannski þróað umræðina eitthvað aðeins lengur svona staðrenda með það. Þannig að þú litir ekki á það sem pirrhósar sigur að það yrði já 2009 og svo nei. Alls ekki. Það yrði finnst það gott lýðræði. Já og ég held að það sé sérstaklega út af því að þá væri við komin með ákveðna tryggingu fyrir kannski einhvern tímann seinna ef að þyrftum kannski að fara í einhvers konar samræður og viðræður aftur, þá værum við betri grunn til að byggja á heldur en ef að við myndum fara í áttina að Evrópusambandinu á svona nauðri kosti eins og við gerðum kringum hrunið. Það var kannski slæmur tími til þess að sækja þá því að við vorum þá frekar að leita eftir aðstoð og meðan núna þá erum við sterkari stöðum. Erna, þú ert búin að vera gríðarlega öflug, þú ert búin að skrifa hverja greinin og fætur annari og þú ert bara allstaðar. Það er alveg sama, ég opna ekki fjölmiðil eða ég fer ekki á Facebook og er að sjá að þú hefur einhverstaðar verið að þú trúir því alveg einstaklega svona statt og stöðut í hjartaðinu og á miklum hita að við verðum að segja nei þarna 2009. Já, ég trúi því að fyrir mér er þetta þannig að ég ætla búin að kynna mér þetta mjög lengi að ég tel, þó ég sé nú kannski ekki inn í keppni við aðra það, ég ætla ekki að halda því framheldur, að ég þekki þetta betur en aðrir, en það sem ég hef kynnt mér þetta, og ekki síður bara það sem hefur gerst síðan að aðildarviðræðurnar voru síðar, hvernig mér sýnist Evrópusambandið að þróast, að þá hafi ekki verið sýnt fram á það með neinum hætti að við munum bæta stöðu Íslands í þessu samfélagi Evrópuþjóða með fullri aðild. Og þar bendi ég á til dæmis að tveggjastoðakerfið hefur reynst okkur vel, það gerða það í Icesave-samningunum. Evrópusambandið er að þróast í aðrar áttir heldur en við vorum að kannski að horfa á það fyrir 15 árum þar sem að til dæmis stóru löndin eru sífellt að hafa meira vægi og neitunarvald er að minnka fyrir minni löndin og fleira í þeim dúr. Þannig að ég er ekkert að segja, og það má alls ekki misskilja mig að ég sé ykkur heit á móti þessari þjóðaratkvæðagreiðslu núna. Og hvernig sem hún fer, ég held þetta sé eins og Björn, þetta verði nömt og þetta getur farið á hvorn veginn sem er og ég hef enga trú á að þetta verði já eða nei, þetta er bara mjög tæft. En já, ég er búin að skrifa mikið og ég vona að ég sé svona ekki, það sem ég finnst, að því að spyrja umræðan og Björn fór ágætlega yfir það líka, mér finnst það svolítið gott orð sem þú nefndir á, það var engin stjórnun á þættinum, mér finnst fjölmiðlar þurfa að vera aðeins svona meðvitaðri, hvaða orð þeir nota, hvað þeir kalla fram hjá sínu viðmælendum og stoppi þá ef þeir eru með framkomu sem að gera lítið úr öðrum í þætti til dæmis, eitthvað slíkt. Í barnaskólanum Já, en því ég veit það en það er ekkert betra allir væli á eftir yfir því að enginn fekk að komast að. Í barnaskólanum hefði nemandanum þarna sem er svo óstýrilátur, honum hefði verið vísað út og hann hefði fengið fylgd út
og akkur ætti ekki að vera bara það sama okkur fullorðin sem að höfum kannski verið forsætisráðherrar einhverju sinni. Stundum verður bara að gera fleiri en gott þykir. Það þarf að senda svolítið ákveðin skilaboð inn í þetta, annars verðum við bara alltaf á einhverjum furðulegum staði í því að reyna. Sama getum við sagt sko, nú horfði ég ekki á þetta alveg frá að til lög. Ég hef heyrt í fólki sem horfði á þáttinn allan og ég ætla ekki að dæma. Ég hef aldrei verið stjórnandi í svona þætti heldur, þannig ég veit ekki hvað úrræði til staðar, skiljið. Ég ekki að mæla neinn bót í því. En sko, við horfum líka á til dæmis fjölmiðla sem eru fyrst og fremst á netinu en eru samt heyrundir fjölmiðlalög. Nota mjög ljót orð fólk sem er að taka þátt í umræðinni. Og það auðvitað kyndir undir svona fjölmiðlana sjálfa? Já, ef við lesum ritstjórnarpistla á DFF, þá eru ekki notuð falleg orð þar stundum. Ómókanum, já, bara... Og ímismöðurum með mitt svona podcastum sem hefur verið að fjölmiðla. Já, nákvæmlega. Sko, ég ætla ekki að draga neitt til ábyrgðar. En þú ert sammála mér því að það eru notuð mjög gildislaðin orð og ég hef sjálf fengið yfir svo sveip á fjölmiðlum og þú eru örgulega fengið það líka. Þannig að þú veist, þetta byrjar þetta allt hjá okkur sjálfum, en ég held að fjölmiðlar verði að axla töluverða ábyrgð líka hvernig þeir stjórna sínum þáttum og hvaða orð þeir nota í umræðinni. Mörg meinana algjörlega, ég ætti að skilja þá heldur. Mörg meinana núna sem við verðum vörfið frá móti kvölds eru mjög afhjúpandi fyrir veika stöðu fjölmiðla sem engum þarf að koma á óvart. Við erum með 1 dagblað. Það er einhver áróður fyrir neginu. Á hverju einustu forsíðu. Við erum með 2 fréttastofur í sjónvarpi það sem önnur sko, hún hangir á hórriminni. Það stendur svo tæft að fréttastofa sínar lifi af frá degi til dags og svo gætum við áfram talið og maður sér alveg merki þetta í þessu máli. En Erna, mér langar til þess að fá að vita hjá þér þessi ákvörðun þín að vera svona ábyrrandi í þessu, þú átt vini og fjölskyldu og svona, og þú útsetur því svolítið þetta er svolítið viðkvæm staða. Algjörlega, þakkaði fyrir. Já, að þora að standa með manns eigin skoðunum sem að ef ekki að þú hafir, þú ert ekki á mála hjá einum, þú trúir þessu sem að þú ert að segja og þú ert að reyna að hafa áhrif. Hvernig hafa svona persónulegu áhrifin orðið af þessu ferðalagi? Vá, ég er nú bara næstuð að tárast yfir þessum lestriðinu Björn, því þetta snerti mig mjög. Já, þetta er mér mjög mikið hjartansmál að hafa eitthvað fram að færa í umræðinu sem ég allavega vona að ég sé ekki að keppast við að vera ómálefnaleg og ég er alveg tilbúin að ræða fólk. Ég gekk út úr vinnunum minni 5. janúar, ég hef ekki mætt til vinnu í Mjólkursvanssunni síðan þá, meðal annars að því að ég vildi bara vera frjáls í þessar umræðu og síðan þá hef ég látið svona eins og kálfur þó enginn hafi beðið mig það og útsett mig eins og þú segir og fengið bæði mínus og plúsa fyrir það eins og Björn veit að svona staða gerir mann útsetta fyrir og Björg öruglega líka. Hvernig eru hlutföllin? Hvernig eru hlutföllin? Ég get sagt þér það að ég reyni helst að lesa sem minnst af þessu neikvæða til þess að láta það ekki stjórna mér. Þó nokkuð jákvæðir svona málefnalega pislanir í hannu, þannig að það í meira hluta myndi ég segja að það séu svona jákvæð allavega það sem ég séð. Já, takk fyrir það og ég fæ þetta oft ágætt viðbröð fyrir það. Og auðvitað tók ég mikla áhættu persónulega því ég er ekki fastur í vinnu lengur. Ég á ekki eiginmann, ég bara bý ein heima hjá mér og ég veit ekkert hvernig þetta, auðvitað í börn og barnabörn og fjölskyldu og það er auðvitað alls konar skipta skoðanir kringu þau, ég veit ekkert hvaða debatt þau eru að taka eða hvernig þetta kemur. Ég vona að fólk skilja á milli þeirra og mín í þessu, en En hafa verið mörg erfið augnablik, svona tilfinninga, sársauka augnablik. Ég hef fengið upplifað töluvert af augnablikum erfiðum eftir að ég upplýsti og náttúrulega mér finnst að hlustendur og áhorfendur samstöðarinnar þurfa að vita það. Ég langt síðan sagði það að ég ætla að segja já, 2009 og það er eins og ég hefi svikið og ótal margt manns hjartað sem hélt að ég væri einhver annar en ég og hefur þú upplifað mikið af því? Já, ég hef upplifað það alveg hiklaust. Ég bæði fengið náttúrulega þannig tala til mín að ég skil ekki hvaðan á mig stendur veðrið.
Ég er ekki reyndur stjórnmálamaður eins og Björn eða þeir sem eru í því. Góðar innkomur inn í varaþingmennsku. Já, ég átti góða innkomu, við sáttum svo hlið við hlið þá. Mitt þarna í fjórlægina. Það var fórn allt mjög vel, en ég hef ekki áraðareynslu og Íslandsbankinn góði? Já, jómfrúðaræða mín var 15 mínútur, fyrsta ræða í umræðum skýrslu fjármálaráðherra, þannig að ég var nú hent beint í djúpulögina. Og góð ræði líka, ég man eftir henni. Takk fyrir Björn, en þetta er bara, þetta er bara mjög áhugavert, þetta er svakaleg lífsreynsla og Oft erfitt. Það kemur alveg fyrir, en ég á líka góða vini og bakland sem að grípur þegar að ég ætlast til að enginn sjáu að mér finnst þetta eitthvað múti blása sko, maður er ekki að opinbera það mikið. Áður en ég fæði hér í Björgu, hefur þér fundist þetta málefnulegt? Að stærstum hluta, já. Að stærstum hluta? Já. Þú upplifir það þannig? Já. Já, ok. Það verður að segja að oft ekki, en að stærstum hluta málefnulegt og ég vil ekki fara í það að tala þá sem er ósammála mér fyrir það að vera ómálefnuleg. Ég vil ekki taka umræðan á það plan, því ég vil að við séum á hinum staðnum og ég hef auðvitað svarað fullt af greinum sem ég talið að fólk var ekki að fara rétt með, en ég hef reynt að gera það málefnulega. Algjörlega. Nafnið þú ætlar að segja já, er það ekki? Jú. Hvað ætlar þú að segja, Björg, Eva? Ég byrja á því að rukka að þú ræðir hvort þú svara mér eða ekki. Já, ég hef nú bara eiginlega enga þörf fyrir að svara þessari spurningu hér og nú. Þú vilt það ekki. Og í rauninni, og það er ekki hugleysi, heldur er ég að vinna fyrir samtök þar sem að eru ef það er hægt að segja margar skoðanir. Það er ekki bara tvær, það eru margar. Og fólk sér kosti og galla það sem að, og það hefur ekki verið neinn eftirspurn eftir því í mínum samtökum að fá fram mína persónulegu afstöðu þetta heldur. En ég hins vegar sé það að fólk hugsar þetta allt öðruvísi ef það er ekki í þessari pólitík og það sem við erum að reyna að hugsa afmörkuð mál, þar sem að eru kostir við að vera hluti af Evrópu meira heldur en við erum í dag. Alveg klárlega eru kostir, gallar líka og hlutir sem að náttúruverndafólk er mjög hrætt við, sérstaklega í orkumálunum. Það eru margir frekar æstir út af orkupökkum og svona hlutum sem að við höfum undirgengist af Evrópu tilskipunum sem að fólk telur að við hefðum ekki þurft að gera. Svo horfum við til Noregs, þar sem að gerast alveg nákvæmlega sömu hlutir og Noregur er ekki í Evrópusambandinu frekar en við, en enga síður þá er markaðsvæðing raforkunar ekkert styttra komin þar en annars staðar nema síður sé. Þannig að það er bara mjög margt í þessu og fyrir mig þá er þetta spurningin að reyna að afla sem mestra og bestra upplýsinga fram að þessum degi og því miður þá finnst mér ekki að mér verði neitt sérstaklega vel ágengt í því og ég vil bara segja það að auðvitað er ekkit skemmtilegt að vera að saka fólk að vera ómálefnalegt, hvorki stjórnmálamenn né fjölmiðla, en ég verð samt að segja það að ég fæ ekki neitt vitt út úr þessari umræðu og núna er ég með Morgunblaðið með mér þar sem er yfirskrift lánastopp landbúnaðarins. Svo kemur fram í fréttinni að það er ekki hægt að nefna neitt dæmi og þetta er eitthvað sem menn bara halda greinilega. Síðan er næsta frétt ábyrgðarlaust að vaða á stað í stjórnarskrár óvissu. Við erum búin að vera að reyna að breyta stjórnarskránni í ansi mörg ár. Talandi atkvæðagreiðslu. Það væri þá væntanlega aldrei ábyrgðar. Það er búið að kjósa að meira að segja og komin niðurstaða með 2/3 já en ekkert búið að gerast. Já, þannig að það er margt sem er skrítið í þessu finnst mér, en svo heyri ég fólk líka tala mjög mikið það að þetta sé einhvern veginn bara lífið að dauði, hvernig þetta fer og það finnst mér skrítið og það er ekki það sem ég upplifi í kringum mig og í náttúruverndarhreyfingunni þótt hún sé nú alveg tölvert pólitíska á marga vegu, þá er hún ekki svona. Þannig að ég held að þar sofi fólk bara ágætlega yfir þessu
og telji bara að lífið muni halda áfram. Guðrún Hafsteinsdóttir fór með þetta í hæstu hæðir í viðtalinu við Silfrið. Já, hún segir að þjóðin sé klofin, það einhverju sem hún þekkir. Og fjölskyldur. Bara kannski ættum að líta aðeins í einn barm með ástæðinu fyrir því að fólk sé klofið hérna. Já, ég held að sko... Hún var með skoðun fyrir rúmum 10 árum síðan þar sem að hún var átt að klára aðeldaveruna og hún fresti þjóðin til þess að kjósa síðan aðild. Hvernig horfir maður á það annað en þessa breytingu á skoðunum en einhvers konar sundrungu? Ég skil ekki hvernig fólk getur flakkað svona fram og tilbaka í rökkormi. Einu sinni var þetta rökrétt lið til þess að klára innleiða evruna með þessi hjá þessum flokk. En ekkert haldbært sem að útskýri þessa breyttu afstöðu nema bara einhver populismi. Þú sér hvernig íslensku flokkarnir greiddu atkvæði EES-samningin eftir í hvort þeir voru í meirihluta eða minnihluta og kúventu bara á milli daga. Það hentistefnu pólitíkin enn og hún ríður náttúrulega ekki við einteimi hér þegar kemur að... Þannig að það vissast að gefa ekki upp afstöðu því að hún getur orðið allt önnur í næstu viku. Já, ég held að vera nú alltaf að áskilja einstaklingum og jafnvel stjórnmálaflokkum til að breyta stefnu sko. Það nú annað skerst á einni nóttu strax árið 2009 þegar að sótt var aðild, við munum öll hvernig það var. Það eru bara útskýringarnar á því af hverju skiptum skoðun allt í góðu sko. Skipti máli. En ég held að allavega það að fjölskyldur séu skiptar í þessu, ég held að það hafi ekkert að gera með þessi loforðum einhverja atkvæðagreiðslu þarna sem þú ert að vitna í, þó það getur skipt máli fyrir einhverja, en ég held það er bara mjög leiðilegt að horfa á það að svoleið staða sé að koma upp í fjölskyldum. Fólk er alveg pínu sárt í umræðinu eftir loforðin sem að flokkarnir gerðu fyrir kosningarna 2013, þar sem að báðir flokkarnir sem enduðu í ríkisstjórn höfðu lofað að klára og taka þjóðaratkvæðagreiðslu einmitt aðildarviðræður og svikuðu síðan báðir. Ég ekki nógu langrækinn fyrir þetta. Nei, ég skil alveg hvað þú segir. Ég veit það. Þetta eru þetta eru særin sem ég heyri. Já, ég heyri mjög lítið af þessu sko. Já, ég skil alveg að þetta sé orðið gamalt en þetta lifir ennþá, hrunið lifir ennþá í fólki, að sjálfsögðu. Það var mjög slæmt fyrir mjög marga og sem betur fer að þá kannski komast við yfir þetta á lokum en einhvern veginn þá erum við alltaf að fara frá einu áfalli í annað á þess að fá einhvern veginn uppgjör gagnvart fortíðinni. Það er ekki rosalega heilbrigt. Þú myndist á Noreg, Björg Eva. Ertu hálf norsk? Nei. Ég er tölvert norsk og ég var í Noregi í sumar og það var líka áhugavert af því að maður heyra mjög mikið hérna að norðmenn stæðu nú almennt á öndinni yfir þessari mögulegu yfir þessari atkvæðagreiðslu mögulegar viðræður. Segðu okkur frá, því þú veist eitthvað meira Noreg heldur en við hinn hérna. Ég náttúrulega spurði mjög margt fólk af því ég hitti margt fólk. Ég var að heimsækja ættingja og gömul skólasyskin úr Blaðamannaháskólanum og mér fannst nú fólk vera tiltölulega afslappað yfir þessu. Og ég spurði margt af þessu fólki hvort að þau væri að fylgjast með þessu og hvort að það skipti máli upp á framhaldið í Noregi, hvað Íslendingar myndu ákveða þarna. Það fannst engum. Er það ekki? Nei. Ég var ekki vör við það. Kemur líka svolítið á óvart þessi. Sumir vissu nú ekki þetta einu sinni. Nei. Og ég held að Norðmenn eru nú ástæðan fyrir því að þeir standa þarna fyrir utan. Það eru nú held ég þeirra digru sjóðir. Já, en svo er það HM-mælingin hérna sem eftir þeir voru svo góður í fótbolta. Já, þeir eru sjálfir að tala um það að andstaðan við aðild hafi aukist eftir að þeir voru að róa. Það finnst mér svolítið óhugnalegt. Þetta styrkir sjálfsmynd hverjar þjóðar að komast áfram á fótboltamótum. Við þekkjum það og ég ætlum ekki að gera lítið á öðrum fyrir það. Þetta fannst mér ekki viðkunnalegt, ég verð að segja. Ég kannski nefna þetta sem dæmi um það að í huga margra þá er þetta svona bara ástæðan fyrir því hvort við ætlum að segja já eða nei. Hún er ekkert endilega upplýstur grunnur eða neitt flókið. Þetta er bara... Ég held að ekki að gera kröfu til fólks bara með að... Nei, ég er ekki að gera neina kröfu. Nei, ég er bara að taka undir með þér. Já, akkurat Ég ger ekki beint á kröfu. Þú veist, ef þetta er tilfinning fólks að bara velja eitt eða annað, þá er það bara fínt. Það sem ég gerir helst athugasemd við þegar fólk notar gefur upp einhverja ástæðu sem að kannski passar ekki alveg. Ef að fólk er á móti því að fara í aðildarviðræður af því að það eru á móti ESB og aðild að ESB. Það er þarna tvennt ólíkt. Ég skil alveg vissa tengingu en
ég skil samt ekki sko að tala til dæmis það sé svo kostnaðarsamt og mikið umfang, takkið súrefni úr kerfinu eins og það hefur verið orðað og þess að þar. En við höfum farið í aðildarviðræður áður. Og ég bara satt að segja man ekki eftir í hversu, þú veist, það hefur verið eitthvað rosalega hörmulegt að vera í aðildarviðræðum áður. Það samkvæmt skýrslu utanríkisráðherra kostaði það ferlið eins og það hefur verið, það kostaði einhverjum 400 milljónir á verðgildi þess árs. Á móti vorum 5 milljarðar sem komu inn í einmitt svona innleiðingar styrki til þess að fara í þýðingar og betri tölfræði í hagstofunni og ýmislegt svoleiðis. Sko, ég má hendin í þetta fyrir því að búin. Að sko, það alltaf hvergi talin kostnaðar sem að aðrir en hið opinbera urðu fyrir. Ég meina það var alls konar félagasamtök, bændur, viðskiptarlífið og verkalýðshreyfingin og allir sem áttu fulltrúa fólk í alls konar vinnuhópum og lögðu á sig mikla vinnu. Sákostnaður til dæmis ekki inn í þessu. Það bara slæmt einmitt, það eftir að vera þar. Ég held líka bara að það sé svona... Og fá afurðuna líka, 400 milljónir og 5 milljónir, þetta var að dreifast vel á milli. Ég er ekki vissum að þessi 400 miljón í passi, en hérna, ég ætla ekki að fara neina þrætur það hér. Ég held að þessi samanburður á árunum eftir hrun, þegar við vorum náttúrulega bara á hnjánum. Við tíman núna og tækifæri núna, ég held að þetta sé alveg gagslu samanburður. Ég tók eftir því í gærkvöld að Ögmundur Jónasson, sá frómi maður, ég man ekki hvað hann var með mörg ráðuneyti þarna tímabilið, hann var sem mörg, hann var mörg, að hann talaði á þeim tíma, í viðtalinu í gærkvöld, hér á Samstöðinni við Gunnar Smára, að þau hefðu talað svo niður til okkar hjá ESB og honum fjall það illa og það eitt af því sem að skýrir hans neikvæði afstöðu til ESB í dag. Að ESB talaði niður til hans? Til Íslendinga, íslenskra stjórnvalda. Eftir þetta ferli hefst, þá upplifir hann að þau tali svo mikið niður til okkar. Og þetta svolítið svona no shit Sherlock. Af hverju hefðu þau átt að tala upp til okkar í þeirri stöðu sem við vorum þá? Við vorum gjörsamlega á hnjánum, við vorum búin að draga aðrar þjóðir niður í skítinn með einhverju rugli og botnlausu rugli árum saman og ég held að samningsstaða okkar núna, ég ætla ekki að gerast Kristrún Frostadóttir eða Þorgerður Katrín, en ég held að hvað sem að var fyrir þessum x árum sé ekki lengur og sé nýtt og öðruvísi í dag. Þú vilt bregðast við því? Já, gjarnan sko, ég hef nú ekki séð þetta viðtal. Ég hef þetta oft heyrt Ögmund tala þessi mál og ég átt sjálf samtöl við hann og ég var þetta sjálf á vettvangi í orða þannig, ég var í 3 samningahópum og starfaði í þeim fyrir hönd Bændasamtakanna, ég kom á fundi fleirum, ég kom fyrir utanríkismálanefnd og ég fór með þessi til Brussel einhvern tímann þegar þetta var í aðdragandanum, þannig að ég allavega ekki svo þar að ég hafi ekki séð þetta svona eitthvað leiti eigin raun. Og þetta, nú veit ég ekki hvort að Ögmundur að vitni þetta, en þetta þannig að það verið að bera okkar löggjöf saman við lög og reglur Evrópusambandsins. Og markmiðið að færa okkar löggjöf til samræmis við það. Þess vegna hef ég einhvers staðar kallað þetta samræmismat frekar en samninga. Það að segja að þetta samræmi náist, stjórnsýsla okkar uppfylli kröfur sem að Evrópusambandi gerir til stjórnsýslu í sínum löndum, ég sé að þú kinkar kolli. Þannig að þetta ekki samningar í þess orðsmerkingu, það kunna vera einhver svæði þar sem hægt að semjum að inn í þessum kassa sem sáttmálarnir eru, þá getum við legið í þessari stellingu en ekki hinni einhver tíma. Það aðeins meina það. Náttúrulega líka við erum að tala eins og varandi hlutdeild kvóta og afla innan þá svæðis sem að Íslandi með og þeim sameiginlega stofnum sem að ganga þarna milli. Það þarf að í rauninni semja það hvernig það skiptist. Alveg eins og við erum búin að vera í samningi við nágrannar þjóðir hvernig makrillin og Ísland, Noregur var þetta síldin á ýmislegt svoleiðis. Við erum í þessum samningunum þegar og það verður líklega nákvæmlega eins en það samt samningsatriði. Mér langar að kasta einu til þín núna, Björg Eva, að það hafa nokkrir viðmælendur samstöðarinnar núna í þessari viku
sagt að við séum alltaf mikið að tala stýrivexti og efnahagsmál. Við eigum að tala pólitík í þeim skilningi að við eigum að tala friðarpólitík, við eigum að tala mikilvægi þess að tilheyra. Halldór Guðmundsson, útgefandi einn, Guðmundur Hálfdanarson, sagnfræðingur, prófessor annar. Viðtöl við þá báða hafa verið á miklu flugi síðustu daga út af því að þeir reyna að lyfta upp umræðin upp á aðeins hærra plan eins og Halldór Laxness baðum hér árið. Hvað finnst þér með þessi rök? Þessi bara svona mannúðar, friðar, samstöðu rök burt séð frá ónýtu efnahagskerfi Íslendinga í aldanna rás? Ég hlustaði á það báða og mér finnst þetta fín viðtöl og bara sammála því að auðvitað þarf að lyfta þessari umræðu upp og það náttúrulega hluti af því þegar við erum að tala að umræðan ómálefnaleg af því að hún svo eigingjörn. Þetta snýst fyrst og fremst það bara hvað getum við grætt á þessu og ef við getum ekki grætt á því, þá bara viljum við ekki sjá það. Og nú var ég að vinna í Norðurlandasamstarfi í nokkuð mörg ár og þá sá ég þetta viðhorf oft hjá Íslendingum líka. Við vorum þarna með, við vorum samt sem áður svolítið svona nefndum þess ekki alveg og vorum bara spekulir í hvað getum við fengið út úr þessu og verið líka í leiðinu svolítið svona lítil og frek og það átti alltaf að taka tillit til þess hvað við vorum fá. Og svo ættum við bara fá og það ekki alveg nógu skemmtilegt. Nei. Þannig að, og svo vil ég líka aðeins koma með í sambandi við lagateksta þegar það verið að aðlaga. Það býsna margt raunar í náttúruverndarlöggjöf sem að við myndum gjarnan vilja að væri aðlagað. Já. Og það ekki þannig að allt sem kemur að utan sé sjálfkrafa mjög vont. Alls ekki. Og í náttúruverndarlöggjöfin til dæmis góð og við hefðum viljað hafa fullgildan Árósasáttmála til dæmis. Já. Þannig að það margir ótvíræðir kostir, það líka gallar. Já. Og það væri svo ánægilegt ef við getum notað þessa síðustu daga til að ræða staka, kafla, stök mál, ekki bara vexti og að húsnæðisláni mitt verður miklu ódýrara þegar við tökum upp evruna. Það ekki að fara að gerast á morgun. Akkurat. Alveg sama hvaða við segjum þarna. Lífið verður eins hér í nóvember. Það einmitt þessi svona eiginhagsmunapólitík sem rosalega ráðandi í alþjóðapólitíkinni. Og maður upplifði þetta einmitt svona á þeim vettvangi einmitt að þetta var einhvern veginn svona ákveðin unglingapólitík, það var eins og komið gaggó aftur einhvern veginn. Það var bara svo sem var stærstur og sterkastur eða vinsælastur eða fallegastur eða eitthvað slegis, hann bara, þau réðu. Og þróunin í alþjóðamálum á undanförnum árum hefur verið í áttina að einmitt stærri og stærri blokkum af samstarfi. Eins slæmt og það líka, því að við allavega þegar ég var að þingja þá vorum við alltaf að tala einmitt meira beinalýðræði, þetta færa valdi nær samfélaginu þar sem að Evrópusambandið meiri valda þjöppun að einhverju leyti allavega í ákveðnum málflokkum þó þessi minni valda þjöppun heldur til dæmis eins og í Bandaríkjunum eða öðrum svoleiðis samvinnustöðum eins og í Sameinuðu þjóðum eða Norðurlandasamræðum og svo framvegis við viljum ekki verða útundan í því en hvernig við ætlum að fóta okkur í þeirri þróun ekkert endilega Evrópusambandið, það gæti verið meira Norðurlandasamstarf eða eitthvað því líkt en við verðum samt að vera þáttakendur í því einhvern veginn því að það mjög auðvelt að vera skilin eftir útundan af því að alþjóðapólitíkin hún þannig að þó að sem sagt innanlandspólitíkin í Íslandi sé tvístruð á milli flokka að þá þegar að Ísland fer sem aðili erlendis að þá allir á Íslandi sammála að það hagsmunir Íslands í heild sinni sem að þeir eru að fylgja og það sama á við önnur lönd. Allt í einu hverfur svona sundrungin sem að innanlands í það að sækja hagsmuni landsins í alþjóðasamstarfi. Og það gerir svona það verkum að jafnvægið í pólitíkin
öðruvísi þar heldur en svona hér og ég held að fólk, maður þarf einhvern veginn að setjast inn í herbergi og skynja það. Ég held að David Cameron hafði orðað einhvern veginn, ég held að það verið hann allavega. Þegar hann settist í fyrsta sinn inn í herbergi þar sem að voru stóru þjóðunar bara, já, svona virkar þetta. Oh shit. Það öðruvísi. Og við þurfum að einhvern veginn svona vera það við litlu þjóðunar stóla á það að alþjóðalög virki. Ég ætla að leyfa þér Erna að eiga síðustu orðin hérna. Já, takk. Mér langar bara að segja, ég hef fulla skilning á þessi margt í erlendri löggjöf, hvort sem hjá Evrópusambandinu eða annars staðar sem við gætum haft til fyrirmyndar hér og auðvitað, svo til þess ég veit í merkingum á matvælum, hvort það jurtasafi sem kallað mjólk eða eitthvað annað, sem við erum ekki skyldu að innleiða vegna EES-aðildar og ég veit svo sannarlega fólk í mínu umhverfi hefði viljað sjá þetta innleitt. Það er bara einhver löggjöfnur á Alþingi sem getur leyst það. Það þarf ekki einhverja stórkostlega breytingu til þess og eins og við bara erum að breyta lögum. Já, það þarf vilja til þess. Já, það þarf vilja til þess. Ég skil það. Ég er ekki að gera lítið á því. Ég lendi því að leggja þannig mál fram í rauninni og fengið þau svöra, þeir eru að fara að gera þetta í Evrópusambandinu og við fáum þetta innleitt í EES og býðum bara til því. Já, ég skil ég einhver síðu hvað ég við. En varðandi friðarumræðuna sem var ávarpið náðan, ég hef ekki átt þess kost að hlusta þetta í 2 viðtöl sem þér að tala hér. Ég var eins og áhugaverðum fundi hjá Ögmundi Jónassyni í Þjóðmenningarhúsinu á laugardaginn var. Það sem hann var með erlenda aðila sem voru með innslög og einn í beinni útsendingu. Og þetta var ákaflega fyrir mig allavega merkileg eða svona upplýsandi og fróðlegu fundur og ég veit að hann verður settur á netið í einhvers konar kliftri útgáfu og get vonandi innlegg í þetta. En svo, ef ég má eitt enn, þá man ég alltaf eftir því þegar við erum að tala samþjöppun valds og hvar valdi fer og það er engin vafa því að þetta að þjappast saman í Brussel og landsbyggðin sem að fylgst, hún verður langt frá Reykjavík í ákvörðun, hún verður ennþá lengra frá Brussel. Að þegar að Finnar voru í aðildarviðræðum, ég hef hitt marga Finna og ég er búin að höra yfir 20.000 finnast að tala við þá þeirra viðræður. Þá áttu þeir í miklum erfileikum með að leiða mönnum fyrir sjónir að í norður Finnlandi er bara alltaf kafi ís og snjó vetur. Það var að bókstaflega fara með fólki á staðinn til að skilja það. Minnir mig á það að einu sinni... Nei, þetta var Brussel fólk. Ég veit það. Minnir mig á það að einu sinni vann ég sem fréttamaður á Stöð 2 á Akureyri og vaktstjórinn minn var ég var að gera einhverja frétta á sunnudegi og vaktstjórinn minn hér á höfuðborgarsvæðinu upplýsti að hún hefði aldrei komið norður til Akureyri. Akkurat. Hvernig áttu þá von á skilningi á aðstæðum? En þetta er næstu því búið hjá okkur en ég ætla að biðja ykkur að deila með mér nokkrum orðum hvað þið hugsuðu þegar þið heyrðuð af því í dag að dæmdum morðingja í einu alræmdasta morðmáli Íslandssögunnar hefði verið sleppt eins og Vísir segir á reynslulaust og vísað úr landi eftir að hafa afplánað takið eftir aðeins 3/4 dómsins. Við erum hérna með yfirfull fangelsi, við erum með kerfi sem augljóslega eru orðin þannig að við nennum ekki lengur að fullnusta refsingar og þetta er svona mál sem að ég finn fyrir því að margir eru slegnir yfir. Förum bara aðeins hringinn. Byrjum á þér, Björn. Ég byrja, já. Nú eftir að hafa heimsótt svona fangelsi landsins í fyrri vinnu að þá sá maður alltaf stærsta fangelsið er bara allavega eins og ég sá það var ónýtt. Ég veit ekki hvernig heilbrigðiseftirlit bara getur gefið leyfi til þess að það sé starfsemi þarna. Algjörlega fáránlegt. Þannig að það er nú bara vandamál út af fyrir sig. Fyrsta sem ég sá var einmitt hvernig ákveðin þingmaður var að klóra sér hausnum yfir því af hverju þetta var að gerast og þá hugsaði ég bara getur þið ekki ákveðið hvort að það var að senda fólk á landi eða hafa þið fangelsi. Þau náttúrulega er að spara pening, er ekki bara út af því það er verið að virkja ákvæði sem dómsmálaráðherra kom í gegn. Svo er kvartaði við því og fólk sendt á landi eins og var verið að biðja held ég, en að ég veit ekki hvað er vandamálið. Á hvaða leið erum við, Erna? Ég verð nú að segja, ég er svolítið slegin að heyra þetta og ég skil alveg vandan sem Björn er að lýsa
og það er þetta bara okkar eigin vandi, við leysum hann ekki með því að veita meiri fjármunum í þetta. Það er bara vesen að vera samfélag. Já, það er mikið vesen og það er bara vesen að vera leiðtogi í samfélagi. Við getum vísað því eitthvað annað við þetta borð. En sko, þú veist, og þá eiga þessi menn að fara eitthvað annað. Okkur getum við þá bara vísa vandanum eitthvað annað eins og þetta kom okkur ekki við. Þessi menn fremdu glæpi hér, voru dæmdi til refsingar. Til að spara peninga, þá sendum við menn sem eru mögulega hættulegir, bara eitthvað annað. Allir okkar heildar hugsa. Það er búið rosalega ég vona ég sé ekki út í móa með þetta. Senda ólöglegt fólk einmitt bara burt, þannig að Ég trú ekki öðru en að þingið hljóta að kíkja eitthvað yfir þetta og breyta þessu því að það er ekki sama hvaða tegund af glæpamanni þú vísar úr landi og sleppir lausum. Ef þú ferð að sleppa hættulegum morðingjum lausum eftir stuttan tíma, þá myndi ég nú telja að það bara byði hættunni heim. Þá gætum við nú bara sagt út í hinnum hræðilegum mafíum víða. Það er ódýrt að drepa á Íslandi. Já, nákvæmlega. Þetta eru rosalega skilabóð. Vá. Ég skil ekki neitt. Nei. Og það er oftar sem ég skil ekki neitt. Þetta er ódýrara heldur en að koma með nokkur kíló af sterku eiturlyfjum til landsins. Þeir eru að glíma við til dæmis í Bretlandi, það er svipað fangelsisvandi þar. Þar hefur samt afbrotum verið að fækka, minnka, en fjölda í fangelsum í rauninni aukast út af lengingu dóma. Afplánunartíma. Já, afplánunartíma að aukast sem að fylla þá fangelsin í lengri tíma. Þannig að þetta er svona fjölþættarvandi. Bíðum eftir skýringum frá dómsmálaráðherra þegar þessi þáttur er tekin upp sem er milli 4 og 5 í dag, þá hafa þær allavega, ég hef ekki rekst á þær. En ég þakka ykkur kærlega fyrir komuna. Ég held að okkur hafi allavega tekist að vera hérna bara allir vinir að ræða ESB. Við erum ekki klofin í herðar niður. Mjög fallegt samtal. Og við erum ekki einu sinni í fjölskylda. Og ég vildi að hitta fjölskylduna. Nei, ekki það. Þetta var bara þakka fyrir mig allavega. Já, þakka ykkur fyrir komuna Björn Leví og Erna og Björg Lilja og við kannski sjáum þig nú hérna í mínum stól þar sem ég sit núna bráðlega að þú ert að snúa aftur. Ef græna borðið umhverfismál rís upp vonandi. Ég þarf að setja upp dúkur hérna. Veitum ekki að því. Já, við höfum eftir að ná í dúkin. Já, vel gert. Ég hlakka til að fylgjast með fyrsta þætti ykkar eftir sumarfrí. Og takk hlustendur áhorfendur fyrir að fylgjast með okkur í þessu hópspjalli. Eftir andartak kemur annar kafli ekki fara langt. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á Samstöðinni er fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Hvar skrái ég mig í áskrift? Samstöðin.is Þá er komið að Evrópusambandinu. Við höfum kallað til okkar fólk sem hefur velt Evrópusambandinu og aðildarumsókninni fyrir sér og talað svona við einn í einu. Það er eiginlega, við erum á því tímabili hérna við Rauðaborðið og okkur þykir það þægilegra að fá fólk sem rökstuðu þá bara sína afstöðu skýrt og skorinort. En það má vel vera að við förum út í eitthvað svona meira karp þegar álíður að fá jáar og neyjar til þess að hneggja hérna hvorn og annan en við bara finnum enga þörfi okkur til þess að gera það núna. En núna er komin Stefán Pálsson sem er sagnfræðingur og varaborgarfulltrúi Vinstrinsins, félagi VG. Já. Og formaðurinn þinn í VG og varaformaðurinn, það var lýst í yfir að ætla að segja já. Já, já. Og en þú ert ekki þar? Nei, ég er ekki þar. Má ég spyrja það afstöðu þeirra? Hvað finnst þér hana? Ég meina þau bara útskýra bæði sína afstöðu. Formaðurinn sérstaklega svona setti ýmsa varnagla með það hvaða sjónarmið þyrftu að ráða ferðinni þegar að kæmi að viðræðum. Ég segi það líka að bara við sem að þekkjum Rósu og höfum fylgst með henni í pólitík að hún hefði ekkert verið neitt sérstaklega trúverðug ef að hún hefði stigið fram núna og þóst alltaf vera grjótharður ESB-andstæðingur. Það er alveg ljóst að það eru
skiptar skoðanir í okkar fylkingu. Hún vísaði til þess að það var eiginlega meiri hluti kjósandi ykkar. Það kannski svolítið tæft því að það hefur kannski bara verið 30 svör í ykkur könnun. Það hafa verið í fleiri heldur en ein könnun sem hafa verið snúið sérstaklega einmitt að þessari þjóðaratkvæðagreiðslu sem hafa sýnt það að á vinstri vængnum þá hafa bara mjög margir verið til í að gefa þessu tækifæri kannski svona bara keypt þessa hugmynd það að þetta sé svona einhvern veginn ferð í búðina til þess að sjá hvað í boði mín afstaða sjálfur sér bara svo sama og hefur verið lengi. Ég hef bara talið að Ísland sé bara nokkuð vel statt í núverandi ástandi að það sé ekki neinn knýjandi þörf að fara inn í Evrópusambandið. Evrópusambandið heillar mig ekki bara sem vinstrimann og bara út frá svona ákveðnum lýðræðisprinsipum, en ég tek líka fram að ég á voðalega erfitt með að tengja við heimsendaspádómanna sem að við sjáum frá báðum hliðum. Ég held að það sé alveg ljóst að þó svo að svo kynni að fara að aðildarviðræður yrðu samþykktar hér í lokum mánaðarins og svo ólíklega vildi til að það tækist að landa einhverjum samningi sem væri hægt að fá samþykktan af þjóðinni, að þá mun hvorki drjúpa hér smjör á hverju strái né allt fara fjandans til. Ég held að margir yrðu hissa svona hversu lítil áhrifin yrðu, þannig að það ekki endilega það sem að drífur áfram mína afstöðu, einhver ótti það að það sé verið að kokgleypa okkur eða við sem að fara inn í eitthvað brennandi hús og allt furðulega líkingamálið sem að maður hefur heyrt. En hver þín afstöðu? Akkur ætlar að segja nei? Við getum talað bæði, þetta tvíþætt. Annars vegar bara hreinlega bara afstaða mín og hugmyndir mínar Evrópusambandið og við munum vafalítið tala það meira hérna í þessu viðtali, og síðan það bara hreinlega spurningin þennan leiðangur, að fara í þennan leiðangur yfir höfuð eða fara í þennan leiðangur á þessum tíma, og þar bara reyni ég eins og mér bara tamt sem sagnfræðingi og svona manni sem að man stundum hluti. Það muna voðalega fáir neitt mjög mikið. Það læri maður snemma í pólitísku starfi á Íslandi. Að ég man bara mjög vel eftir því þegar við fórum síðast í þennan leiðangur fyrir 15 árum síðan hjá vinstri stjórninni, og það var mjög skaðlegu leiðangur. Eftir hrun fengum við svona klárustu umskipti sem höfðu verið milli stjórnar og stjórnarandstöðu í Íslandssögunni. Jú, vissulega hafði Samfylkingin verið svona á loka sprettinum rétt fyrir hrun með Sjálfstæðisflokknum, en engu að síður við fengum þarna vinstri stjórn með bara óvenjulega sterkt umboð, tekur við í þær aðstæður að bara allir sanngjarnir menn viðurkenndu það og sáu það að allt var í kalda koli og það var nokkuð ljóst hverjum það var að kenna. Þetta var stjórn sem hafði mjög bara sterkt umboð til þess að fara í mjög miklar breytingar. Það dugði nú ekki lengi, það dugði kannski 1,5 árum. Það dugði ekki lengi, og meðal annars það sem gerðist var það að þar farið út í þennan Evrópuleiðangur sem að var bara ófrávíkjanleg krafa Samfylkingarinnar þarna inni. Þá eins og núna vorum við samt í þeirri stöðu að í rauninni var ekki þingmeirihluti fyrir aðildarumsókn að Evrópusambandinu. En það var enga síður var farið í þennan leiðangur, og afleiðingarnar eru tvíþættar. Í fyrsta lagi
Og það nákvæmlega það sem að Kristrún Frostadóttir hefur alveg viðurkennt og segir alveg réttilega í viðtölum. Viðræður aðildarviðræður við Evrópusambandið taka mikla orku og tíma úr stjórnkerfinu. Meira segja í þessum viðræðum á sínum tíma þar sem að menn náðu nánast ekkert að fara inn í hinn svona raunverulega stóru flóknu samningsatriði. Megnið af tímanum fór í rauninni bara í að tékka á hlutum sem að þegar voru inn í EES og sjá hvernig íslenska stjórnsýslan stæði varðandi það. Það tók ótrúlega mikinn tíma og orku. Þessi leiðangur gerði það líka verkum að þetta tapaði ríkisstjórnin mjög miklu af þeirri svona velvild og umboði sem að hún hafði áður haft, þannig að ein afleiðingin af því, ég ætla til dæmis að segja að ef menn hefðu stillt sig að fara þennan Evrópuleiðangur, þá eru bara góða líkur á að menn hefðu náð að klára þessi stjórnarskrármál sem að fóru í vaskinn. Þetta ekki að skauta yfir ISEF sem að var þessar ríkisstjórn náttúrulega gríðarlega kostnaðarsamt. ISEF var þessari ríkisstjórn gríðarlega kostnaðarsamt, það var það líka vegna þess að bara sjálfstæðismenn og framsóknarmenn voru farnir að skríða upp úr sínum hólum strax í tengslum við Evrópusambandsmálið. Og það nú það sem að ég er bara smeykur við að verði niðurstaðan núna eins og þá vegna Evrópusambandsins, vegna ISEF og þess að vinstri stjórnin henni færðist mjög mikið í fang, að þá endaði hún á að fá fullkomið afhroð. Við sátum uppi með Sigmund Davíð Gunnlaugsson sem forsætisráðherra ásamt Bjarna Benediktssyni. Við sjáum bara þegar að ríkisstjórnin mjög óvænt og skyndilega tilkynnir fyrir á þessu ári að það sé bara ákveðið að drífa sig inn í þjóðaratkvæðagreiðslu, mál sem hafði til dæmis ekki verið á þingmálaskrá ríkisstjórnarinnar haustið áður, þannig og maður heyrir það bara út undan sér að þessar fréttir hafi í rauninni komið meira að segja bara almennum þingmönnum í stjórnarliðinu á óvart þegar að snögglega var tilkynnt þetta. Hvað gerist þá? Sjálfstæðisflokkurinn fór strax að vaxa. Þegar að menn eru að fabulera það hvort að efling sjálfstæðisflokksins hér fyrir á þessu ári, hvort að það sé Guðrúnu Hafsteinsdóttur að þakka eða vegna þess að bæjar- og borgarstjóra efni sjálfstæðisflokksins í Reykjavík hafi verið svo og svo öflug, að þá eru menn ekki að horfa á fílinn í stofunni sem að Evrópuumsóknin sem var allt í einu hent þarna inn. Og það merkilega að þetta ekki samsæriskenningar frá mér eða einhverjum svona til þess að gera volgum ESB-andstæðingi. Þetta nákvæmlega það sama og Kristrún Frostadóttir sagði fyrir síðustu kosningar. Fyrir síðustu kosningar segir Kristrún og vakti litla kátínu svona harðra Evrópusinna í sínum eigin flokki, þá steig hún fram og sagði jú, ég hér formaður í Evrópusinnuðum flokki og auðvitað vil ég einhvern tíma fara inn í Evrópusambandið, en ég met það sem svo að nú sé ekki tími vegna þess að þetta muni, hvað sá hún, þetta myndi kljúfa þjóðina, að það yrði afskaplega veikt að fara í viðræður nema umboðið á bakvið að væri mjög sterkt. Mér minnir að hún hafi talað töluna 70% hreinlega í þessu samhengi, og svo sagði hún líka við eigum ekki að fara þegar að við erum með fullt af öðrum verkefnum. Við þurfum að kljást við stóru efnahagsmálin, og allt þetta var í rauninni satt og rétt, og ég held að þessi nálgun hennar, hún sló mjög vopnin úr höndum margra andstæðinga samfylkingarinnar fyrir kosningar, og ég held að þessi nálgun hafa átt mjög stóran þátt í því hvað samfylkingunni gekk vel í síðustu þingkosningum, og svo allt í einu bara snúið á punktinum. Þú ert sammála Kristrúnu 2024? Ég var sammála greiningu hennar, ég var ekki sammála forsendum hennar, ég var sammála greiningu. Jú, þú ert saman á því að þetta mál þurrkir
alla athygli úr pólitísku umræðu eða getur ríkisstjórnarnar til þess að sinna þeim verkefnum sem þarf sannarlega að sinna. Það er að endur þess að hér einhvers konar húsnæðiskerfi og það er alls konar verkefni sem að bíða. Það er stór efnahagsleg mál og fyrir vikið eitt af því sem er svo kaltanislegt sem gerist við þessar aðstæður að í meðalári þegar við værum í þessari stöðu, við erum með ríkisstjórn að berjast við verðbólgu, við vexti, húsnæðisvandamál og þar fram til götunum. Í meðalári þá værum við með stjórnarandstöðu sem að væri berjandi á henni og í rauninni svona málandi skrattan á vegginn en ríkisstjórn sem að væri talandi ástandið upp og að reyna að blása mönnum einhverja bjartsýni í brjóst, en út af ESB-vinklinum að þá er þetta allt í orðið nánast omvent, þar sem að við erum allt í komin með stjórnarandstöðuflokkana að segja að það séu nú ýmis tækifæri og að gera margar hluti á Íslandi þrátt fyrir allt, og ríkisstjórn sem að í rauninni bara elur á því að hér sé allt ómögulegt og afleitt og enginn getur ekki hér fyrirtæki eða keypt sér hús á þessu landi. En ég var að segja að þú hefði verið sammála Kristrúnu 2024 í sambandi við það hvort þetta væri gott að setja þetta mál á dagskrá. Bæði hafna því. Hún kannski segja, þegar þetta mál fer á dagskrá þá er ég svona frekar Evrópumein. Þegar þetta mál kemur á dagskrá þá er ég nú frekar hinum einn. En ég get alveg lifa við niðurstuna. Hún er það sama, þannig að En síðan gerist ýmislegt og ef að maður hlustar á það sem að Kristrún var að segja, þá er það ekki síst það sem er bara gerast í heiminum sem að veldur því að það verður aðkallandi fyrir okkur að setja þetta mál á dagskrá. Því að þannig getur staðan verið að það eru mörg verkefni sem við ættum að sinna og þetta er nú kannski bara númer 14, en svo verður það breytingar í heiminum og ég meina ef að Kristrún hefur tekið svona ígrundað ákvörðun, þá hefur hún tekið ákvörðun það að nú er það bara þannig að staðan í heiminum að þetta mál verður að vera á dagskrá. Já, maður hefur séð fréttaskýringar erlendar þar sem að má nú eiginlega ljóst vera að haft eftir íslenskum stjórnmálamönnum og ráðherrum þar sem að það sem er nú bara beinlínis talað eins og að þetta sé bara einhver svona skyndihugd þetta sem hafi komið upp í kjölfar þess að Donald Trump fór að lýsa yfir áhuga á að eignast Grænland, sem er nú tímalína sem að gengur ekki upp vegna þess. En sem er samt þannig að öryggissjónarmiðin, öryggissstefnu, það komst á dagskrá sem að hafði ekkert verið fyrir 5 árum, það var ekki að tala um öryggismál. En enga síður þá var þetta náttúrulega komið inn í stjórnarsáttmála áður heldur en að Grænlands ævintýrið fór allt saman í gang og svona félaga mínir og vinn mínir í Viðreisn eiga nú svona samt í mestum vandræðum með þessa orðræðu vegna þess að þá þarf svona öðrum þræði að tala um það að ógnin úr vestri sé einhver kveikja og drifkraftur, en leið þarf alltaf að halda því til haga að varnarsamningurum við Bandaríkin sé það fullkomnasta plagg sem að til sé og þetta séu okkar bestu og mikilvægustu og dýrmætustu bandamenn. Þannig ég gef nú svo sem ekki mikið fyrir það, en eins og ég segi, það sem að ég verið að rekja svona núna eru kannski einmitt þessar áhyggjur af þessu ferli. Ég meina við erum að allir í kringum mig eru að krepera af leiðindum yfir umræðunni eins og hún er búin að vera hér núna í fáeinar vikur og bara Óðinn hjálp okkur ef við eigum að fá 2 til 3 ár í viðbót af þessu. Ég er fyrst og fremst smeykur um það að þetta muni og það segir bara út frá bara pólitískum hagsmunum að þetta mun efla hægrið, þetta mun riðla vinstrinu, sérstaklega róttæka vinstrinu, þetta mun gera erfiðara fyrir með alla svona
umsköpun á flokkaminstrinu, á vinstri vængnum, ef að við förum inn í næstu kosningar með hálkaraðar ESB umræður, ríkisstjórn sem jafnvel búin að knýja í gegn stjórnarskrárbreytingar sem er náttúrulega eina forsendunum fyrir ESB inngöngu og mér finnst bara algjörlega óþarf að skemmta skrattanum að tilefnislausu. En ekki því að þú talar að kljúfa vinstrið og svona, þá það þannig að það fólki í VG sem með á móti og sósíalistum með á móti og Leifurnum og Pírötum með á móti og þannig það. Það meiri segja inn í, sjálfstæðarflokknum 20% sem vilja ganga í Evrópusambandið. Þannig að þetta mál sem að einhver geti sagt sem, þetta algjörlega típist mál sem átt að setja í þjóðaratkvæði. Því að það eiginlega vonlaust að flokkarnir nái að komast að einhverju samkomulagi sem endurspeglar vilja þjóðarinnar, þar sem þeir eru allir fastir í einhverjum svona vanda við að halda sig saman og eiginlega get ekki tekið málið á dagskrá. Þetta ekki dæmigert bara eins og áfengisbann og IceSave og ESB? Ég hygg einmitt þvert á móti að þetta sé alveg sérdeilis afleitt mál til þess að setja í þjóðaratkvæði. Ég held að það sé ég tel alla líkur á því að þegar eftir kosningar og einkum og sérlega þar sem að mann sýnist að það verði mjóta á mununum að þeir sem að verða undir munu eiga afskaplega erfitt með að una þeirri niðurstöðu. Þá munu svikabríkslin byrja eftir á og að niðurstaðan hafi ju orðið þessi en það skýrist nú alltaf því að það hafi nú verið hér upplýsingaóreiða eða þessi mótherji hafi farið með rangt mál eða staðhæft hitt eða þetta eða einhverjir rússneskir bottar hafi farið að blanda sér í einhverjar umræður á Facebook. Skiptir það ekki máli hvernig niðurstaðan verður? Ef það verður nei, munu þá Evrópusinnar ekki bara þurfa að þagna í næstu 10 ári? Nei, ég tel engar líkur á því vegna þess að þá mun það strax, ég bara sem áhugamaður bresk stjórnmál og sérstaklega skosk stjórnmál. Skotar fóru í gegnum sína þjóðaratkvæðagreiðslu, þar var sjálfstæði fellt með svona til þess að gera naumum mun og þeir sem unnu þá atkvæðagreiðslu sögðu strax jæja þá þetta mál bara búið í 20 ár og þið megið ekki belgja ykkur eða segja eitt eða neitt. Sjálfstæðisinnarnir innan árs voru farnir að segja heyrðu við vorum hér órétti beittir, mótherjar okkar notuðu það sem röka að Evrópusambandsaðild væri í hættu ef við myndum samþykja sjálfstæði. Sömu aðilar fara síðan og keyra í gegn Brexit, allar forsendur eru breyttar og við verðum bara að byrja upp á nýtt. Ég tel enga líkur á að þetta muni ná að settla eitt eða neitt, einkum og sérilagi, þar sem að við erum meira að segja á þeim staðan núna að mönnum gengur illa að koma sér saman það hvað þessi kosning þýði í rauninni. Við fáum... það svo, Stefán? Ég heyri þetta stundum aldrei fram í umræðinni. Já, en ég held að svona venjulegu kjósandi eigum við að sækja til þess að sjá hvort að Evrópusambandi gengst við kröfum okkar eða ekki? Mjög algeng kritík sem að maður heyrir úr jáhópnum frá jáliðinu svo að það sé hreinlega bara ólýðræðislegt af þeim sem að hugsa sér að kjósa nei að gera það. Vegna þess að með því að kjósa nei í þessari atkvæðagreiðslu að þá sértu á einhvern hátt að taka lýðræðislegan rétt af hinum vegna þess að þeir séu í rauninni ekkert að kjósa Evrópusambandið þó svo að þeir noti í sínum kosningaáróðri og sínum kosningauppleggjum kaffibollaverð og vaxtaprósentur í Evrópu, þá snúist þetta í rauninni bara einhvern svona formlegan feril það hvernig menn afli upplýsinga og þá segi ég ef það tilfellið, ef við erum farin í þjóðaratkvæðagreiðslu þar sem það sé í rauninni bara ólýðræðislegt að velja annan kostinn
þá þessi þjóðaratkvæðagreiðsla bara gölluð. Þá ættum við bara að blása hana fullkomlega af. Af hverju erum við að fara í þessa þjóðaratkvæðagreiðslu núna? Jú, ástæðan fyrir því að við erum að fara í þessa þjóðaratkvæðagreiðslu núna og erum þar með að fara aðra leið heldur nokkurt annað umsóknaríki að Evrópusambandinu fyrir og síðar. Þetta var lærdómur af vinstristjórnir sem að lýsa á þannig með veikt umboð. Þannig eru Evrópusinnar að sækja sér sterkt umboð til að geta gert það sem að vinstristjórnir geta ekki. Það sem nefnilega það sem málið það að allavega síðustu 50 árin hefur ekkert land sótt og gengið inn í Evrópusambandið nema vegna þess að það var fyrir því þingmeirihluti. Þar voru flokkar sem að höfðu verið kosnir til valda í almennum þingkosningum með þá stefnu að þeir ætluðu að ganga inn í sambandið. Við erum í rauninni að reyna að núna erum við að reyna að svona rétta það af, sækja með svona bakdyraleið og ég lítið aldrei svo á að ESB-sinnarnir sé rauninni bara stytta sér leið. Það sem þú þarft að gera Stefán, það þingmeirihluti fyrir því að hafa þessa þjóðaratkvæðagreiðslu og sætta sig við jáið eins og í Flokkur fólksins segir það. Við beigjum okkur bara undir vilja þjóðarinnar. Þannig það meirihluti fyrir þessu ferli. Á sama hátt og á sama hátt og að það fékkst meirihluti fyrir því að sækja þegar vinstristjórnin var mynduð. Það var þó á kostnað þess að meðal annars velflestir þingmenn vinstri grænna kusu þar með þrátt fyrir að hafa með mjög skýrum hætti talað öðruvísi fyrir kosningar. Samstarfsflokkurinn bara setti stólinn fyrir dyrnar og gjald sem að bara VG greiddi fyrir þá stjórnarþátttöku var það að bara ganga mjög berlega gegn sinni stefnu og gegn sínum kosningaloforðum sem að skaðaði ferlið í heildina vegna þess að þar með varstu komin með umsókn sem að ekki byggði á heilindum. Þannig að það nú staðan í þessu. Ég spyr líka. Þú segir með heilindi en Samfylkingin hefur verið Evrópuflokkur, Viðreisn það og Flokkur fólksins hefur verið með þá stefnu að þetta sé dæmi mál eins og ég var að lýsa á þann sem er gott að setja í þjóðaratkvæðagreiðslu. Samfylkingin hefur verið með þessa stefnu og einmitt þess vegna var það svo mikil tíðindi að þegar að formaðurinn kom með svona afgerandi hætti og stilti dæminu þannig fram hvers vegna það væri rauninni engin glóra í því að fara í Evrópusambandið á þessum tímapunkti. Og ég verð nú að segja að mér finnst nú forsætisráðherra að vera einhver minnst sannfærði Evrópusinni sem að ég hef fyrir hitt svona. Það kveiknar engin ástríðu eldur í augum hennar þegar hún fer að tala þetta fyrirbæri. En svo spyr ég... ætlar hún að hlusta, frekar fyrir að tala. Hún ætlar vist að hlusta, en svo spyr ég líka þegar sem ég segi þessu óháð öðru. Treysti ég þessari ríkisstjórn til þess að semja við Evrópusambandið. Það ger ég bara ekki. Það er bara þannig í lýðræðislegu samfélag. Þú kaust engan aðeins úr flokkum. Þú situr uppi með þetta. Og verður bara að sætta þig við að reyna að breyta það í næstu kosningum. Og svo er ég hreinlega beðin það hvort að ég eigi að gefa þeim einhverja traustsyfirlýsingu og ég er bara ekki til í að gera það. Þú segir nei. Ég segi nei. Þannig það er ekki bara þetta sé á vitlausum tíma, heldur þetta líka vitlaust fólk sem að myndi reka aðildar umsóknina. Það er allavegna mitt mat og ég held nefnilega að það sem að ég held að sé í rauninni líka enn meira ágefni og þar komum við svona pínlítið inn á rökstuðningin hjá formanninu mínum þegar að Rósa útskýrir að hún muni segja já og fagni þessum aðildarviðræðum en leggur síðan upp þau sjónarmið sem sé nauðsynlegt að halda til haga og heyrist. Það er hins vegar bara, það er ekki góður tími að gera það þegar að við erum með Alþingi
ég eiginlega bara í fyrsta sinn með engan róttakan vinstriflokk inni á þingi. Þetta eru mögulega verstu mögulegu kringumstæður til þess að semja ef að við höfum þessa nálgun þegar við höfum enga sósíalista, vinstri sósíalista setjandi á þingi. Hvaða mál eru það sem að vinstri sósíalistar ættu að vakta í aðildarviðræðum? Ég meina það sem að við sjáum að sko Evrópusambandið sem að sérstaklega sko í upphafi menn eru svona pínlítið að reyna að endur sko skrifa söguna á þann hátt að Evrópusambandið hafi fyrst og fremst verið stofnað sem einhver svona friðarvettvangur til þess að leiða saman hérna Þjóðverja og Frakka og búa til einhverja félagslega útópíu. Ég meina í grunninn var þetta kapitalískt bandalag sem var bara það að skipuleggja sölu á kolum og stáli á meginlandi Evrópu. Þetta bandalag sem ég meina hefur í grunninn, þetta svona kristileg demokratía draumsýndaldið. Reyndar í Lissabonsáttmálanum var búið til þetta hugtak að þetta væri sem sagt grunnurinn væri sko félagslegur kapitalismi á félagslegum grunni minnum ég að sé talað sem náttúrulega bara beint úr orðabók þýskra kristilegra demokrata. En nú eru kristilegir demokratar með miklu minni völd í Evrópu heldur en voru fyrir 25 árum. Já, en komnir inn síðan aðrir vinklar sem að eru populistarnir, en ég meina sko þegar að maður var svona að stíga til dæmis sín fyrstu skref í pólitíkinni, það var á þeim tíma þegar að Evrópusambandið var að keyra áfram ásamt Bandaríkjunum og Japan stóru bara sko hnattvæðinguna á forsendum fjármagnsins, stóru fundir alþjóða viðskiptastofnunarinnar sem að kölluðu síðan á andófsbylgju í Seattle, í Gautaborg og í Torino og allir þessi stóru fundir hérna í aldarbyrjun. Þannig að svona hugmyndin það að Evrópusambandið sé einhver svona sænsk tryggingastofnun frá 8. áratugnum er bara sko hálfgerð mýta. En á þessu sögðu, Evrópusambandið gerir marga hluti mjög vel og Evrópusambandið gerir til dæmis ég meina þegar kemur að umhverfismálum miklu meira hald í Evrópusambandinu nokkuð tíman heldur en brjálæðingum í Bandaríkjunum og hérna Kína og fleiri slíkum ríkjum. Svona þetta ofta dálítið svona bjúrókratískan hátt, menn alltaf dálítið að bjarga heiminum í gegnum sko öfluga staðla og hérna og regluverk, en Evrópusambandið gerir það ákaflega vel og við svo sem hungum utan á því hvort sem í gegnum aðild okkar að EES. Vandamálið hins vegar á móti það að þetta þetta teknokratískt. Þeir sem að eru hérna svona hlyttastir Evrópusambandinu eru teknokratar sem að hafa mikla trú á bara sérfræðingaveldi, að hérna fundir fulltrúa opinberra stofnana úr einstökum aðildarríkjum sem að hittist oft og reglulega á ráðstefnum og Zoom-fundum muni einhvern veginn sko besta veruleikan og koma með hinn réttu lausn. Vandinn að þar styttur þér leið fram hjá lýðræðislegu ferli. Þú
Þú ert ennþá með kostningar til þjóðþingana og fleira. Já, en færð oftar og oftar svarið og í fleiri og fleiri pólitískum málum þá kemur síðan svarið þegar þú ert ósáttur við eitthvað og segir, heyrðu, ég vil nú að þingmaðurinn minn breyti þessu. Jú, nei, það er ekki hægt vegna þess að þetta kom út úr skriffinsku vélinni úti. En við erum svolítið föst í þessu, svo það Evrópusambandið hefur fokkað upp, eins og krakkandi segja, orkukerfin okkar sem að var í félagslegri eign og mikill sómi af. Og við höfum en núna er þetta orðið, þannig að allir auglýsingatímar orðin fullir af einhverjum bröskurum sem er að selja okkur rafmagni sem við eigum. Þá ég meina að við erum að sumuliti fara inn og það er það sem að anstæðingar aðildarumsóknunar finnst mér að verði svolítið að svara, ertu þá bara á móti samningnum eða? Nei, ég held líka að við séum að lýsa vandamáli sem að þetta snýr ekki bara að okkur. Ég meina þetta er innan megin í Evrópusambandinu sjálfu og það sem að og náttúrulega kannski fyrst og fremst hefur við reynst vatna á millu populísku aflana vegna þess einmitt að fólki finnst slæmt að fá svarið bara það var einhver ofurtölva í útlöndum sem komst að þessari niðurstöðu. Það er ekki hægt að hræra í þessu vegna þess að þetta er flókið samkomulag og hérna komu 40 aðilar að og hérna þú verður bara að lifa við þetta. Og ég held að sko samruni sem að sækir ekki lýðræðislegt umboð sitt til fólksins, hann mun alltaf falla að lokum og þannig að það finnst mér nú vera svona veiki punkturinn í þessu stóra Evrópuverkefni öllu saman. En Stefán, það eru margir í Evrópusambandinu sem eru svona nokkuð á þinni línu og það eru margir sem að eru á Evrópuþinginu sem eru þú myndir ég að líta á sem bara flokksfélaga þína. Og það er fólk sem að trúir því að með starfi sínu, pólitísku starfi í þjóðlöndunum en líka inn í Evrópusambandinu að þá geti það hnikað heiminum í átt að betri stað. Af hverju vilt þú ekki taka þátt í þessu með þínu félögum í Evrópu? Að breyta Evrópusambandinu? Sko, þegar að ég Þegar ég bjó var nám í Skotlandi á sínum tíma Skotarnir eru mjög hrifnir af Brussel því þeir hata London. Skotarnir, já, það er þú ert alltaf hrifnari af valdinu sem er skrefinu fjær. Út frá því reyndar ættu landsbyggðamenn á Íslandi að vera það er kannski þegar þú ferði í Orkneyjar að þá er fólki meinilla við Edinborg en mjög hrifið af London. Nákvæmlega og kjósa aldrei SNP. En það sem að mér fannst áhugavert þegar að maður fylgdist með pólitíkinn þar var að þar voru fjöldin allra pólitísku fréttaskýringaþáttum og mikil skrif í öllum blöðum. Djúp umræða náttúrulega öll málefni inn í skoska þinginu og átakamál þar og eins sveitastjórnarmálin sem að þarna voru í gangi. Það voru líka rætt mikið það sem var í gangi í Westminster og á breska þinginu og pólitísk áhrif af því. Það var aldrei talað Evrópuþingið á sama hátt eða það sem að væri að gerast þar. Þær fréttir sem komu af störfum skosku fulltrúana í Evrópuþinginu, það voru ýmist svona einhverjar furðufréttir sem svona nánast skemmtigildi og voru líka kannski svona pínu nostalgískar vegna að þarna voru svona gömlu pólitísku jálkarnir sem að menn mundu eftir fyrir 10-15 árum en voru svona eiginlega komnir á eftirlaun og enduðu inni á Evrópuþinginu. Fótbolta meistaradeildinni. Pínulítið. Þetta er alveg ágætis líkindi þannig að svona undirliggjandi hugmyndi var svo að þetta er ekki vettvangur sem við höfum einhver áhrif á. Eða sem að getur einhverju breytt. En það sýnist mann líka að
við erum með framkvæmdastjórn sem að á ákveðinni sjálfstýringu. Mjög skýr birtingarmynd af því var í þessum, var bara í tengslum með Gazastríðið. Þar sem að við sjáum þýskan forseta framkvæmdastjórnarinnar taka gríðarlega harða stuðningslínu með Ísrael sem að var nú bara þráttur allt mjög á skjön við almenna afstöðu Evrópuþingsins meira að segja að maður tala ekki Evrópubúa. Og þá erum við nú komin inn að allri utanríkismála umræðunni sem náttúrulega sérstakur vinkill í þessu máli öllu saman. En gætu við ekki, svo ég haldi áfram að spyrja það, gæti þú og menn eins og þú ekki verið í pólitísku starfi innan Evrópusambandsins, reyna að hafa áhrif á utanríkisstefnu Evrópusambandsins? Dæmir þið ekki til algjörs áhrifaleysis að vera í þessum heimi sem að virðist fyrir að fæðast utan allra bandalaga? Verður ekki að velja þér vini? Ég meina, ef að þessu staða kemur upp að Ísland fari inn í Evrópusambandið, þá það náttúrulega bara þá staða sem að þeir sem að kynna hafa greitt atkvæði gegn því þurfa bara að laga sig að. Það væri afskaplega ósangjörn og furðuleg krafa til þeirra sem að væru á móti Evrópusambandsaðild að þeir reyndu að láta eins og bandalagið væri ekki til ef þeir væru komnir inn í það að lokum. Engan hátt eftir svona verð? Ég hygg það sem ég tel að mörguleyti að Evrópuþingið sem miklu nær því að gegna því hlutverki sem til dæmis NATO-þingið hefur. NATO-þingið batteri sem að ákaflega valdalítið en hefur fyrst og fremst það hlutverk að ljá því hernaðarbandalagi einhvern lýðræðislegan blæ og annað sem gerist og það fannst mér nú alltaf ágætt hjá mínum flokki og alþýðubandalaginu þar á undan að þingmenn þeirra neituðu alltaf að taka þátt í NATO-þinginu með einmitt þessum rökum að þetta væri ekki raunverulegt lýðræðisleg stofnun. Svo voru alltaf einhverjir sem komu og ég til að mynda Píratar og fulltrúar í hreyfingunni, borgarhreyfingunni á sínum tíma sem sögðust nú ætla að fara þarna inn einmitt til þess að láta sína rödd heyrast og bara láta helvítin heyra það. Og það var svo merkilegt að alltaf urðu þeir á undraskjótum tíma meira og meira svag fyrir þeir smituðust bara af þessu umhverfi öllu saman. Þannig að það nú svona mín lína í þessu, en aftur tek ég fram eins og ég sagði það áðan. Ég hygg að þó svo kynna að fara að Ísland færi inn í Evrópusambandið, það muni ekki. Það muni áfram verða erfitt að eignast húsnæði á Íslandi, vörur verða háar og sveiflur í vöxtum og gjaldmiðli. Það fer heldur ekkert allt til fjandans. Það verða ekkert einhverjir evrópski kommissarar sem að munu koma og skipa okkur fyrir verkum. Umræðan náttúrulega þetta, ef við ekki að fá sæti við borðið, á það ber að líta nú þegar inn í EES, þá höfum við ýmsa kanala til þess að hafa áhrif á ákvarðanir, en við erum ekki að nýta það, hvers vegna ekki? Vegna þess að við höfum ekki treyst okkur til þess að vera með nógu burðuga og öfluga og fjölmenna utanríkisþjónustu. Það held ég að mun ekkert breytast hvort að við erum fyrir innan eða utan. Síðast, bara fyrst og síðast, við getum gert fullt af breytingum á okkar samfélagi, en við þurfum að gera það sjálf. Herðu, þú ert stjórnmálaskýrandi líka, þú tundaði við það í áratugi. Þú varst áðan með eina stjórnmálaskýringu að sama hver úrslitin verður að Evrópumálin munu ekki þagna.
Það mun verða fyrirferða mikið í íslensku stjórnmálum og vera fyrir þeirri umræðu sem við ættum frekar að vera með í gangi til þess að lagfæra það sem aflaga hefur farið í íslensku samfélagi. Þú spáði því? Ég spáði því og ég sé það í rauninni þegar að við erum með umræðu þessa dagana sem gengur öll út af það að vandamál okkar verði best leyst með einhverjum gjaldmiðli sem hugsanlega kannski verði möguleiki að verði komin eftir 5 ár eða 6 ár eða hvað það er í landinu handan fjarskans og meðan þá það bara látið fullkomlega slæta að það séu bara þessi hálfur mánuður í það að bara allir samningar á vinnumarkaði losni öll verðbólgu markmið kolfallin, meiri líkur en minni á vaxtahækkun og við erum með forsætisráðherra sem að svarar á þann hátt að aðila vinnumarkaðirins megi alveg hennar vegna bara koma með tillögur að því hvernig ríkisstjórnin geti leyst þetta mál ef að þeir hunskist þá til þess að fjármagna þeir í leiðinni sjálfur. Þetta er bara risastór yfirlýsing það að bara ríkisstjórnin ætli bara að segja pass í viðræðum á vinnumarkaði undir öllum eðlilegum kringumstæðum væri allt brjálað út af þessu. Við værum ekki að tala um neitt annað en vissulega höfum við haft einhvern sólmyrkva til þess að brjóta heilanum en síðan erum við bara föst í þrasi það hvort að réttur aðili hafi bókað sal fyrir málfund út í bæ eða hvort að einhver maður á netinu hafi náð að kaupa sér íbúð í Kaupmannahöfn eða á Ítalíu með þessum eða hinum kjörum. En varðandi ríkisstjórnin og kjarasamningana þá það líklega þannig að þetta er það sem ríkisstjórnin segi alltaf í aðdragandanum. Alltaf þegar verið að vera að semja að aðilar vinnumarkaðs verið að sjá þetta það ekki til okkar að sækja en svo á endanum þá náttúrulega gangast við inn í það þegar eru komnar einhverja svona mótaður kröfur hvað er þetta að gera því þú mátt ekki lofa neinu fyrirfram því þá hefur rétti litla butta þá tekir það hendin þannig að mér finnst eins og alla ríkisstjórnir hafi verið eiginlega með þessa ræðu skiptir engum máli hver í stjórnarráðinu þetta er samt svo komist að sömu dagana og sólarhringana og við fáum umræðuna það að öll ófjármögnuð inngrip ríkisins í að stuðla því að tryggja öryggi á vinnumarkaði og bara að samfélagi geti haldið áfram að fungera það sé bara ábyrgðarlaust og glórulaust og kom ekki til greina en sömu stjórnmálamenn eru á sama tíma að tala að það ekkert mál að borga 50 milljarða á ári til Evrópusambandsins vegna að við myndum líklega að fá slatta tilbaka og svo yrðu veltu áhrifin og afleitu afleiðingarnar af þessu og sama fólk jafnvel mætir á hálfsársfresti á NATO-fundi og kvittar undir vilja yfirlýsingar álíka brjálæði í einhverja vígvila hítar. Herðu, en stjórnmálaskýrandinn, hvernig heldur að kosningarnar fari? Það svona snemma á öldinni þá sagði ég við samfélkingafólk sem vildi endilega gangi í Evrópusambandið að ég sagði það mun aldrei gerast hjá okkur vegna þess að öll íslensk stjórnmálaumræða fer fram á heimavelli þjóðernishyggjunnar og þegar þið hlaupið á völlin í bláu búningunum með stjörnundaranna að þið munu aldrei geta unnið á þessum velli. Það svona eitt sjónarmið sem ég held að ég alveg jafnt við í dag og átti við þá. En hins vegar held ég að Evrópusinnarnir, eða þeir sem að vilja gangi í Evrópusambandið, þeir horfa svo á að tækifærið okkar til að komast þarna inn þegar að vextir eru hér háir, þegar svona efnahagskreppa yfirvofandi, að fólk kjósi já til að losna undan skuldabyrðinni eða vaxtabyrðinni sem með. Þetta vegur svolítið saman og ég verð að segja það að mér finnst mjög gaman að spá úrslit kosninga og hefur alltaf gert það við rauðaborðið og oft haft rétt fyrir mér. Ég bara tristi mér ef engan hátt til þess að spá fyrir þetta, en gerir þú það? Nei, eitt sem að flækja máli líka enn frekar og
Ég var gagnrýnin á það og mér fannst það hreinlega bara dálítið ólýðræðislegt með jafn stórt mál að setja niður þjóðaratkvæðagreiðslu í sumarlok vegna þess að við sjáum það að það bara þá núna á þessum allra síðustu dögum sem að bara fjölmiðlar eru að vakna til lífsins að það byrjar einhver umræða. Það var mikil umræða. Mér fannst það eiginlega furðulega mikil umræða. Já, samfélagsmiðla þras og kliður en síðan komið fram. Síðan hefur þetta vissulega elst núna en eitt af því sem gerist einmitt út af því að þetta hefur gerst að sumarlagi það að við vitum það að skoðanakannanir á sumrinu eru sérlega ómarktækar. Það alveg afleitt svörun í því og Þú veit ekki að taka mark á neinu fyrir svona eftir 17. ágúst. Já, þannig að það gerir þetta dálítið erfitt. Ég meina við fengum daginn mælingu frá Maskinus til dæmis sem að sýndi jáið með svona þokkalegt forskot en sama könnun sýndi líka að mestur stuðningur einstaks aldurshóps var við jáið var hjá elsta hópnum sem að ég held að bara mjög fáir sem að taki þátt í þjóðfélagsumræðu á Íslandi eða fylgist með hafi verið til í að skrifa upp á. Það var bara skrítinkönnun á þessu leyti. Það gerir þetta ekki auðveldara. Kosningaþáttakan ég veit ekki hvers við getum vænst Ég myndi fyrirfram halda fram að neyjararnir verður líklegri til þess að rjúka á kjörstað. Það væri meira undir í þeirri huga. Ég held að sko neyjararnir eru fjölmennari heldur en jáararnir. En það er líklega að þeir sem eru á milli það er líklega að það neyjist þér já. Með út af svona, ég hef ekki bara að sjá til að því að næstu því að segja kannski. Já, og svo er annað sem gerist í þessu er að eins og kannanir þar hafa verið presenteraði fyrir okkur að þá er það í rauninni með alveg lygilega fáum óákveðnum. Það er kannski bara enda er þetta netkannanir þannig að það er bara þeir sem vilja svara sem svara og það er lítill hvati á þér til þess að segja ég veit ekki. Já, þá lítur auðarlega út og svo er annað sem er í þessu að flestar þessar kannanir eru síðan niður brotnar yfir í að þú sért mjög ákveðinn eða frekar ákveðinn og þar fram eftir götunum en þessir liðir eru síðan saminaðir bara sem já og nei. Þannig að maður myndi vilja sjá uppbrotið á því hversu hátt hlutfall já og nei megin eru bara mjög einarðir í sinni afstöðu. En ég held að það sé allavega vegna óhætt að slá því föstu að það verður mjótt á mununum, það verður væntanlega töluverð gjá milli landsbyggðarinnar og höfuðborgarsvæðisins sem hefur ekki verið neitt íkja mikil í konunum sem hafa verið. Nei. Það er svona ívið fleiri út á landi sem segja nei en það er ekki svona afgerandi. Ég hefði kannski ekki orðið hissa að sjá svona 30-70 kannski að við tækjum Akureyrarsvæðið og höfuðborgarsvæðið frá en maður er ekki séð það. Þetta virðist vera, þetta klífur flokkana meira heldur en að ég reiknaði með að það eru þó svona margir jáarar inn í Sjálfstæðisflokknum og það eru neyjarar inn í Samfylkingunni og af kjósendum, þetta er kannski ekki félagsmenn, þetta er bara kjósendur. Já, og svo er þetta svona millistéttin er mjög jámegin, þeir efna minni og þeir efna meiri eru nei megin. Þannig að er millistéttin farin að hversu mikið er millistéttin farin að gefa eftir, maður spyr sig. Já. Það verður gaman að sjá hvatan til þess að mæta á kjörstað. En það er líka sem að ég held að ég eftir að koma þegar við erum að tala sumarið og þetta er kannski að fara í gang núna þá held ég að verði þá eftir að koma fram sveiflan sem að mun ráða úrslitum. Eins og oft er í könnunum, við sáum þetta í forsetakosningunum síðast, hvað er svona sein sveifla hefur mikil afgerandi áhrif. Já. Ég held að við líka séð þetta í þingkosningunum 24 þar sem að þessi upphæfi kosningabaráttuna var miðflokkur til þess með miklu meira fylgi heldur hann fekk upp úr kossunum. Þannig að það ásóldi eftir að þetta millifólk, það er að fara að hugsa þetta núna. Og það hefur ekkert komið fram hvernig þeir munu
sveiflast. Trendi mun skipta máli en það eina sem ég alveg fullvissum, það að það sem mun ekki ráða úrslitum í þessum kosningum meintar, hnittnar, gervigreindar, teiknaðar skopmyndir sem að fólk að dreifa á internetinu og telur sig vera að vinna málstæðunum óurlegt gagn í hvora áttina sem Það sé alveg rétt þar. Þetta við tekið við af svona ferskellunni í pólitík. Nákvæmlega, og svo reyndar nú eitt í þessu að mér skil sko að kosningastjórarnir beggja vegna séu farnir að reyna að stoppa sitt fólk vegna þess að lélegt gervigreindardót strýkur yngsta hópnum alveg gjörsamlega þveröfugt. Þetta er að versta sem að þau sjá, þannig að kosningastjórarnir eru farnir að hafa áhyggjur af að þetta geti sko hreinlega verið bara bjúverpill. Það er þeir sem reka baráttuna, finnst mér vera að tala inn í sinn hóp fyrst og fremst. Nema þeir séu með þá ótrúlegu delluhugmynd að þeir geti sko snúið þeim sem eru algjörlega öndverðar skoðunar. Já. Mér finnst að báðar hreyfingarna mætti nú fara að ræða inn í hópin sem að, þú veist, það er rétt. Já. Og sennilega ef menn hafa líka þá hugmynd að kosningabarátta verði best rekin með því að virkja fólk á samfélagsmiðlum að þá ertu í rauninni að gulltryggja það að allir fótgönguliðarnir séu bara að tala í sinn eigin hóp. Og þú munt algjörlega misskilja möguleika þína á sigri, eins og maður heyrir svo sem fólk segja, maður segir bara ég hef bara ekki hitt neitt sem allar að segja nei, ég hef ekki hitt neitt sem allar að segja já. Þetta er alltaf fólk sem er í bara alvarlegri stöðu í nútíma samfélagi, bara aflokað inn í einhverjum nei, það ætti bara það ætti að fara að mæta á fundi á hinum bara til að halda sönsum. Og bara sko fólk í sömu kjarnafjölskyldu er í sitthvorri samfélagsmiðla búblunni bara því að þau eru að því fólk er af sitthvorum aldrinum. Já. Eitt í lokin sem að Guðrún Hafsteinsdóttir sagði að þetta væri að þú svolítið talaði að þetta kljúfi þjóðina og taki fókusinn. Hún talaði svolítið sem að var eins og hljómaði eins og ómur af lýsingu og bandarísku stjórnmálum að svona fjölskyldur væri að klofna. Upplifur þú að hitinn sé það mikill að? Nei, það ger ég nú ekki sérstaklega en svo er mann líka bara svo góður í að leiða hjá sér kliðinn á Facebook og öðru slíku. Ég var þá að vísa það sem Guðrún var að nefna sem er eiginlega svona í nálægð. Mér finnst þetta nú vera meira í takt við svona einmitt einhverja yfir dramatíseringu en jú, ég en jú, vissulega erum við fljótir upp að háa séð ég sá bara í hverfagrúppunni minni á Facebook að einhverjir voru orðnir bandbrjálaðir yfir að það hefur verið stungið niður skilti á umferðareyju og ég veit ekki hvort að það átti ekki að bara kalla til yfirvöld og ef þetta er svona hræðilegt þá ferðu bara kippir upp skiltinu og skellir því í pappírskáminn. Þetta er ekkert vandamál. Herðu, Stefán, gaman að fá þig heimsókn eins og alltaf. Kærar þakkir. En við ætlum að halda fram hérna við Rauðaborðið, við erum alltaf að skilja okkur sjálf og samfélagið og heiminn. Næsti kaflir eftir augnablik. Góðir fjölmiðlar eru mikilvægur partur af því súrefni sem sérhvert samfélag þarf á að halda. En góðir fjölmiðlar þeir þurfa ekki endilega að vera hlutlausir, en þeir verða að vera sjálfstæðir. Alveg eins og góðir háskólar og traustir dómstólar þurfa að vera sjálfstæðir. Þeir þurfa að þjóna fólkinu, ekki valdinu. Ég heiti Þorvaldur Gylfason og ég styð samstöðina. Alþýðufélagið er frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is
Sælir hlustendur og áhörðu góðir. Við erum að fara að tala hvað að gerast í Úkraínu hérna með henni Erlu Ólafsdóttur sjúkraþjálfara sem hefur verið þar að kenna fólki að vinna með craniosacral þerapíu og að eiginlega lækna heila og styðja þá sem að hafa skaðast í stríðsátökunum og leggja bara gott til þess sem að gerast hjá fólki í Úkraínu. Og við erum eiginlega að fá Erlu hingað til okkar til þess að forvitnast aðeins þessa reynslu hennar og hennar framlag hérna úti. Og velkomin Erla, takk fyrir að koma. Takk kærlega, yndislegt að sjá þig. Sömuleiðis og kannski gaman að nefna það að ég þekki til starfa Erlu og veit að hún er göldrótt. Kannski ágætt að koma því að hún er svona kranióþerapisti heitið það sem að sumir þekkja og ég hef átt svo ótrúlega reynslu hjá henni á bekknum sem ég kannski kem að seinna en ég veit að þú ert alveg einstök Erla. Í þínu framlagi þarna og allstaðar. Takk. En segðu mér, þú ert að koma bara í fyrradag heim. Já, ég hef bara nýlent frá Úkraínu eftir 3 vikna ferð. Já. Þannig að þegar þú hringir og ég er bara mætingað. Já, þannig að það erfitt að ná þér á landinu því að þú ert jafn mikið úti og heima. Allavega, já. Og þú ert að segja mér, þú ætlar að segja mér aðeins frá því, bara ef þú segir frá síðustu ferð, hvað er það sem þú ert að upplifa? Því að það er erfiðara ástand núna en hefur verið nokkuð sinni fyrr. Ég er náttúrulega búin að fara þarna í 10 ár og náttúrulega eftir að stríðið byrjaði, hélt ég áfram og til að byrja með voru þetta mikið drónar og bara svona einhvers konar stríð sem átti sér stað fyrir ofan höfuð á manni en það var mestlega eitthvað drasl sem datt niður en núna er þetta orðið miklu erfiðara. Það er náttúrulega verið að skjóta svo mikið það sem heitir ballistic missiles eða flugskeytum og Úkraína er uppiskroppa með það sem er kallað antimissil eða til að þeir geta ekki skotað þetta niður nema mjög fá af 100. Já. Þannig að ég myndi segja að þetta væri bara rússnesk rúlletta núna í Kív og þessum borgum sem liggja undir. Þannig að þetta er orðið miklu hættulegra og sorglegra. Hvernig ert þú að upplifa þetta? Eins og bara, finnst þér þú vera örugana? Fyrstu árin eftir stríð þá var ég með svo mikið traust til hvað kallar maður þetta, militarið, þeir sem að skjóta þetta niður. Já. Þeir eru flinkir þarna. Já. En þessi, eins og til síðasta nóvember var svolítið merkileg reynsla fyrir mig. Ég kem að nú til þess að kenna meðal annars að meðhöndla ósýlega taugakerfi, sympatíska, parasympatíska, kenna stresslevel og hvað áhrif stress hefur á heilsuna og líkamann. Og svo var ég þarna og það er 4 kannski tímabil sem að hljómar eins og gamlárskvöld á Íslandi og ég bara upplifði, maður þarf alltaf að túlka hættu þó ég væri að reyna meðvitað að túlka það er meiri líkur að þú fái lottóvinning í hvaða lottó sem er heldur en að lenda akkurat undir sprengju. Þá var sympatíska taugakerfi ekki að hlusta á mig. Það bara eignast sitt eigin líf þarna og brást við. Já. Og það var mjög sérstök reynsla. Það var svona fyrir að berjast við hvernig ósýnilega taugakerfi manns fór bara alveg út og suður. Og er það ekki að bregðast við ósýnilega taugakerfi? Við vitum að það er verstu afleiðingarnar, ekki verstu afleiðingarnar, heldur svona algengustu afleiðingar því að lifa við stríð, það er að þú fær taugakerfið er stöðugt þannig eða ekki og er alltaf að bregðast við. Og þróun mannkynsins, hún hefur það í för með sér að það á sér stað nám hjá líkamannum, hjá taugakerfinu. Nám þýðir að maður verður hævar og hævar að bregðast við hættu til þess að mannskepnan lífi af eða dýrið. Sem þýðir að við verðum viðkvæmari og viðkvæmari að bregðast fyrir við til þess að forðast hættunni. Þannig að
þegar það er ekki hægt að forðast hættuna og þetta bara stanslust ástand allar nætur, þá náttúrulega verður fólk næmara en það fer líka í ákveði svona, hvað getum kallað Fight and flight ástand? Já, svona frís. Frís. Já, ástand, þannig að veist, það er ótrúlegt, ég hef mikla aðdáun á, veist, ég þekki þúsundir manns þarna sem hafa farið í gegn námi hjá mér síðustu 10 árin og veist, 5 sinnum á ári í sambandi við svo mörg af þeim og Ég er nú svolítið forvitin hvernig þú vannst þig út úr þessu. Þú segist sjálf hafa bara fundið, hafa bara komið áfallastreitur öskun í kerfið þitt. Já. Og hvað gerir þú við það? Já, þetta var nótt númer 2 af 2 vikna ferð þarna. Þannig að ég satt svolítið upp með þetta með var úti en svo það íslenska náttúran, tríin okkar. Þannig að ég tók bara mjög meðvitað mikla göngutúra og samveru við íslenska móður í jörð náttúru að gefa henni stressið. En ég fór til Kazakstan að kenna mánuði setna og var að labba þar í molli og það heyrðist einhver háaði og ég hoppaði alveg upp, sko. Það var bara einhver kassa sem var að vera að draga til. Þannig ég vissi að ég var ekki komin nóg og sem sagt helt áfram meðvita að vinna með þetta hérna heima. Viltu segja okkur aðeins í hvaða ástandi fólk þannig, út frá þessu sem þetta segja, ef þú berða saman bara við okkur Íslendingar sem búum við öryggi og frið. Hvað finnurðu í kerfonu hjá fólkinu þegar þú ert að meðhöndla? Sko, það er kannski annað hvað maður finnur og hvað maður sér. Veist, kerfin eru þarna frósin en það er svo aðdáanavert hvað þau eru, hvað ég segja, bara resilient. Já, hvað þau hafa úthald og kærleikurinn, samhygðin með hvert öðru. Ég man alltaf fyrsta skipti sem var rafmagnsleysi. Ég kom heim eftir daginn með alveg þunga handtösku með tölvum og alls konar og ég er á 13. hæð af 25 og engin lyfta. Wow. Og ég byrja bara fram að upp stigagangi í kolniðamyrkri og ég kannski komin á annan eða þriðju hæð þegar kemur einhver upp að mér og grípur töskuna mín og ég skil náttúrulega ekki orði í ukrainsku og viðkomandi skildi ekki orði í ensku og bara skildi samt að hann var að beina mér að elta sig. Og svo þegar við komin á 10. hæð þá beinda mér að koma af stigaganginum inn á hæðina og ég alveg bara eldi mannin. Já, og pínur hrætt. Já, svona alveg hvað er í gangi? Já. Og hann opnar íbúðuna sína, fer inn og sækir vasaljós og hleðslubanka og segir mér að koma, labbar upp á 13. hæð, spyr mér hvar ég sé og gefur mér getur komið því áleiðistímin að hann ætla að koma þegar rafmagnið er komið á og sækja hleðslubanka sinn og vasaljósið. Þetta er alveg bara, þetta er eðlilegt í Úkraínu. Hjálpsemi mikil og svona samhygð og Hvaðan kemur það? Þú veist, er það kannski ávinningurinn af því að vera, út í maður oft heyrt að við þjöppum okkur saman þegar það er hætta? Já, sko, það er náttúrulega, þegar ég kem fyrst til Úkraínu og finna þessa mikla tengingu við fólkið, þá var það ýmislegt sem ég svona sá hjá þeim og eitt af því var, hvað kallar maður svona humble, það er þau voru svo auðmjúk, þau voru mikið mentuð, þetta voru allt læknar og hjartalæknar og taugaskurlæknar en mikil auðmýkt og þau voru svo tengt við náttúruna og það náttúrulega tengir okkur svo mikið okkur Íslendingar og þarna var hunang meira að horta á það sem lyf heldur en sæta þannig að jurtirnar og tein og þetta var mjög yndislegt en það eitt skildi ég ekki, það var svo lágt sjálfsmat og þau voru alveg bara takk fyrir að vilja koma til Úkraínu að kenna og eitthvað og ég skildi það ekki alveg því að það voru yndisleg. Þetta breytist eftir stríð, þau hafa styrst rosalega í sjálfsmatinu sínu en það eru þau náttúrulega ekkert smá að ná að
takast á þessar hræðulega aðstæður á bara ofsalega mannlegan hátt og náttúrulega fyrir utan árangur sem þeir að ná sem enginn hefði geta grunað sem náttúrulega ekki, maður vill ekki eins og kalda árangur, það náttúrulega svo mikið af dauðsföllum en þau þurfa að halda þetta út og þola þetta og sko það var fljótlega eftir í komanna fyrst, þá var mér sagt sko frá að svona þeir sem eru ennþá lifandi, eru kannski ömmur og afar, kannski aðeins eldri ég er samt amma, þau muna eftir einhver sem hét fake famine, gerfi hungursneið, þar sem að allur, þetta var örgulega verið að sjá við tímanum, allur matur var tekin af Úkrænusvæðinu, af þeim og bara milljónir sveltu. Er ekki talað að Úkraína sé matakista heimsins? Jú, og þarna fenguðu ekki að njóta matarsins. Þau fengu ekki að borða hveiti sitt? Nei, þannig að þetta eru kynslóð sem lifandi í dag, sem man þetta. Já, og þarna var búið að taka, voru það rússar þá sem voru búin að eigna sér matinn? Já, bara fluttu það í burtu frá þeim. Þannig að það er svo mikið í minnunu þeirra og það hefur brotið kannski sjálfsmatið þeirra niður. Þau alltaf leyft að fara einhvern veginn með sig. Það er svona, voru þau svona auðmjúk en þau eru að byggja það upp núna. Og þú veist að segja svona léleg sjálfsmynd og afsakandi og finnst þau ekki eiga mikið skilið, sé hugsanlega afleiðing af því hvernig þau hafa verið undirrokuð af rússum. En núna er allur heimurinn með þeim. Og þá eru þau að finna styrk. Í orði. Styrkin finnaði ekki frá stuðningum frá heimnum. Hann er í orði. Já. Eitthvað á borði en ekki mikið. Já. Þau finna styrkin á sínu eigin, það sem heitir resilience, bara úttaldi og þannig að hann er að koma innanfrá styrkurinn þeirra. Ok, ég var samt eitthvað að googla þetta ekki, mér fannst það rosalega háar upphæður og mikið á vopnum og eitthvað svona, til dæmis Íslendinga bara 15 milljarða til Úkraínu og ofsa mikið svona líka stuðningur, það er kallað stuðningur við varnarbaráttuna, þú veist, allavega. En þegar maður er sprengtur hver einustu nóttu, það kostar svo mikið og þeir eru búin að ná svo niður í ódýra dróna, ódýr eitthvað, þannig að þeir eru að nýta þetta mikið og það er spillingarna. Og það er spilling allstaðar, hver einast og getur ekki fundið það ríki sem er ekki spilling. Þannig að það getur aldrei verið afsökun fyrir að styðja þá ekki, af því að hún er allstaðar. En það þarf, sko fyrir mér þá er aðalmáli að styðja varnirnar. Þetta saklausa fólk sem er að deyja dagstaglega. Það er náttúrulega skelfilegt. Það er það sem að er ekki nóg. Ég á bara í grunninn erfitt með að skilja. Þetta er reyndar góðar ástæður sem þú ert að gefa að finna að maður getur einhvern veginn staði í fæturnar gegn ofbeldi en það að fara í stríð sko á ég alltaf erfitt með að skilja yfir höfuð. Ég meina við þekkjum þetta ekki. Ég er alveg græn þegar ég kem hana. Það er ekki her og ég bara skildi þetta ekki, okkur gefist ekki bara upp okkur sem ég ekki bara strax bara alveg á reynu en þau vita það að ef maður fær eina ræmu þá er ekki þetta að treysta hvernig hann fer lengra og þeir íbúar sem hann fær ráð yfir, hann nota þá sem hermenn til að fara lengra inn eða þá jafnvel í næsta landi ef hann næði allu Úkraínu. Þetta er mjög áhugaverð umræða, þetta non-violent resistance sem að, þú veist, væri þá hinn valkosturinn, sko, það sem er mjög áhugavert konsept sem hefur virkað svo vel. En mér finnst þetta áhugavert sem þú segir að þarna er fólk að upplifa styrk í því að standa í fæturnar gegn þessu ofbeldi. Og fyrir mér þá eru Úkrænubúar svona peð í leiknum sem að stórveldi er að leika. Úkraína er ekki eins og eitt af þeim. Þannig að þetta er miklu stærri mynd sem að við skiljum ekki og vonandi bara... Já. Og ég, einmitt, sko, maður sér alveg fyrir sér auðvitað, þetta er austur og vestur
eins og enn sko. En segðu mér út því þú ert búin að koma inn og svo margt. Mér langar svolítið að ná utan þetta sem þú segir. Í fyrsta lagi segir þú mér að þú tengir eitthvað við þessa þjóð. Já. Og þarna svona, þið finnst gott að vera þarna. Þið finnst fólkið vera kærleiksríkt og sína samkennd og hjálpsemi. Já. Hvað heldur að þetta snúist hjá Úkraínu þjóðinu og þér? Ég meina, hvað það? Ég náttúrulega veit ekki hvaðan mín tenging kemur að það hvort að ég eigi eitthvað karma sem að ég þurfa að uppfylla. Hefur skoðað það? Nei, ég hef ekki skoðað það neitt nema bara ég veit að ég get ekki hætt að fara þarna. Þetta verkefni sem að ég og sko Getur þú sagt mér aðeins hvað verkefni ef að, þú veist, svona út af því þú ert með svo þú ert bæði að kenna heilbrigðisstarfsfólki höfuðbein og spjaldryggsjöfnun höfuðbein og spjaldryggsmeðferð, já. Þannig að þau að nýta þessa aðferð sem frekar óhefbundin hérna í okkar heimi. Það ekki læknar að nota höfuðbeins og spjaldryggsmeðferð hérna á Íslandi. Nei, sko máli að hluti af kennslun það sem kallar sálveifrænu vinna. Þannig að þetta mjög mikið inn á tráma. Þannig að þetta nýtist þeim rosalega vel núna. Og þau eru bara, sko þetta snýst ekki bara að vera opin fyrir höfuðbein og spjaldryggsmeðferð, heldur þau bara opin fyrir þessu öllu. Og það svo mikið frelsi innan Úkraínu. Þú ferð út í búð eða apótek og þú getur keypt allt sem bannað á Íslandi. Hvort það heitir melatonín eða methylene blue eða það ekki allar þessar boð og bönn og ég man, ég tel mér nú ekki fylgja samsæriskenningu nema bara sömum þeirra og einn þeirra náttúrulega bara COVID-bólusetningin og grímunur og allt það og ég man bara, ég var lappin á flugvöll í COVID-tímalum í Odessa og það var vörður hann og sagði sett á þig maska, það skylda en hafði hann bara hökunni, við erum líka á móti þessu það var bara svona undir en það var regla að hafa maska það mátti vera hvar sem ok, þannig að það er mikið frelsi. Akkur það? Það bara sko það tvennt, það náttúrulega Evrópusambandið og Ameríka hafa bara hamrað svo íkt á alls konar reglur þannig að það hefur náttúrulega á ekki við þarna en svo sko líka efnahagslega hafa þau ekkert náði að fara út í alla þessa tæknivæðingu í læknis meðferðum og svona þannig að það hefur verið að nota miklu meira allt þetta sem tengist náttúrinni og verða það og svo veit ég ekki, það er náttúrulega mikið, þau eru mjög trúið líka, hvað það kemur inn í. Ok, það tengist þessu. Hvað trúabröð? Orthodox, bara það ekki katholika, já. Nú þau katholika? Ég held að það sé orthodox. Það kirkja sko á hverju horni. Það? Og þau eru, þegar ég að kenna á sunnudögum þá kemur oft svona söngur inn klukkuna, hvort sé 11 á mótnan eða eitthvað inn í salina þegar kirkja handa við hornið. En ertu til í að lýsa því hvernig þú vinnur þarna? Ef þú segir mig til dæmis bara frá síðustu ferð, hvað... Sko ég kendi 2 námskeið þar sem ég var að kenna að vinna með fyrsta leið var ég að kenna að vinna með heilan og þá vorum við að tala ef það sko leki í blóð-heila-þröskuldnum ef það er eftir traumatic brain injury þar að segja höfuðhögg og náttúrulega þau eru náttúrulega svo oft nálægt sprengjum þannig að eru mikið af svona heilaskaða tengt því og þannig að og í þessu heilanámskeið þá erum við að vinna með raun og veru bara svo margt í heilanum taugamótin boðefnaflutningin og mjög mikið með bólgur og svona enduruppbyggingu á vef og vinna með ör í heila
þannig að það var alveg fyrsta námskeið. Þetta námskeið sem heitir Touching the Brain. Touching the Brain. Þetta ég lærið það á sín tíma hjá þér. Og bara fyrir mjög djúpt og bara henda þarna rosalega vel. Við erum að tala líka eyrnasvið og bara allt sem tengist eftir svona sprengingar og við fáum hér við aðra aðstæður. Ég fæ að spyrja það eftir dæmi árangur en þú varst sem sagt að kenna þetta námskeið fyrst og þá það eins og segir læknar og heilbrigðisstarfsfólk sem að læra. Svo var það sem heitir Somato Emotional Release 2 sem sálvefran vinna svona meira svona advanced hluti af því. Það sem við erum að vinna með sálvefran tilfinningalega bælingar og slíkt. Já, ég taka eitt dæmi að því hvernig það virkar. Ég taka dæmi úr mínu lífi. Þú mátt það. Já, og þú getur kannski útskýrta betur heldur en ég, en einu sinni var ég með lungnabólgu aftur og aftur og á endanum ég bara greind með astma og kem til þín og þegar ég held að það verið fyrst skipti sem komst ég held að það verið fyrst skipti sem ég kom til þín og pabbi var nýdáinn og þetta sem sagt gerist í kjölfara því að pabbi deyr að ég fer að fá lungnabólgu og svo fæ ég astmagreiningu og ég man að ég komið með lyfseðil þú veist úti, þetta örugglega einhver 20 ár síðan 17 ár síðan og þú segir eitthvað, skynjar eitthvað hjá mér og segir, hvað áttur eftir að segja við pappa þinn þegar hann dó? Og svo byrja ég að segja og græt. Þetta var svo ótrúlega sterk og áhrifarík reynsla fyrir mig. Og svo stend ég upp á bekknum og ég hef ekki fundið fyrir neini í lungunum síðan. Þannig að þetta eins skýrt og getur orðið, það ekki? Er þetta ekki gott dæmi? Algjörlega. En við lærum að finna það sem kallað á ensku energy cysts og það staðir sem svona, bæld orka sem geymir tilfinningar inn í líkamann og við lærum að finna tíðni sem hún gefur frá sér eða sveiflur. Þannig við lærum að finna þessa staði, bráðunum inn í það og förum svolítið með manneskjuna inn í það sem að koma upp. Þannig við styðjum. Og það náttúrulega mjög mikilvægt þarna. Getur þú útskýrt hvað hefur gerst hjá mér þarna? Ef við tökum þetta sem dæmi, það einhver sorg eða eitthvað sem... Þannig þú að bæla sorg og jafnvel eitthvað ósagt, eitthvað sagtakendi eitthvað, ég veit ekkert hvað þú vildir segja við en ég man ekki svo langt aftur. Þannig að þú bælir þetta bara niður og geymir þetta og það tekur orku fyrir líka að mann að halda þessu bældu og vinna og þetta líka flæði á það svæði sem þessu orkustífla þessu orkubæling þannig að vefurinn þar verður veikari fyrir og jafnvel fyrir að sína sjúkdómseinkenni. Svo þegar við losum þessa orkustíflu oft með tilfinning sem koma upp að þá bæði erum við ekki lengur að eyða orku í að halda þessu niðri pluss það fyrir að flæða meiri orka þetta svæði og bara, bæði lífsorka og bara betra blóðflæði. Þetta verður oft svæði sem svona líflausari. Hvað geti gerst á svona svæðum eins og þarna þá bara að verða til sjúkdómur? Já. Og það sem gerist að þarna gæti orðið til einhver svona varanleg veikindi? Já, algjörlega. Ok, þannig að þetta útskýrir svolítið vel þetta sem þú ert að kenna þarna í Úkraínu. Já, þetta náttúrulega hentar svo vel þarna að það mikið þörf á þessu þarna. Og þú varst líka búin að segja áðan að þau eru frosin? Já, það eru í þessu ástandi með sympatíska kerfið þó að sé misjamt hvar þau eru í því ástandi. Já, að þú finnur það eru margir bara með mikið af svona stíflum og lokaðir og búin að bæla mikið og kannski í svona frýsótta ástandi. Já, og svona af því að þau eru líka að kenna okkur af því að þau eru í aðstæðum þar sem það ekkert val. Þú verður að halda áfram og meira sé að
fyrstu árun eftir stríðið þá raunveru var val. Þá sá ég að hluta af fólkinu fór í shelter, í svona skýli, en hluta af hópnum gerði það ekki, af því að það þurfti að velja á milli þess að vera að hlaupa eitthvað niður á nóttinni og vera alveg búin alltaf, hafa enga orku í vinnu eða neitt, eða bara treysta Guði. Já. Og þetta fólk heldur bara áfram að lífa sínu daglega lífi. Þú sér ekkert á daginn. Þú sér engin ummerki líka við stríð á daginn, nema að það komi sprengingar, því að klukkan 5 á morgnana er hreinsunardeildin komin út. Já. Allt brak, allt fjarlægt og svo bara er fólk að labba úti með hundana sína. Er þá brak eftir einhverjar drónaárásir og eitthvað? Já. Allt sem springur í loftinu, það kemur niður. Þannig að reglan var, farði á milli 2 veggja inn á baðherbyggi eða eitthvað og þá ertu örugg, því að það var oft að brak var að detti inn gluggan og jafnvel valda eld eða einhverju. Núna er þessi regla ennþá, en ég held að, miðað við það sem ég hef séð myndir eftir þessi flugskeyti sem hafa lent á jörðinni, þá er bara hvað kallar maður þetta, gígur. Já. Þannig ég held að vera nú klósti, kannski breyti ekki öllu, maður sé alveg farin þar eins og annar staðar inn í búðinni, en það er ekki heldur tími til að hlaupa niður. Og það getur sem sagt ýmislegt hafa gerst nóttina, fólk hafi þurft að einhvern veginn að fara undir rúm eða eitthvað, að fela sig fyrir einhverjum hugsanlegum. Já, það er ýmist á milli 2 veggja eða fyrir niður í bílakjallara eða jafnvel það er margir sem taka tjöld og svona með sér undir hvað heitir þetta, metró, jafnbrautastöðanar, fara þar niður í jörðina. Þannig að þau eru búin að vera stútfull undanferðið eftir að kláruðust varnarsprengjurnar. Já, en svo segiru, svo hefst dagurinn og þá bara er fólk á röltinu á leiði vinnuna og börnin í skólan. Og það er svolítið gaman, ég hef lítinn tíma þegar ég er þarna. Ég er náttúrulega bara að vinna, en það hafa komið með mér stundum meðfræðaðalar, til dæmis héðan á Íslandi, sem hafa verið aðstofakennarar þarna, og til dæmis einn sem fer út á morgnana klukkan 7 og tekur myndir, fer niður á ströndina þar sem fólk er með svona nestistúk og er að taka upp samloku fyrir fjölskylduna, einhverja mála málverk á trönum og fer niður í miðbæ á kvöldin, þá voru að spila á píanó og þau gera í því að lifa. Já. Þau lifa miklu meira en við. Kannski út af því að þau veit ekki hvað þau fá langa tíma eða hvað? Nei, það er bara, þegar maður er þarna, þá veistu ekki hvort að þú vaknar á morgun. Það er bara, núna er það alvöru. Já. Og ég man bara, fyrst eftir þetta, ég kom heim bara, vá, ég get sofnað og það er enginn að fara að skjóta mig í nótt. Þetta er svo djúpt. En merkilegur þessi aðlögunarhæfni mannsins. Alveg. En þau eru miklu meira lifandi og núna... Miklu meira lifandi heldur en við. Já, þó þau séu þessu frosna ástandi. Það er að segja, þetta er svo flókið og við erum að læra af þeim og þá eftir að koma mikið meira í ljós eftir að stríða hætti þegar þau geta gefið eftir. Þá eiga hugsanlega eftir að koma í ljós meira afleiðingar í taugakerfinu og eitthvað svona. Núna verða þau að halda og nú eru, þú sér, hvað heitir þetta á íslensku, generators, svona vélar sem framleiða rafmagn við hvern veitingastað, við hverja blokk, þannig að nú er allavega ein lyfta sem virkar í rafmagnsleysi. Þannig að þeir eru svo fljótir aðlagast. Fyrsta skipti sem ég kendi þarna við þetta rafmagnsleysi, þannig að ég lendi með töskuna þarna upp. Já, það er kannski saga sem þú ert eftir að klára. Þú ert að mæta, ert ein að þvælast með töskunar og þú ert að ganga upp 13 hæðir. Já, og bjargaði þessum manni. En svo náttúrulega mæti ég til að kenna og ég með PowerPoint og þá bara var sá sem heldur utan námskeið mætti bara inn með bílarafgema. Þau redda sér alltaf. Og ég heyri á þér að þú kannt að meta þessa sem sagt útsjónasemi og hjálpsemi og það, fólk er tengt. Þínar aðstæður varða mig og ég skipti, slæt með að varða og gera eitthvað í því. Það er rosa áhugavert og meðan við erum kannski að upplifa meira
svona tengslaleysi og rof. Mikið rof, já, polariseringu. Finnur þetta svona einhvern veginn skýrt þegar þú kemur til Íslands? Já. Ertu minna einmana eða hvaða orð getur við notað yfir tilfinninguna að upplifa sig vera í tengslum við fólki sem þú ert með? Ég er náttúrulega rosalega sterka tengingu við fjölskylduna mína heima. Já. Þannig að það má segja, ég myndi segja að sjálfsvinna sem ég er náttúrulega búin að stunda í 30 ár, markvist, bara mission, að kemur einhverju tímapunkti þar sem þú ert komin á stað, þar sem að þú skiptir ekki öllu máli. Já. Heldur það sem heitur miklu meira einhvern veginn fallegra á ensku, svona surf, að þjónusta. Já. Að fyrir mér er það bara fjölskylda mín, náttúran, dýrin og Úkraína, en ég er samt að kenna út allan heim, en bara Úkraína er svo mikið þörf og þessi tenging. Þannig að þú ert í þjónustu og það er svona ekkoið víkur alveg í því. Þetta snýst ekki lengur hvers vegna maður koma á jörðina snýst ekki lengur afbrýðisemi eða hvað þessi á eða hvernig hann lítur út. Það verður allt öðruvísi. Manstu þegar þetta breytist hjá þér þar sem þú kemst inn í þennan þetta, hvað ég segja, þú veist, ég meni, þetta er hann oft talað að þegar maður er komin í þjónustu þá það er svona markmiði með sjálfsvinnu í rauninni er að komast út úr raskatunum sjálfum sér og geta verið í þjónustu. Það held ég að bara gerst mjög smá saman en mjög mikið á þessu tímabili 2016-17 og fram að 2020 kannski. Það var ég var í svo mikið kröftugur í sjálfsvinnu þannig að mikið gerðist þar. Já. Þannig að en samt er þetta búið að vera hægt og rólega. Já. En svo náttúrulega var ég 3. vikuna í Úkraínu þar sem var meðferðarprogram. Núna. Já, þú varst búin að segja okkur frá fyrsta vikan var Touching the Brain og svo kemur Sálvefran vinna og svo var það sem við kallum meðferðarprogram. Meðferðarprogram er eitthvað sem við erum búin að vera að halda hérna á Íslandi í samvinnu við svona mikið meistara út í Ameríku sem hefur komið, Charles Perry og við erum búin að halda þetta hérna í 20-25 ár, þannig mikið reynsla og fljótlega bara, eða strax eftir að stríðið byrjaði og ég gæti farið þarna út, þá settum við út svona sjálfboða vinnu meðferðarprogram. Þannig að það koma, það hafa komið nokkri Íslendingar, við hefum verið 7 í heildina, við vorum 3 núna. Já. Það er frá Pólandi, Svíþjóð, frá Kanada og Kazakstan og svo restina meðferðaðalum eru Úkrænubúar. Þannig að raunum við erum að segja að helminguna meðferðaðalum eru líka fórnarlömb stríðs. Og þessi sjálfboðavinna er fyrir raunum veru hermenn sem hafa lent í bara þurfa á þessu að halda. Sem var nú kannski svona tilefni viðtalsins, það var einmitt, þetta er svo áhugavert og hvað eru þið mörg þarna? Við erum alltaf með 10 kúna og það hafi verið kona líka, sko, það er ekkert endilega þurfa að vera herrmenn, það getur verið herrkonur. Já. 10 mann sem þurfa meðferð. Sem fá meðferð, já, og svo erum við 30 meðferðaðalar, þannig að 3 meðferðaðalar að meðöndla hvern og einn allan daginn í 5 daga til 4 á daginn. Þannig að þetta er svona almennt heitir þetta intensive. Þetta er svo besta sem ég geti hugsað með í heiminum. Já, þetta er magna. Þetta heitir alþjóðavísu intensive meðferðarprogram, en ég vil ekki nota það nafn því að það þarf að nálgast þetta svolítið meira gentle. Þetta er ekki post-traumatic stress disorder í Úkraínu. Þetta er ekki það er áfallastreitur öskun en hún er ekkit post við hana þar. Nei. Hún er viðvarandi og það sér engin endan á henni þannig að fólk eru allt öðrum stað og 5 eða 6 af þeim sem voru meðal núna voru að fara beint aftur á byggstöðarnar. Já, frontlines, alveg í víglínuna. Ok. Þannig að þetta er svolítið miklu, maður þarf að nálgast þetta á svona sérstakann hátt þar.
Getur þú lýst í hvernig ástandi fólk kemur á þetta námskeið? Núna í síðustu viku. Já. Svo nálægt okkur. Já, við vorum með einn sem var fangi í 3 ár og 3 mánuði og var leystur í fangaskiptum núna 2025. Já. Og hann ferðast og heldur fyrirlestra fyrir í Evrópusambandinu og svona til þess að reyna að vekja athygli á ástandinu. Hvar hann fangi? Hann á laus núna, hann var fangi í Rússlandi. Já. Og hann sem sagt sko fæturnar voru ónýttir, engin tilfinning, ekki neitt. Þeir voru hluti af hvað kallar maður pyntingunum var að þeir standa, bara standa. Já. Hann var í einangrun í 3 mánuði einn og hann sagði að þá sett hann að markmiði að kynnast sjálfum sér. Já. Og þetta var svona nálægt næst því fyrir mig að hafa kynnst Búdda, að kynnast þessum manni. Wow. Og hann sagði að þeim var rétt bók þegar voru teknir til fanga, þykku dóðrandi til að heila þó það. Og hann ætlaði sko aldrei að lesa bók, hann var búin að lesa hana 7 sinnum á fyrsta árinu, ekki til að lesa bókmyndina, heldur til að halda athyglinni frá því sem var að gerast. Já. Og hann sagði að hann fór alltaf á líkamannum þegar það var að vera að pynta hann. Og svo gerði hann alltaf svolítið grína þessu, sagði, ég fekk stundum fría lestaferð frá einu hóteli og annað, þá var hann að tala einni fangabúð yfir aðra og ég alveg, já, ok, já, við kvörtuðum yfir hótelinu, sagði hann, og ég sagði, hvað varst að kvart yfir hótelinu eða matnum? Og maður kvartar ekkert yfir mat sem maður fær ekki. Þannig að, þið bera þetta sérstaka útlit, það er, algjörlega vannærðir og hann sagði síðan, hann sagði, þeir með að taka matinn minn, heilsuna mína, frelsi mitt, jafnvel lífið mitt, en þeir taka ekki trúna mína. Og hann sagði okkur frá sinni trú, sko, en hann sagði, ég heldur ekki frjáls fyrir en allir sem eru þarna til fanga eru frjálsir líka. Þannig að þetta var rosalega merkileg reynsla að kynnast þessum manni. Veistu hvað trú hann er með? Hvernig hann ræktaði trúna? Út í þú talar að hann var með mynd, hann var með svona mynd af hvað heitir hann sem er já, af Sant sem er alltaf á Írlandi sjötti desember fagnaði þessu já, Seventh Day Adventistar já. En allavega hann var með mynd af henni sem gömul kona, mynd af þessum seint sem gömul kona hefði gefið honum og það var fyrsta sem hann tók af honum en hann sagði þeir geta ekki tekið hann af mér já, kannski skipta trú hvað skal að trúa, hvað trú það skiptir ekki öllu máli það er merkilt með trú ljósið og trúa á bara það góða. Og hvernig hann kemur í ykkar hendur í meðferðarprógramminu? Þú segir, er búið að lama hann fæturnar á hann? Nei, hann gat gengið en hann hafði enga tilfinningar og þetta var eins og koma við járnaði viðambút. Allt sogakerfi, allt búið þarna upp og hann var alveg byrjaður að fá, var alltaf að segja okkur, já, nú er tingling, nú er svona komið kýtl og þannig að hann var að fá tilfinningar í fæturnar á þarna á þessum tíma. En svo er náttúrulega erfitt líka þegar maður meðandla hermenn sem að náttúrulega, þeir hafa allir orðið fyrir sprengju. Þannig að allir hafa orðið fyrir höfuð áverka. Það er bara allir. Er það bara út af því að það kemur högg eða það er sprengt nálægt þeim. Og þá kemur högg á höfuðið? Já, þess að þegar er sprengja og kemur höggbylgja og hún kemur svakaleg bylgja inn í höfuð og heilan og svo sogast hún í burtu og það kemur svona vakjum, það kemur svona sog, þannig að það skaða sig hann aftur og það verður svo mikið skaði og oft eru heila himnunar alveg hertar utan heilan
og þau eru með eyrnasviðaverki, höfuverki og martraðir mjög algengt og svefnleysi ná ekki að sofa og við náttúrulega við metum þá alla fyrir prógramið, tökum mynd fyrir og eftir og hvernig gangan hérna í tröppum og á sléttu og svona og strax aftur og eftir, svo höfum við alltaf samband eftir 3 mánuði og hvernig staðan hjá þeim til að við viljum vita að sé varanleiki á breytingunni. Já, eins konar rannsókn. Já, algjörlega. Þannig að þegar maður að fara í sálverðun og vinnu með, það er svo erfitt að fara þarna tilfinningalega á staðinn hérna í framlínuna og við náttúrulega gefum þeim svona ákveð öryggi til að komast ánga og þá náttúrulega maður að heyra ansi mikla sögur sprenging og svo rækna við sér að skríða og finna lyktina holdi og fatta svo að þetta er þeirra eigin fætur sem er að skríða yfir og einn til mér sagði bara gaf merki til félagana sinna færði bara ég skal stoppa árasa aðalann en þeir bara kom og tók hann þar lendi endaðan í okkur en dó ekki. Þetta er oft svona einhvern veginn lifa af. Einn núna var búin að, það var sprenging og hann lá á milli vinar sinna sem voru Danir og hann sagði, vá, hvað hann var þakklátur að þeir fengu frelsið. Og hann lá þarna í 3 daga eftir að einhverjum kom og náða sækjan. Þetta eru svona sögur sem enginn á að þurfa að þola. Bara maður langar að segja við yfirvöldin í heiminum bara drop it, eigiði bara ykkar eigið land, gerið fólkið ykkar hamingjusamt og það er enginn að eiga land. Nei, nákvæmlega. Þetta er svo mikið bull. Bara drop it. Þetta er svo ótrúlega heimskulegt að ég bara næ ekki upp. Ég man alltaf. Mér finnst þetta vera eitthvað svoleiðis. Eins og bara út af við þurfum að einhvern veginn að leika okkur hérna, vera í einhverju power game. Já. Algjörlega. Ég man alltaf að þegar ég var í barnaskóla, ég veit ekkert hvað ég var gömul, 10, 11, 12, 8, ég var að læra sögu og seinna heimsstyrjöldina og þá vantilega Auschwitz og ég man bara, þetta aldrei eftir að gerast okkar tímum, við myndum aldrei lifa það og bara, hér er ég innan þetta. Já. Það er bara, Hvernig er þetta að hafa áhrif á þig? Ég kannski það er erfitt að vera hana núna þetta er bara rúlleta hvar sprengja lendir hver sprengja er ekki nákvæmari heldur 5 kilometra radíus allavega ákveðna tegund af þessum ballistic missile eða hvað kalla þetta Shahed og þetta er einhver fín og þannig og það sem komst næst mér var núna ég bara lá í rúminu sofandi og vakna bara ég fer bara lárétt upp og niður þannig að þetta er það nálagt og bara hoppar í rúminu já, og þá er það aftur þessi bylgja frá höggbylgjan þetta er höggbylgjan og þær fara svo hratt að þarna vakti síminn þeir setja alltaf sírunur í síman hjá manni og tal bara fara í skjól og enda alltaf may the force be with you og það er engin tími nema þú sér það og það er alltaf komið miklu fleiri og ég er með upp í símónum þar sem að einhverjir sem eru svona dýbra inn í hernum sem vita þeir geta alltaf séð þegar einhver tekur af stað en hún tekur bara einhverja sekúndur að koma þannig ég get farið í appið og séð ok, við höfum von á 30 ballistic missiles eða einni þannig að, en ég hef aldrei farið í bílakjallarann það hef ekki gerst ennþá. Ég hef farið hana millir 2 veggja, bara með dínu og held að fara að sofa. Já, þannig að þú ert kannski ekki á svona hættulegustu stöðunum. Það er engin ekki hættulegu staður. Það er bara þannig. Þetta er bara, ég er bara í blokk í meðri Kýf. Já. Það er alltaf á sama stað og hún stendur ennþá þegar ég kemur næst. Akkur ættir hún ekki standa þegar ég er þar. Þannig að það má kannski segja... Þú ert náttúrulega auðsjánlega búin til ykkar eitthvað æðruleysi. Já, það verður, annars væri ég ekki aðna. En segðu mér árangur, ertu með dæmi einhvern árangur þar sem þú bara hefur virkilega séð að þið eruð að hafa umbreytandi áhrif? Svo sannarlega. Ég get sagt alveg frá því bara eins og fyrsta ferði mín eftir stríð
þá var ég að kenna CST1 sem fyrsti áfangin í náminu sem bara svona grunn, við kallum hann 10 þrep, þar sem við erum bara svona farið yfir líkamann. Svo kem ég aftur 3 mánuðin seinna að kenna þessu sama fólki áfanga nummer 2 og þau svona kynna sig og segja svona aðeins hvort það hefur verið að nota þetta og svona og ein kona segir að maðurinn hennar á framlínunni og kemur öðru hvoru heim og þá hann bara með martraðir og getur ekki sofið og hún bauð honum að fá að gera 10 þrepin á honum og martraðina hætti og hann fór að sofa og þarna í annarskiptingu og hugsaði ok, þetta að virka, hér hef ég eitthvað að gefa, já. Og svo náttúrulega þegar við höfum verið með meðferðarprogrammin þá tökum við alltaf niður varðandi árangurinn og svo hef ég talað á ráðstefnu út í Rúmeníu varðandi árangurinn og það bara svo áhugavert bæði sjón, bæði hreyfiferðlar og svo til dæmis eitt sem var bara eins og sprengitunna, hann lýsti því sjálfa konan hans, sagði, þú varst bara eins og dínamitunna alltaf. Í svona spennu ástandi, já, eins og væri að fara að kannski, springa. Já, og bara en þú, eftir prógramin var, hún orðaði að þannig varst eins og tunna fulla hunangi. Þannig að hann var svo mjögur. Þannig að þetta en þetta er samt svo já. Áhugavert út í að ég hef reynslu af því hvað þetta er árangusríkt og heilandi. En það er samt svo erfitt sko að einhvern veginn greina það skýrt. Já. Það er bara verður svo mikil breyting á líðan fólks. Já, við erum með sálfræðingar sem gera svona ákveðum viðurkennd sálfræðimöt þar sem eru talan 1 upp í 5 varðandi svefn, varðandi áfallastreituröskun, varðandi ýmislegt sko, stress og svona. Þannig að það er fyrir og eftir mælt og svo eftir 3 mánuði. Þannig að við reynum okkar besta. Svo bara... Þú voru ekki að segja okkur eitthvað aðeins. Hvað, út í að þú varst nú að flytja þessar upplýsingar á þessari ráðstefnu niðurstöður mats á árangri. Hvað er það? Getur þú sagt einhverjar tölur eða einhver dæmi? Já, og þetta er alveg ófrávíkjanlegt að það er mikill árangur. Það sumt er náttúrulega ekki hægt að vinna með. Eins og það var annað augað hjá öðrum, hann var bara allir full, einu þeirra, hann var allir full af svona, það er kallað sharpnels, þetta eru litla flísar á sprengjunum, þannig að þær voru ennþá í, hann er stanslausum aðgerðum, en árangurinn á því sem er svona, hægt að vinna með er alveg ótrúlega góður, en auðsjónlega misjafn, en það sem er svo áhugavert við þetta, allir með sko, þeir vita ekkert hvað að fara út í. Þeir hafa aldrei heyrt krani og sakral. 90% af þeim. Og það er bara einhver sem býður þeim að fara einhvert upp í fjöll. Við erum á öruggum stað með það. Við erum ekki í Kíf. Við erum þar sem enga sprengjur. Og þeim bóðu að fara upp í fjöll og þeir halda sig að fá retreat og nutt og eitthvað. Það er ekkert út í hvað þeir eru að fara. Þannig að það tekur ákveðin tíma að vinna traustið. Og eins og núna kom það bara á fyrsta degi. Við erum alltaf að verða betri í þessu. Já, það kemur meira upp í samvitundina og svona. Já. Og en allavega þá þeir sem gefa vel eftir og leyfa, þá er árangurinn meiri. Þannig að það er engin regla. Að þessum 10 sem komu núna og voru að fá meðferð, getur þú sagt einhver svona fyrir og eftir árangur eða þú veist, einhver sem sagði í lokin, mér líður allt öðru sig eða... við sáum svo eftir að hafa ekki tekið upp morgun umræðina á síðasta deginum þá hafa allir eitt sem sagði að hann var lýsa krani og sakral við það eins og ef maður fer onni í sjóin, onni í djúpin og hittir all skrimslin svo það maður að passa að fara á öðrum stað upp, finna sér aðra leið upp til að koma ekki svo sami tilbaka og þetta var svolítið falleg lýsing en og einn var með stál í andliti hafði verið sprengtur í framan og það náðist að losa hann við, það var svo miklu verkir og það náðist bara á síðasta degi þannig að það var þetta er miserfi vinna og þetta var mjög áhugavert að það var einn svona yfirmaður sem kom með nokkra undir sér sem þurfti að fara aftur, það er þeir sem þurfti að fara aftur þannig að hann var að koma til að gera sem best fyrir þá, undirbúa þá til að fara aftur, þá var sér rosalega sorglegt að vita af því að þau þurfa að fara þarna fara aftur á vígstöðunar já.
En það var fyrir kannski þar síðasta prógram, þá var einn sem sagði í lokin að hann var svo glaður að hafa tekið þátt í þessu prógrami því að hann vissi að það hafi ekki bara áhrif á hann, þetta myndi hafa áhrif almennt á hermenn og yrði auðveldara fyrir þá sem koma eftir. Og þarna erum við að finna að þeir eru svo meðvitað samvitundina. Allt sem við gerum hér, vinnum í okkur, það fer upp í samvitundina og verður aðgengilegra fyrir aðra og jafnvel hefur áhrif á aðra og þetta á við bæði jákvætt og neikvætt. Þannig að og það sem ég finnst svo sorglegt við hvað við öll, þar að segja Vesturlöndin sérstaklega, erum dugleg að hlaða inn í samvitundina stríði. Þá er ég að tala að vera með á móti öllu, hvað sem það heitir. Við dæmum alla, þó við séum góða fólkið eða vonda fólkið, maður sér þetta allt. Þau eru bæði að dæma, þau eru bæði í stríði. Meinar að þetta sé svona mínistríð sem við erum að skapa. Já, þetta manifestast, þetta efnisgerist. Já. Við erum aðeins samvitundina eins og þú upplifir þetta út af því ég veit að þú ert mjög næm. Það er náttúrulega ofboðslega miklar rannsóknir núna og miklu meiri viðurkenning vísindalega. Þannig að þú leitar af alls konar viðtölum við vísindamenn varðandi consciousness og það getur við kalla vitund. Við höfum okkar eigin persónulegu vitund og svo er samvitund og svo er kannski hinn stóra vitundin, hvað sem kallum þetta, en þetta er allt gegndræpt. Þetta er allt að hafa áhrif á hvert annað. Við erum að leggja inn þarna í samvitundina sem er svona sameiginlegur sameiginleg, hvað við segja? Aðgengileg. Já. Andrúmsloft í heiminum bara. Já, við erum að því. Þetta er bara eins og var, við kennt í gamla dag, einhver fekk einhverja hugmynd að byggja einhverja brú einhvers stað þarna, þá í Afríku, þá var hún byggð líka í Þýskalandi á sama tíma, sama hugmynd. Þetta er bara, hún var til þarna uppi, þá var hún aðgengileg, þannig að ef hún fær hugmynd, gerða hana strax. Sem við gera svona, er að lóta niður einhverjum hugmyndum, en ég veist nú eiginlega besta dæmi líka vera að þessi sem er búið margransaka líka, að einhver hópur af fólki sæst niður og hugleiðir á kærleika og afbrotatíðnin í samfélaginu lækkar bara mjög áþreifanlega. Þannig að það er, þannig að getur þú gefa okkur ráð varðandi það hvernig við eigum að leggja gott inn þarna í samvitundina? Er það eitthvað með hugafarið okkar? Já, það er umburðarlyndi náttúrulega fyrst og fremst, gagnast öllum. Við erum náttúrulega að fara í gegnum rosalega polariseringu og auðvitað förum við að dæma stundum en maður reyna bara að taka eftir því og sleppa því og ég á það til að guppa á Facebook, kallaði það. Það var oftast gagnvart meðhöndlun og dýrum eða Úkraínu en ég reyna að fara aldrei að tala öflin. Já, við erum gerst í einhverju mótþróa og byrring. En ég reyna að setja frekar lilla setja kissumindir eða eitthvað og börnum og eitthvað svona. En við erum, við þurfum að átta okkur að því að við erum allt þetta. Ég hef örugglega einhverju fyrirlífi bæði dreipið og nauðgað og gert allt sem að ég myndi dæma í dag. Þannig að við erum að læra kannski að vera saman á þess að dæma og frekar að hjálpa þeim sem eru gerendur. Þannig að þeir eiga mest bátt. Ég myndi ekki öfunda þegar þeir fara að horfa á eigin þegar við deyjum, þegar við förum að sjá bíómyndina lífið okkar. Þá erum við einu dómarannir sjálf. Já, þurfum að sjá hvernig skaðamaður hefur valdið hugsanlega, og þá að vera þakkláttur fyrir að vera ekki þar. Það er skára. Já, þetta er ágætis boðskapur að bara hafa samkennd gagnvart þeim sem eru sem sagt eiga vont líf. Og við höfum það svo gott. Við höfum allt ef við viljum. Já. Er þá einhver ráð til Íslendinga varðandi það? Hvað við getum lært af þessu fólki sem hefur þurft að lifa við svona aðstæður eins og eru í Úkraínu? Það er náttúrulega, stærsta er náttúrulega elskaða náungan
og já, bara að gefa af okkur en við þurfum náttúrulega að hafa mörk líka, ég er ekki að tala að markaleysi, þannig að við þurfum, og það sem þú ert að gera mindfulness og fara inn á við og svona kynnast sjálfum sér og vita hvar við getum gefið án þess að upplifa að við séum að ganga okkur, þannig að við séum svona réttu flæði við líka við okkar aðra sjálf, þannig að við séum ekki bara að gera eitthvað og gefa, þannig að öll innri vinna og hugleiðslur og slíkt verið kærleikunum. Verið kærleikunum. Dæma ekki. Frekar en óttan. Svo náttúrulega minnst oft vera það kærleikur eða ótti. Já. Hvort ætla ég að setja á þessa óáskálar eða hinnar. Já. Þannig að þú ætlaður að bæta einhverju við hérna í lokin, má ég heyra. Nei, ég er örgulega búin að gleyma því en allavega þá misstígum við okkur öll, enginn er fullkomin og dæma heldur ekki sjálfa sig. Þannig að Sátt og fyrirgefning og bara Erla, takk fyrir það sem þú ert að gera fyrir þá sem að eiga erfitt. Viltu að sína þér? Já, viltu sína mér? Ég var búin að sjá að þú ert með eitthvað hérna sem að... Já, þetta er á úkraínsku, þannig að ég skildi ekki. Laufey hérna með okkur, getur séð þetta Laufey sem að er þetta viðurkenningarskeið? Það stendur hérna Erla Ólafsdóttir og þetta er viðurkenning frá herdildinni í Odessa fyrir það sem ég lagt á mörkum til endurhæfinga á þeir sem á því þarf að halda þarna. Algjörlega. Og þetta er letrið? Þetta er letrið, þetta er úkraínska. Og náttúrulega ég var alltaf túlkuð yfir á rússnesku fram að stríði. Já. Núna er ég túlkuð yfir á úkraínsku. Já. Það voru allir að tala rússnesku um allt. Þau eru búin að eignast tungumáli sitt aftur. Já, það var meira bara í sveitunum. Kannski eitt að lokum er að þú ert að tala ensku á námskeiðunum og er alltaf túlkað. Já. Yfir á úkraínsku núna. Já. Heyrðu, frábært. Þetta er hérna mjög áhugaverð og kannski svona mikilvægt að við séum aðeins vakandi fyrir því hvað er að gerast hérna fyrir utan okkar þrönga heim og ég kannski seg yfir því að ég svona forðast fréttir og svona en hérna mér finnst þín nálgun hérna vera mjög áhugaverð alltaf. Það er erfitt fyrir fólk að horfast í augun og hlusta og ég ætlum þegar ég talaði á þessa ráðstefnu fyrir það var erfitt fyrir fólk að hlusta. Já. Fólk vill ekki sjá þetta. Þetta er, og við erum svo vannmáttug og það er alveg, þú veist, og þegar ég var að setja maður sér inn í þetta þegar ég var undirbúin við þá að ég upplifði svona pirring yfir því að svona vitleysingjar fengi að vera við stjórnvöluna í heiminum. Fyrst þegar ég var hana eftir stríðið, þá var tilfinningi mín ekki ótti, hún var svona veist, þú þannig hinum einn, nágranni, hvað heldur þú sért? Heldur að dugi eitthvað svona til þess að við viljum vera landar þínir? Nákvæmlega. Já. Hvað heldurðu? Já. En ef við setjum þetta í stærra samhengi í þessu samvitundar hugmyndafræði, hvað heldur að þetta sé að hvert er þetta leið okkur? Hvað eru við að læra? Samkvæmt því þá er þessu öfl búin að vera bara dulin, þannig að þau eru að koma på yfirborðið til þess að við hreinsaðu út. Mér var farin að þykja þetta ansi langu tími að hreinsa þetta út. En ég er að vona að sólmyrkurinn og fullutunglinn og alltaf erum við að fá hærri og hærri tíðni með öllum þessum norðurljósum og allt það. En að það fara að koma yngri menn og þetta sé stoppað. Og ég held að gæti bara, stríðið byrja á einu degi, getur bara stoppa á einu degi og þá er ég alltaf þar að öll stríð, ekki bara Úkraína ég er persónulega þarna en bara öll stríð hætti þetta er ekki kannski er það hægt, ég hef ekki heyrt fréttir í dag en ég nefnilega var með viðmælanda hérna sem var að segja mér frá sólmyrkvanu sem sagði einhver tíman fyrir langa löngu fyrir mörg 100 árum þá kom þessi sólmyrkvi öllum á óvörum og enginn vissi hvað var í gangi og það var stríð. Það sem að hermenninni það var bara allt í einu myrkur og þeir bara löðnuðu vopn og svo þeir bara, þetta er skilabóð frá guðunum, við fyrum bara heim og semja frið. Þannig að
hver veit. Við bara setjum það algjörlega lesa það. Já. Herri, takk fyrir þetta allar mín og bara við kveðjum að sinni. Það að koma annað efni hérna eftir smá stund. Takk fyrir mig. Takk. Ógrein. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna samstöðin svo mikilvæg. Hér pláss fyrir allar raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Alþýðufélagið eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is Já, meira tengt ESB. Hann komin hingað formaður leigjendasamtakana, Yngvi Ómar Sigrúnarson. Hann ætlar að ræða við mig húsnæðismál í tengslum við Evrópuumræðina sem við stöndum núna í. Vertu velkomin, Yngvi. Takk fyrir það, Björn. Ég kem náttúrulega ekki fyrir hönd leigjendasamtakana en ég kem með töluvera þekkingu á málefninu. Já. Og ræða það út frá því. Samtökin sjálf hafa ekki tekin inn og opinbera afstöðu. Ég skil það sé á hreinu bara. Þannig að þú setur þann fyrir að þú ert að tala í eigin nafni. Já, og maður sem hefur átt í miklu samskipti við erlend leigjendasamfélög og meira þess að ráðuneyti og fleiri hér á Íslandi og marga hagaðila. Þannig ég þekki þetta mjög vel. Já, einmitt. Og mér hefur svolítið blöskrað umræðan húsnæðismál í aðdraganda þessara kosningu. Já. Af því að það svo mikið rangfærslu. Já. Það sló mig til dæmis alveg sérstaklega þegar einhver hagfræðingurinn fyrir nokkru vikum kom með grein þar sem að talaði að það bara hvergi eins auðvelt fyrir ungt fólk að kaupa húsnæði eins og Íslandi. En tölurnar segja okkur allt annað. Það greining og ég teka bara fram allt sem ég að segja. Það eru til heimildi fyrir því og þið getur bara séð grein eftir mig á vísi frá því fyrir nokkru dögum. Má ég spyrja þig hvaða hagfræðingur hélt þessu fram? Minnir að það vera hann Konráð. Minnir það en jú, ég held það. Já. En eins og ég segi, ég með heimildi fyrir því sem ég að segja hér. Já. Þannig að ég ekki bara að tala úr eigin munni, það kom greining sem að gerð var frá gögnum frá HMS og Hagstofunni hver að kaupa íbúðir. Hvernig gengur ungu fólki að kaupa íbúðir í Íslandi? Já. Kemur í ljós að einungis 3,2% fólks í kringum 30 getur keypt íbúð á Íslandi án þess að fá hjálp frá ættingum. Já, þetta svo sláandi. Alveg rosalegt, Og þetta í algjöru samræmi það sem fasteignasalar hafa verið að segja hér við þetta rauðaborð. Að það bara hver einasti dýll hjá ungu fólki bakkaður upp af stöndum ættingum. Það eina leiðin, enda það líka annað sem HMS gaf núna út í apríl skýrslu út. Við erum búin að tala þetta lengi við þá og ég hamra á því við hagfræðingarnir hjá þeim að fara að skoða bara raunverðshækkanir húsnæði. Kemur í ljós að það 103% frá 2015. Þá að tala hækkun á húsnæðisverði umfram verðbólgu, umfram launaþróun. Segðu þetta aftur, 103%. 103% raunverðshækkun frá 2015 á húsnæðisverðinu sjálfu. Við sjáum þetta bara á til dæmis öllum óseldu íbúðunum. Það fullt og líka bara hvaða trikkum þeir eru að reyna að beita til að selja íbúður. Bjóða til þess að eiga þær með þér og leigja þér hluta og það allt gert í staðins bara að lækka húsnæðisverð. Ég og þú, við keyptum kannski fyrstu íbúð á 3-4 milljónir. Já, ég keypti með minni basmóður 5 herbyggja neðri sérhæðir enda kjallar íbúð á Langholtsvegi aldamót á 4,9 milljónir. Það var ekkert mál. Það var bara ekkert eitthvað stórkostlegt vandamál. En ég man mér þess að hvernig hann kom til. Það skemmtir þetta því að við vorum að leigja og við fengjum okkur hund og vorum með vinir frá leigusalunum að mega vera með hund. Svo allt í einu hætti hann bara við. Þetta var svona Sheffer sýningahundur. Þá segi ég bara við Kristínu, heyrðu, ef ekki bara kaupa okkur íbúð. Jú, gerum það. Keyptum okkur íbúð. Það var hundurinn. Já, akkurat. En það var ekkert mál. Í dag kostar þessi íbúð minnstakosti 120 milljónir. Minnstakosti, Og sama tíma fæddist sonur minn. Úr tæpum 5 milljónum í 120. Já, við erum að átta okkur á því að bara að þú bara venjulega 2-3 herbergja íbúð. Ég er með tölu frá HMS sem styðja þetta.
ef við skoðum venjulega 2-3 herbergja íbúð aldamót, þá kostar hún 6 milljónir cirka, 6-7 milljónir. Bara almennt á markaðnum. Og þá í góðu standi, jafnvel nýleg. Í dag kostar venjulega 2-3 herbergja íbúð 80 milljónir, 70-80 milljónir og lóðakostnaðurinn 6-7 milljónir. Sem var engin. Já. Í gamla dag. Þú veist, þannig verður eitthvað stókslega farið úr sambandi, sko. Og það þess að verið að tala sko, og það er líka skemmtilegt þegar þessi hagfræðingar og þessi sérvitringar koma með einhverja tölur íslenska húsnæðismarkaðinn og að tala gegn ESB. Og taka fermetarverði miðborg stórborga og bera það saman við Reykjavík. Veist, ef við skoðum Reykjavík og bera það saman við til dæmis Ísafjörð, þá ekkert svo mikill munur. Allt Ísland dýrt. Það nefnilega býr líka 3/4 hluta landsmanna á suðvesturhorninu og þar íbúðaverð allstaðar mjög hátt. Þetta ekki bara einhver miðborg, höfuborgar í Evrópu sem við getum borað okkur saman við. Þú getur keypt segjum ég var í Danebygg í Kaupmannahöfn og ég hef ekki efna að kaupa með rándýra íbúð í miðborginni þar sem eflaust mjög dýr. Þá get ég flutt klukkutíma frá og keypt íbúð að eðlilegu verði. En eitt að komast ekki inn í kerfið sem augljóslega miklu þyngra í dag heldur en það var. Og svo annað að þegar þú komin inn í kerfið þá eina leiðin sem þú hefur það að taka verðtryggð lán. Já. Nú stefnir í stýrivaxtahækkun í næstu viku. Já. Og ég þekki fólk sem skuldar marga tugi milljóna í húsnæðislán og þau lán hafa náttúrulega hækkað síðustu ár þótt þeir sem að þeim greiða séu að borga miklar fjárhæðir hver mánaðamót. Þetta hefur verið notað sem röksemd fyrir því að komast að ganga til liðs við ESB af því að þessir vextir, þessir okurvextir séu svakalegir. Þetta samt hlutskipti þess hóps fólks sem að hefur það betra heldur en þeir sem að þú ert mest að vinna fyrir sem eru leigjendur, ekki satt? Jú, en vaxtabyrðin hefur náttúrulega áhrif á leigjendur líka. Hún hefur það náttúrulega líka, já. Og líka bara ef að þú skoðar vext á Íslandi frá 99 til dags í dag, þá eru meðaltalið 5% hærri hér en í Evrópu. En ef við förum þá bara beint úr þessu í stærstu spurninguna og þá mikilvægastu sem allir eru að spyrja sig þarna heima sem eru að hlusta á þig. Hvað myndi breytast með jái 29. ágúst og svo að loknum samningi ef samningurinn verður þannig að þjóðin samþykkir og þjóðaratkvæðis greiðslur, tvöfalting og allt saman, allt verður stimplað og gengi frá öllu. Við veitum náttúrulega ekki alveg hvað muni breytast en ég er með rosa góða dæmisögu fyrir þig. Það sem átti sér stað í kringum COVID 2021 eða svo, þegar þau lækkuðu vexti hér gríðarlega mikið, fóru niður í 1% eða eitthvað. Hvað gerðist? Fólk fór að kaupa húsnæði á fullu og sérstaklega fólk sem átti peninga eða hafði auðvelt aðgengi að fjármagni. Þá byrjuði bara verðbólgan að rísa eins og ekkert væri bara rosalega mikið út af húsnæðisverðinu. Ef við til dæmis gengjum í ESB og vextir myndu lækka aftur og fólk myndi fara að kaupa upp húsnæði, þá hefði það samt engin áhrif á stýrivexti. Af því þeir stjórnast frá Evrópu og einhver brjálæðisleg græðgi á íslenskum húsnæðismarkaði hefur engin áhrif á stýrivexti Evrópu. Þannig að við getum ekki svona grafið beint. Kalt og fjarlægt vaxtastig sem að... Já, og eigin græðgi setur það ekki á hvolf, Meina bara eins og sólmyrkun í gær, hann talaði að hann hefði einhver áhrif á verðbólgu. Já, aukið verðbólgu. Já, þú veist, það er náttúrulega bara súrrealist í raun og veru, Og svo aðeins íslenska húsnæðismarkaðinn. Þegar ég fór hérna á alþjóðaþing leigjenda í Lissabon 2023, þetta var stórt og mikið þing, og aðalræðumari var Dr. Rory Harin sem írskur hagfræðingur og gefið út fjölda bóka írska húsnæðismarkaðinn sem þykir mjög slæmur. Og hann var að halda ræðu þarna akkurat írska húsnæðismarkaðinn og talaði að húsnæðisverðið hækka þetta mikið, leiguverð þetta mikið og fleira. En svo vildi til að ég var með bunka að blöða með mér tölur íslenska fastamarkaðinn og sérstaklega leigumarkaðinn. Og allar tölur voru miklu verri hér. Miklu verri. Og ég sýndi fulltrúum á þinginu okkar tölur og þeir bara göptu. Þeir skildi ekki, þeir eru ekki dattið ekki eins og í hug, þetta væri svona slæmt hérna. Fjölgun leigjenda á Íslandi? Já, hún nefnilega gríðarlega líka að
Það má gera ráð fyrir að aldamót hafi verið 5-6% landsmanna í leiguhúsnæði. Og þá sérhæfnastefna í gangi og hefur verið í gangi síðan, hefur verið við líði. Í dag, samkvæmt opinberum tölum frá HMS, 29%. Og við sjáum líka að kaupendahóparnir eru að breytast. Fyrstu kaupendur, eins og við komum áðan, það bara 3,2% geta keypt án hjálpar frá mömmu og pappa. Kaupendahóparnir eru að breytast þannig að núna eru leigufélagin að kaupa íbúðir. Og það má rekja þetta til hrunsins í raun og veru. Það við sjáum þetta 2010. Þá byrja þessi fasteignafélög að verða til, þau fá mikið eignum úr hruninu og leiguverð byrjar að hækka. Fasteignaverðið svona nokkuð bara stöðugt, en leiguverð ríkur upp. 2014 þá búið að kaupa þennan lagara íbúðum. Þá byrja fasteignaverðið að hækka líka. Og nú hefur þetta bara hækka bæði samfleytt í mörg ár og í algjörum toppi. Og það akkur þessina sem við höfum samband með sænska ríkisjónvarpið núna í byrjun vikunar. Þeir vildu koma til Íslands og að koma til Íslands í næstu viku. Í tengslu við Evrópukosninguna? Já, og vilja athuga hvort að unga fólkið sé að láta húsnæðismálin skipta máli í þeirra atkvæði. Já. Þeim finnst það líklegt og töldu sig að hafa einhverja heimildi fyrir því. Ég sagðist ekkit vita það, en það veit ég það ekki. Nei. En mér sagði mér þetta mjög eðlilegt því að við tölum vexti sem eru óeðlilega háir, en tölum líka bara húsnæðisverðið sjálft. Þú veist að íbúðir hafi hækkað 103% á 10 árum umfram almennt verðlag segir okkur alveg rosalega mikið. Já, og 25 földun á fasteignaverði frá því dæmi sem þú nefndir árið 2000 fram til 2026. Ég var náttúrulega bara heppinn að finna akkur þessi íbúð, ég þurfti að skipta parkett og eitthvað svona en þá var hægt að finna íbúður og góða verði. Það bara ekki hægt í dag, þú veist. Og þetta er gott dæmi, við með greiningu, ef við farið inn á BHM, Bandala Háskólamanna vefin, þá sjáum við greiningu frá 25 held ég, 24, sem þeir sína fram á að 2018 hafi byggingaverktakar allt í einu ákveðið að tvöfalda álætningu á nýjar íbúðir. Fór að selja að fá 2 krónur í staðin fyrir 1 af hverju sölu. Þú veist, þeir bara sáu gripugæsuna og hækkuðu verðið og síðan kemur þetta lágasta skot. Fólk fyrir að kaupa íbúður. Núna stöndum við í svona markaði sem er bara ósjálfbær. Við erum ekki að selja íbúðunar, en vextirnir hafa hækkað svo mikið út af græðginni að þeir geta ekki byggt heldur út af því. Þeir eru búin að skjóta sig í fótinn. Þú veist. Og þetta er alveg gríðarlegur brask markaður, íslenskur íbúðamarkaður í dag. Ég á vini eða kunningja sem áður voru svona í einhverjum business, þeir voru með eigin fyrirtæki og svo fóru þeir sjálfur að bara braska með húsnæði að það er að verða algengur og algengar að vera stöndur Íslendingar, þeir bara kaupa húsnæði gagger til þess að græða á neyð þessa hóps sem er orðin svakalega stór. Klárlega, og maður veit bara fólk sem að hætti að vinna kannski 65 ára og keypti sér íbúðir og flutti bara út á Spán og lifir á leigutekjunum. Ég man sérstaklega eftir ungu manni sem var að vinna með mér í tölvuleikjafyrirtæki fyrir 3-4 árum. Hann sagði mér að hann var að leigja eldri konu í Seljakverfinu og hún ætti 9 aðrar íbúðir í hverfinu sem hann var að leigja út. Já, skilurðu? Það er rosalegt. Já, og þetta er það sem hefur verið leyft að gerast á Íslandi. Ef við ætlum að skoða Noreg sem dæmi, þá máttu bara ekki, þá færði ekkert lán fyrir annar íbúð. Það er bara kemur ekki til greina, Og annað, eins og ég sagði hann, veit maður ekkert hvað gerist með ESB og hvort það verður eða hvað nákvæmlega, því að hvert ríki ber ábyrgð á sínum húsnæðismarkaði. Við höfum þó væntingur að vextir munu lækka. En það sem munur svo klárlega lagast er réttarverndin. Við sjáum það bara, því nú er að tala hrunið á þann. 2010, þá fellur falla hæstaréttardómar sem segja að gengislánin hafi verið ólögleg. En þá búið að henda 1000 manna út úr íbúðunum sínum. 2013 gerist það sama á Spáni með einhvern einn aðila sem stóð frammi fyrir láni sem hún fannst óréttlátt og fór fyrir dómara með það. Þeir mátt ekki bera hann út fyrir að það búið að kanna og ganga frá lögmæti eða hvort að láni hafi verið réttlátt eða ekki. Og það var út af Evrópudómstól. Við erum hluti af Evrópíkjörnum með EES en við fáum samt bara dóma sem eru svona ráðgefandi í gegnum EFTA-dómstólinn. Og meðan þeir þurfa að hlíta Evrópulögum og eins og Spánverjar þessu tilviki þurft að breyta löggjöfinni sinni.
Þannig að það meiri líkur á þessi skoti fyrst og spurt svo hér með við þau lönd sem eru með aðild að ESB. Ekki bara meiri líkur, það hefur verið gert í hruninu, það bara staðreynd. Þú veist, lánin voru dæmd óluleg, síðan búið að henda fólki út og þá ekkert aftur snúið og í staðin eru við konum með leigufélög eins og Ölmu sem á 1000 íbúð og 550 þeirra að koma beint frá fólki sem mista í hruninu. Þú veist, þar erum við bara. Ég veit að það ekki gallalaus ákvörðun að fara inn í bandalagi eins og ESB en sko í þessum efnum þá hefur til dæmis Breki Karlsson hjá neytendasamtökunum, hann hefur margoft sagt við þetta rauða borða að umbætur neytenda komi flestar frá Evrópu og í gegnum bandalagið og reglugerðir þess og svona en sko þetta mjög áhugavert að fylgjast alltaf með hvað maður að segja þessu neikvæða viðhorfi gagnvart því að einhverju sé eins og það orðað tróðið inn á okkur eitthvað sem skerðir eitthvað sem hefur verið. Núna alltaf tekið eftir því að það eru mjög neikvæðar fréttir skrifaðar einhverja umbúðabreytingu sem að ESB-löndin hafa samþykkt og það er svona í umhverfislegu tilliti verið að reyna að koma í veg fyrir það að við kaupum alla drykkina í umbúðum sem að einnota umbúðum heldur verði hægt að fara bara með fernu eða brúsa eða eitthvað inn í krónuna eða bónus og fylla á eitthvað skilur. Var það ekki þannig gamla daga? Þú fórst með mjólkur, það var náttúrulega þannig. Þú veist bara fórst með svona mjólk og fegst aftur mjólk í hana. En það er svo neikvæð bylgja af því að ég veit ekki á hverju sko, þetta er Evrópusambandsríkin eru náttúrulega sko, þetta eru engir böðlar sem þetta er ekki fólk sem hatar fólk sem að koma með nýjar reglugerðir en bara vilji Íslendinga þessi andstæða við allar ákvarðanir þarna, jafnvel þótt þær bæti hag neytenda, leigjenda, íbúðar, kaupenda hvernig ég veit að það er óvíst að þú hafir eitthvað svar við þessu en getur aðeins farið yfir það með mér svona í huganum hvað gæti skýrt þessa andúð? Sérhagsmunir, klárlega. Við sáum þetta í veiðigjaldamálinu. Það esið bara upp sérhagsmunahöfl og við höfum kosið þessi sérhagsmunahöfl yfir okkur ítrekað og það sást alveg bylgja hægri sveiflu í síðustu borgarstjórnarkosningum. Þess finnst bara akkurat svo óhreinhaft hjá sumum vinstrimönnum sem vilja kjósa gegn ESB og þeir segja að viljum breyta þessu sjálfur. En það er bara verið ein hrein vinstritjórn á Íslandi frá lífveldinu og stofnað og það var eftir hrunið og þá var verið að bjarga Íslandi eftir að hægri flokkarnir voru búin að fara með það til glötunar sko. Þingsta verkefni sögunar bara. Já, en það er svo margt í þessu sko, bara við skoðum til dæmis sko sýnileika lána eða þegar þú ferð til dæmis erlendis og skiptir í gjaldeyrir þá rukkaðir þið einhverju pening fyrir að skipta og það er alveg óljóst hvaða kostnað liggur á baki. Þegar það lánaði pening þá lánaði með ákveðnum vöxtum sem eru töluvert hærri en annars staðar, það er líka óljóst hvaða kostnaðurinn er. Þannig ef þetta færi í evrur þá er nokkuð ljóst að kostnaðurinn yrði meira sýnilegur. Fyrir mér er þetta líka spurning um tölfræði. Þú veist, við erum bara 400.000 manns. Það eru 450 milljónir í ESB og það eru 100 og eitthvað milljónir manna sem vilja komast inn í ESB í dag. Sem eru löndin sem eru að sækja þessi 10. Ok, ef við síðan skoðum úrval fólk sem velur sér að vera fréttamenn, stjórnmálamenn, policy makers, skilurðu, þú fær miklu meira úrval og miklu meira samkeppni að komast í æðstu stöður í svona starri hópi. Þú veist, eins og ég persónulega tel að við höfum átt mínu lífstíð 2 afbúra stjórnmálamenn. Annað er að fórendar íþróttasporinu sem var Davíð Oddsson, en hann var skemmtilegur hnittinn og var mjög góður í mörguleiti. Átti frábæran tíma. Já, akkurat. Og svo núna Kristín Frostadóttir. Það er til fullt af svona fólki út í Evrópu, af því að það er miklu meira úrval. Þetta er bara spurning um tölfræði. Þú ert að segja að sko það þurfi í rauninni að brjóta upp íslenska klíkuveldið. Alveg klárlega. Hvern þekkiru, það er svo mikið og mér finnst sorglegast, og nú náttúrulega er komin út fyrir mitt sérsvið sem eru húsnæðismálin, mér finnst sorglegast hvernig er búið að selja fólki að það sé einhvern veginn réttlætanlegt að lánin séu dýrari fyrir okkur Íslendinga eða fákeppni sé eðlilegt ástand. Þú
Þú veist, akkur það eitthvað eðlilegt fyrir okkur Íslendinga og það búið að setja við upp í einhvern svona fullveldisbúning sem náttúrulega bara fyndið þegar við, veist, og mér finnst þessi rök sko sósíalismen gagnvart Ísrael, mér finnst þau einna alls verstu rökin sem ég heyri. Af því þeir segja sko ESB styður Ísrael og eitthvað svona sem bara bull, því að ESB hefur gert miklu meira gegn sérstaklega landtökubyggðunum heldur en Íslendingar. Auk þess sem að við getum þá annarkvort kvarta fyrir utansambandið eða reynda að koma í sambandið og taka pólitíska afstöðu og baráttuna. Já, ef það eitthvað hæft í því að ESB sé með fullmikinn stuðning við Ísrael með að við voðaverk Ísraela þá væri einmitt hugmynd að reyna að hafa áhrif á það. Akkurat, ekki bara standa fyrir utan og öskra, sko. Og væla. Já, það það sem að sumir vilja gera og kalla mann illum nöfnum að því að maður segir, heyrðu nei, fyrir frekar og tökum afstöðu og berjumst með fólkinu. Já, það mjög mikið hjálparleysi í hluta umræðunar. Að sko, það eins og fólk vilji ekki breytingar. Það vælt út af því sem gæti gerst. Menn farnir að rómantísera skelfilegt ástand sem hefur varað áratugum saman. Menn búin að tala sig upp í það að hér séu hlutir miklu betri en þeir í raun eru til þess að í áróðurskeini, til þess að við lokum augunum og gleymum því í rauninni að þú varst að tala um glíkuskapinn áðan að sko tækifærin hér á Íslandi þau hafa alltaf ráðist að mjög miklu leiti eftir í hverra manna og ert frá hvers konar fjölskyldu þú kemur. Já. Og svo líka þessi mýta kaupmátt. Mér finnst hún mjög sérstök í Íslandi. Já. Þú veist, við erum að skoða að verða á kannski brauði bónus og það hækkar 50 krónur og það kannski 10% hækkun. Já. En þú ert með lán sem hækkar 1% og það kannski 50.000 krónar hækkun. Samt vegur það ekki að sama skapi í kaupmættinum. Nei. Þú veist, kaupmætturinn tekur ekki tillit til gríðarlega hára leigu eða gríðarlega hás vaxtakostnaðar. Þannig að allt þetta tala kaupmátt mjög villandi í íslensku samhengi. Og svo það meðaltölin. Þetta nú orðnir ansi margir Íslendingar sem að hafa það alveg svakalega gott og eiga alveg brjálaðislega mikinn pening. Taktu bara góðan göngutúr gróin hverfi höfuðborgarsvæðisins og sjáðu villurnar sem voru á 200 milljónir fyrir nokkrum árum eru komnar í 400-500 núna. Já. Sko, maður sér það við að það lekur smjör á hverju strái og auðuga fólki verður alltaf auðugra meðal annars út af fákeppnismarkaðanum og þau skipta á milli sín því sem að ætti að vera samkeppni en þetta náttúrulega skekkir meðaltölin svo mikið. Klárlega og líka bara, við getum séð þetta eins og við tölum málum, til dæmis bara í fjölgun leigjenda. Það er verið að gera unga Íslendinga leiguliðum í eigin landi í staðin fyrir það sem var og maður heyrir svo oft, gamla frænku mín að tala að ég var ung, það var sko erfitt að kaupa íbúð og ég þurfti sko bla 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 gera þetta og hitt. Ung í dag og ef ekki líka mamma og pappa þá getur bara ekki keypt íbúð. Nei. Nema kannski 3% af því fólki. Og þá hætt á atgerfisflótta hjá góðu fólki sem við myndum gjarnan vilja hafa hér eftir að við erum búin að splæsa peningi í grunnmenntun þeirra kannski alla leið upp í háskóla að við viljum ekki að það fólk hrekist úr landi af því að það get ekki keypt húsnæði hér en eigi auðveldara með að kaupa húsnæði einhvers staðar í nágrannalöndunum. Við viljum það ekki. Það vont fyrir samfélagið. Og við viljum einhvern veginn koma böndum á þetta. Förum aðeins yfir bökkum aðeins, þú segir sko þetta yfir 5-6% kannski aldamótin sem voru í leiguhúsnæði, núna 29% sagður. Já, ég heldur þetta að sé aðeins meiri, það opinbera tölur. Næstu því þriðji hver? Já, leigundum hefur fjölgað 320% kannski cirka á einu kynslóðbili. Segðu mér þá eitt sko, hefur samfélagið einhverju leyti tekið tillit til þessarar risastóru breytingar? Nei, og það er nefnilega máli. Við búum við óregluvætasta leigumarkað í Evrópu, það er ljóst, en það eru breytingar framundan. Við erum að vinna með ráðuneytinu og það er verið að skoða kostnaðartengingu leigu, það er verið að skoða þessar sérstöku vísitöluhækkanir leigu. Þú veist, það brýst stríði í Miðausturlöndum og leigan hækkar í Íslendingum. Þú veist sem er náttúrulega bara absúrt og hún hækkar ekki bara árlega heldur í hverju mánuði sem er algjörlega sérstakt fyrirbrigði og bara hægt út af aðstæðum. Þú veist, og svo ræðir maður þetta við eins og hagfræðinga hjá HMS og fleira og þeir tala um að markaðsaðstæðu gildi á íslenska leigumarkaðunum. Ég segi nei. Hvernig geta það gilt þegar það eru 100 manns að sækja eina íbúð? Þá bara neyðin sem ræður verðinu. Það er ekkert annað. Og það er staðan sem er búin að vera á Íslandi allt og lengi. Og svo bara sjáum við
þú getur farið þessum hverfi, sérstaklega nýju hverfin, þá séru mikið á útlendingum sem eru að leigja dýrar íbúðir, bara í svo Hlíðarenda hverfið. Og þá þetta fólk bara, þú veist, sett inn í 5 herbergja, 4 herbergja íbúð, stúkunni og stofan og selt og leikt út í svona herbergjalegu, oft svart. Af því það getur enginn keypt þessar íbúðir, nema fjárfestir sem getur síðan leiktar út dýrt. Þú veist. Og þessu þarf að breyta. Það alveg ljóst, sko. Og svo líka annað, við getum séð, ég veit til dæmis það er manneski sem ég þekki sem að leigja félagslega íbúð og hún að borga eitthvað kringu 200 krónur leigu held ég, en hún að borga tæplega 30 skall í hússjóð, sem bara óútskýri tala, af því að hússjóður á bara að vera heitt vatn sem 3000 skall, sko, en hún hefur enga valkosti og hrættum að vera hent út úr íbúðinni sinni. Og við sjáum fullt að dæmum svona. Það sem verið að bara misnota aðstæðu fólks út af neyð. Og það bara komin tími til breyting og það verður vonandi gert, en við breytum ekki vaxtastíginu, ef við bara skoðum síðustu 30 árin og við náum ekki að taka verðtrygginguna af, sem var sett á, var það ekki 79? Jú, sem neyða viðbragð við óðaverðbólgu. Tímabundið? Já, akkurat. Og það ennþá í lífi. Við náum ekki að losna við hana. Fólk getur ekki farið í venjuleg lán sem þýðir að kemst ekki, verðstýringatæki Seðlabankans hefur ekki sömu áhrif. Þannig að við erum stödd í einhvers konar vítahring, bara eins og hamstur á hjóli. Náum ekki að komast út úr þessu og þess vegna fyrir mér þetta rosalega skýrt. Ég vil sjá hvað kostar okkur, hvað þurfa að láta á móti fyrir að eiga möguleika á lækka vexti, möguleika á losnaði verðtryggingu og skipt út krónunni, því að ef þú skoða krónuna þá eru mist 99,7% af verðgildi sínu frá það var sett á laggirnar. Þú veist, 1 dönsk króna var jafngilt einni íslenskri krónu þegar krónan var til. Og síðan erum við búin að taka 2-0 af. Og samt 1 dönsk núna 19 í íslenskar. Þú veist, það bara mólíkindum. Og 1 punktur viðbót með þetta. Þá var ég að vinna hjá tölvufyrirtæki mörg ár og þegar við vorum að ráða erlenda sérfræðinga, þá var hagstæðara fyrir okkur að láta að vinna úti þóttið þurftum að borga þeim ágætislaun heldur að fá þá hingað því að þeir fannst ekki þess virði að koma hingað því að húsnæðiskostnaður var svo mikill. Þannig að þessi sífellda hækkun á leigu og húsnæðiskostnaði hefur áhrif á samkeppnishæfni landsins. Þú getur sett þetta út til dæmis eins og í bara litla vegarsjópu á leiðinni norður Akureyri. Þú veist, hún kannski setja flagkökunar á 2000 skall af því að hún þarf að borga laun sem duga fyrir húsnæðiskostnaði. Þetta svona veltur ofan á sig, alveg endalaust. Við tókum viðtal við konu daginn sem að hafði verið krossuð, eins og maður segir. Hún hafði fengið fálkaorðu, stórriddara kross hjá forsetanum. Og þetta listakona, býr út á landi, stað sem ekki margir búa. Og ég spurði hana í viðtalinu svona með gáska og glaðverð hvort þetta væri einhver svona serviska í einu að búa þarna. Þetta bara einu staðurinn sem ég hef efni á að búa. Já. Það sjáum við mikið nefnilega. Og hún sagði að sko það væri bara til ónýtt húsnæði út á landi þar sem að allmörg okkar þurfa núna að hafast við í af því að það engin annar valkostur. Jafnvel fólk sem er búið að krossa í bak og fyrir á Bessastöðum. Veistu hvað, ég var að hugsa í fyrra dag, mér finnst það skemmtileg tilhugsun í raun og veru, en svona svolítið grátbrosleg. Sko, nú hefur við haft þessa sérhagsmuni, hægri stjórn, meira að minna við líði síðustu 30 árin, auðvitað af 1 stutt tímabil. Og sérstaklega síðustu 20 árin hefur húsnæðisverð og bara kostnaður við að lifa í Íslandi hækkað. Ok, ef að það verður þess valdandi að við kjósum okkur síðan inn í ESB gegn þessum sérhagsmunum, þá væri það pínu svona grátbroslegt. Þú veist, þeir eru búin að bakka fólk út í horn. Af því það ekkert hægt að horfa fram hjá þessu. Að það margt sem við ráðum ekki við að stjórna. Við höfum bara fyrstulega ekki úrval eins og við talaðum á tölfræði, nú mikið að klárum hagfræðingum, klárum stjórnmálamönnum, klárum ráðuneytisstjórum eða hvað sem það sem geta virkilega segið þetta vandamál, þetta þarf að leysa. Og meðan við getum notið góðsæði að fá aðstoð úr stjórnkerfi sem getur valið úr 450 milljón manns og hefur hæfasta fólkið sem getur stjórnað og komið ráðlingar til okkar. Já, svo líka það einhver ómenning í okkar samfélagi að það eru rosalega margir sem finnst bara allt í lagi að þú ljúgir. Já, plús það. Og sko áróður, lega áróður,
hann er bara samþyktur. Það er bara hellingur af fólki sem samþykir það og finnst þetta bara eðlilegt tæki til að beita. Í til dæmis aðdraganda þessara kosningar þá maður sér bara að sumir klappa á bakið fyrir ósýrnuna að hafa bara logið einhver upp. Mér finnst fyrir fórseti akkurat vera þar á palli, hann sem seldi útrásavíkingarna sem mest bara í víðum heim. Ég held að vera einhverjum 10 mismunandi staðir sem að fóru Evrópu og Bandaríkin og seldi hvað við værum mikli víkingar, sérstakir sko, og svo hrundi það yfir okkur og svo fer hann núna í viðtal daginn þar sem hann sakar Kristrúnu Frostadóttur að ætla að fara að ljúga þjóðinni. Ekki höfum við staðið hana lígi áður eða nokkuð. Og hún vil samt gefa sér að hún sé bara að ljúga því að hún ætla að halda aðra þjóðaratkvæðagreiðslu. Og mér finnst þetta mjög óforskammað, og maður sér þetta, og það er líka bara ástæðan fyrir að við erum að spjalla, maður sér þetta í þessum greinum húsnæðismarkaðin. Við sáum ég skrifaði grein eins og ég segi, og hún var svona sem viðbragð við grein frá Hirti Guðmundssyni held ég hann heiti, sem er mikill Evrópu andsinni, þetta er minn sko. Já, og þar var hann að telja upp sko hvað verið slæmt að búa í Evrópu út á húsnæðismarkaðinum, en myndist ekki á Ísland. Þannig að mitt svar við því að tala Ísland og bera það saman við Evrópu, þá er Ísland bara með ánefa, og ég get bara fullkomlega staðið við þessu orð, með vestahúsnæðismarkaðina þeim öllum. Og það er svona smá, með þess að við höfum gott forskot þar. Já, svo er hann líka svolítið seinheppinn forsetinn okkar fyrirverandi sem varst að vitna til, að nú er hann að tala að Evrópa sé svo þung í skrifræði. Það sé einn ástæð þess að við mikið að ganga þangað inn. Manstu hvað hann sagði í You Ain't Seen Nothing Yet ræðunni í Bretlandi? Hann sagði ein ástæða þess að Íslendingu gengi svona vel í bankaheiminum væri skortur á skrifræði. Og við vitum öll til hvers það leiddi. Já, akkurat. Þetta er svolítið gott, sko. En við sjáum þetta bara í þessari umræðu. Það er bara verið að ræða fólk. Það er það sem þetta gengur út á. Það verður að stýra skoðunum fólks með ótta. Já. Rekir réttina. Og ég lít svo á að ef það kemur nei, þá verður stór hluti þjóðarinnar, alltaf 50%, kannski 48% þjóðarinnar, sem verður mjög ósátt. Við hafum ekki fengið að sjá möguleika. Það hefur verið lokað á möguleika bara út af hræðslu áróðri fólk sem að jafnvel fór ítrekka með ósannindi. Af því það er alveg ljóst, það er búið að fara með gríðarlega mikil ósannindi í þessari umræðu. Og þá eitthvað við já, en það á mest við nei, það sem við erum að hræða fólk. Þetta er eins og tala fiskveiðiauðlindir og allt þetta. Þetta skiptir ekki máli í dag. Þetta kemur í ljós í samningnum. Ef að það verður slæmt, þá segjum við bara nei, búið mál. Heldur það kom ekki líka upp forvitninni staða að það kemur mjög veikt í á? Það sko... Nei, þetta er eins og rángstæði fótboltana, hvort þetta er rángstæður eða ekki. Það ekki. Það verður að vera þannig, sko. En þá, þótt að koma upp já og verður veikt já, þá er samt hægt að segja nei aftur. En ef það kemur upp nei, þá er ekki að segja já setna. Þú veist, það verður bara umræðinni lokað í 10 ár og ef við berum þetta bara saman við síðustu 30 ár, þá komum við til að lifa með 5% vöxtu, með verðtryggingu, með fákeppni næstu 20 árin. Skilur, af því að ef við segjum já, núna, kjósum við mannarsamning, segjum aftur já, þá tekur hann samt nokkur ári viðbót að laga hér ástandið, fá evrun inn og svo framvegis. Heyrðu, við þurfum að segja þetta gott í dag, en það var gaman að spjalla við þig, Yngvi. Við erum allavega sammála það, heyrðist mér, að það er mikið undir. Þetta er ekki kosning, bara með ekki neitt. Nei, það er mikið undir og það má ekki láta hræða sig. Þú ert ekki láta ótta stjórna þér. Það sé aðalatriði. Þú ert bara að taka ákvörðun og þetta er ekki einhver leikur. Þetta er ekki einhver kappleikur milli tveggja liða. Þetta er spurningu að bara leyfa fólki að sjá. Já til að sjá, finnst mér gott. Mér finnst að kíkja í pakkan ekki gott. Við erum bara að fara að sjá hvað fórnir við þurfum að færa til þess að fá möguleika og breyta. Kíkja í pakkan, það er meira næsta skref? Já, akkurat. En já til að bara sjá, það er málið, sko. Kæra þakki fyrir komuna. Takk fyrir mig. Við erum ekki hægt meira efni hér eftir andartak tengt þessu sem við höfum verið að ræða hér. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu er brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúlf Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil.
öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Já, við ætlum að halda áfram að ræða Evrópusambandið sem líklega það efni sem að flestir ræðum þegar að hitta annað fólk í dag. Og nú ætlum við að beina sjónum okkar svolítið út á landsbyggðirnar og hérna helsti sérfræðingur Íslendinga í landsbyggðunum, Þóroddur Bjarnason, prófessor í félagsfræði við Háskóla Íslands. Velkomin. Takk. Hérna, mann sýnir það í könnunum að það sé svona minni stuðningur við aðildarviðræður út á landi heldur en á höfuðborgarsvæðinu. Já, svona íviðminni. Já, ekkert svona afgerandi. Nei, íviðminni, já. Þú finnur alveg jásinn á út á landi. Já. Og það náttúrulega svo sem eðlilegt því að sko aðild að Evrópusambandið myndi breyta heilmiklu fyrir landsbyggðirnar. Meira hérna í sollurum fyrir sunnan. Já, svona öðruvísi, sko. Ég meina, hvort það er góðs eða íls hins vegar önnur spurning, sko. Ef við tökum eitthvað eins og landbúnaðinn, þar sem að Íslendingarna þarf að setja mikla peningi að stiða við landbúnað. Þannig að búvörusamningarnir einhverju 20 milljarðar sem eru borgaðar af skattgreiðendum og síðan tollverndin sem einlega 18 milljarðar sem borgað af neytendum. Og þetta svona svolítið áhugavert að velta þessu fyrir sér vegna þess að Þetta gerum við til þess að tryggja matvælaöryggi, myndu bændurnir segja það ekki? Jú, og það alls konar ástæður fyrir að gera þetta. En formið á stuðningnum að Evrópusambandið, við erum með annars vegar framleiðslutengdan stuðning og hins vegar erum við tollvernd. Evrópusambandið er einlega meira með svona borgaralaun. Það er að segja að bændur fá bara vissa upphæð fyrir á hektaran og síðan ráða þeir svolítið hvað þeir gera, hvers konar landbúnað þeir eru með og hvers konar starfsemi þeir eru með. Væri þetta betra eða verra fyrir einstaklinga bændur? Þetta væri kannski fyrst og fremst öðruvísi. Þetta er aukið smá nýsköpun í landbúnaði sem að stundum hefur verið gagnrýnt og það sé allir að framleiða inn í Það er líka breyta valda tengslunum því að ef við tökum tollverndina að hún nýtist auðvitað ekki bændum mest, hún nýtist þeim sem að framleiða matvöru. Þannig að fyrirtækin í matvælavinnslunni þau njóta góðs af því af tollverndinni. Skilar það sér til hærra verð til bænda? Kannski ekki. Það er að segja, ef að fyrirtæki sem er að framleiða vöru getur selt vörun og hærra verð út af tollvernd, mun hún nota þá peninga til þess að borga hráefnisframleiðendum meira eða bara kaupa sér, nota peningan eitthvað annað, maður veit það ekki, Þannig að í rauninni getum við sagt að núna er helmingurinn af stuðningnum til bænda til þess að stiða við framleiðslu. Helmingurinn til fyrirtækjana sem eru í matvælaframleiðslu. Ef að þetta breytist, að þá mun þetta breyta miklu bara innri pólitík og hvernig landbúnaðurinn starfar og það er mjög eðlilegt held ég að þeir sem eru háðir þeim iðnaði séu skeptískir og segja við vitum hvað við höfum, við vitum ekki hvað við myndum fá. Þannig ég held að það sé alveg eðlilegt að það sé ótt í fólki. En ef ég er bóndi og Ísland gengur inn í Evrópusambandið, þá fæ ég beinan styrk og skiptir sér enginn að því hvort ég sé að nýta jörðina. Ég geti bara að fara að rækta hesta eða eitthvað. Já, þú getur verið með, þú þarft að vera með landbúnað en þú hefur miklu meira svigrúm um það hvað þú gerir. Þannig að ef við tökum eitthvað eins og nú hefur í matvæla'iðnaðinum verið mikill þrýstingur að fækka afurðastöðvunum, fækka sláturhúsum, kaupfélag Skagfirðinga verður stærri og stærri hluti í kjötvinnslunni og svona. Sem er líklega komið að því að fólk fer að gagnrýna að vera að flytja gripina 100 kílómetra og mjólkina 100 kílómetra, þetta er ekki... Nei, en þetta líka sprettur úr því út af tollverndinni, Ef að bændur hefðu bara fengið beingreiðslur eða svona borgaralaun, þá væri kannski miklu auðveldar að prófa sig áfram með það að búa til pilsu eftir uppskriftinu eða mömmu eða eitthvað, Þannig að kerfið sem við erum með, það þetta mótast af þessu fyrirkomulegi stuðningsins. Og hafa lönd gengið inn í Evrópusambandið. Sérðu þessa þróun þar að valdahlutföllin í landbúnaði breytist? Voru kannski ríkin ekki með sambærilega landbúnaðarstefnu við? Það sem að gerði í Evrópusambandinu almennt að þá er bara föst upphæð
sem borguð til bænda og ríkin megi ekki styðja meira heldur en það. Þangað til að Noregur Svíþjóð og Finnland gengu inn, að þá var reglunum breytt þannig að sko norðlægustu slóðir, norðan við 60. aðra breiddargráðu, þar mætti ríkið borga til viðbótar. Við erum öll fyrir norðan það. Þannig sjálf... Er þetta ekki laust sem var svona miðuð við hreindýrabúskap sama? Er mikið af svona venjulegu landbúnaði sem líkur okkar í þessum löndum? Já, sko, það bara miðað við það að þarna séu bara erfiðar aðstæður til landbúnaðar. Þannig að, sko, og þess vegna svona í þessari umræðu þess snýst, þú veist að tala það að, sko, hvort við að kíkja í pakkan eða ekki. Það er nú einlega bara sellófan utan pakka. Það er til dæmis auðvelt að sjá hvað Evrópusambandið myndi bjóða. Stóra spurningin er hvað veri ríkið tilbúið til þess að gera. Að ríkið hefði alveg heimild til þess að styrkja landbúnaðinn nákvæmlega mikið og núna gert. En þeir þyrftu þess ekki. Þannig spurningin er hvað... En við getum tekið hvora tveggja, við getum tekið styrkina frá Evrópusambandinu og lagt bætt við okkar eigin styrk. Já. Eða með því að nota eigin styrk þá strókum við út styrkina frá... Nei, þannig að það er förstu styrk, þetta er eins og í Finnlandi og Svíþjóð, að förstu styrkinni kom inn og þessi lönd hafi heimild til þess að bæta við vegna þess að þessi svo erfiðar aðstæður. En það er ekki að Evrópusambandið sé að styrkja sérstaklega landbúnaði fyrir norðan 60. aldar. Nei. Heldur er bara heimild fyrir ríkin að gera. Já. Þannig að við neytendur myndum ekki græða á þessu. Nei, nema bara auðvitað þetta. Þegar að þú styrkir landbúnað með skattfé, að þá fer það fyrir hver borgar mest að skatta, hver leggur mest til. Þegar þú gerir það í gegnum... Þannig að þetta flestir skattar á Íslandi eru bara hlutfallslegir. Jú. Tekjuskattkerfið er meiri svo orðið flatara núna heldur en það var bara fyrir 30 árum. Já, en hins vegar er þegar þú setur, þú borgar í gegnum matvælaverðið, að fólk hefur ekkert val um það hvort það borðar eða ekki. Þannig að það að skattleggja neytendur er pínlítið öðruvís heldur en skattleggja skattgreiðendur. Þannig að hvernig þetta kemur út, þetta er þetta bara svona eftir hvernig lítur á þetta. Þannig eftir að tala út frá svona hefðbundum íslenskum landbúnaði, sauðfjárrækt og mjólkurbúum. En er ekki hætt við að þetta myndi þurrka út kjúklingarækt, svínarækt? Jú, það er náttúrulega mjög áhugavert hvernig, maður horfður þetta út frá byggðasjónum. Og það er náttúrulega ekki hefðbundið landbúnað, það er bara kannski 2 stór fyrirtæki og 1 minna í öllum af þessu, hvort sem eru egg, kjúklingur eða svín. Og þarna kemur þetta, ef maður er að horfa á landbúnaðin sem atvinnugrein versus að horfa á hana sem út frá byggðasjónum. Að við getum sagt að það skiptir mjög miklu máli til þess að halda byggð í landinu að sauðfjárbúskapur sé út um allt land. Það að sé svínakjötsversmiðja á Kjalarnesi hefur engin byggðáhrif. Þannig að það er þetta búið að læsa þessu svolítið saman, að bara öll þessi matvælaframleiðsla sé landbúnaður. Ef maður horfður út frá byggðasjónarmið þá myndi maður segja sumt væri mikilvægt að styrkja ef við hugsum byggðamynstrið og byggðakeðjuna. Aðrir hlutir, þó þetta skiptir máli fyrir þá sem reka fyrirtækin, skipta kannski ekki öllu máli í byggðalegu tilliti. En tollverndin, áhrif hennar kemur mest fram í þessu sem ég var að nefna, svínin og kjúklingurinn. Á meðan að styrkirnir koma fram í mjólkinni og lambakjötinu. Og til þess mjólk á Íslandi liggur við með að segja bara ódýrari heldur við víðast í Evrópusambandinu, út af niðurgreiðslunum. En hins vegar kjúklingur og svín 3-4 sinnum dýrari hér heldur en annars staðar. Þannig að þetta er svona eitt dæmi það hvernig það væri verið að breyta í hvernig kerfið virkar. Það var ólíklegt að Íslands stjórnvöld tæki upp eitthvað styrkveitingar til þessa verksmiðju búskapar sem er í kringur Reykjavík. Já, og það er náttúrulega bara saman sem gerðist þegar við gengum í Evrópska efnahagssvæðið að það var alls konar verksmiðjuframleiðsla sem lagðist af. Þannig að það er ekkit ólíkt að það gerist. En eigendur þeirra, þetta eru bara 3 fjölskyldur í hverju grein. Það er líklega þeir sem að verða fyrir mestum árum ef við gengjum inn í Evrópusambandið. Já, eflaust. Það er ekki hægt að finna ekki sjávarútvegi eða annars staðar afgerandi áhrif. Við getum sittið hérna og spáð í raunverulega að þessi fyrirtæki myndu hverfa. Sjálfsagt færi fyrir þeim eins og fór fyrir gallabuxnaverksmiðjuna á Akureyri. Ég veit það ekki, en skóverksmiðjuna. Allt þetta, allur iðnaðurinn sem hann lagðist af.
En ekki eftir að mæla með því, það var ekki gott að iðnaðurinn hafi horfið út úr Akureyri. Nei, ég er svo sem ekki að mæla með neinu, ég bara segja að ef við breytum leikreglunum, þá breytist leikurinn. Og eins með sjávarútveginn, að þar segjum við það er verið að tala hvort við séum að afsala okkur auðlindir. Við erum náttúrulega nú þegar með þetta sérkennilega kerfi þar sem við segjum þjóðin, fiskurinn er sameign þjóðarinnar, en afnotarétturinn er framseldur fyrirtæki sem kaupa og selja. En mamma og pappa starfur ekki mig, eins og það sagði. Það er mig sjálf, en mamma og pappa starfur ekki mig. Ef Ísland gengi Evrópusambandið, að þá myndi þjóðin áfram eiga fiskinn, en það væri þessi afnotaréttur sem í rauninni... Allir íbúar Evrópusambandsins sama rétt á því að kaupa veiðiréttin. Já, það sem myndi gerast væri það og þetta er aftur þetta að við vitum hvað við höfum, en við vitum ekki hvað við fengjum. Ef að Ísland væri í Evrópusambandinu, að þá myndi Evrópusambandið úthluta fiskveiði kvótum út frá veiðireynslu. Hún er öll hér. Sem þýðir öll í botnfiskinum er öll hér. Þannig að hann kemur allur hérna. Í uppsjávarfiskinum að þá... Erum við hvort sem er með samninga við Evrópusambandið og Noreg? Þannig að það sem þá myndi gerast væri það að í sjálfu sér ef með vildu þá getur þeir viðhaldið kvótakerfinu nákvæmlega eins og þeir og þeir myndi bara úthluta heimildunum til fyrirtækjana. Munurinn væri hins vegar sá að þú mættir ekki mismuna til þjóðerni þannig að það gæti einhver Gudmund frá Bremen komið og keypt meiri hluta í prími og það var ekkert sem kemur í veg fyrir það og það og við veltum því fyrir okkur út frá svona byggðasjónarmiðið að þá svona þessi skrýtna saga þar sem að annars vegar segjast útgerðarfyrirtækin ekki bera neina ábyrgð á sjávarbyggðunum og þeir eru bara að reka sín fyrirtæki og það er bara allt í lagi með það. Það segja bara við verðum bara að gera það sem er hagkvæmt, ríki verður að hugsa þessar byggðir. Svolítið harkalegt en maður skilur þetta vel. Hins vegar snúa þessi við og segja það er svo samt svo mikilvægt að við höldum á kvótanu vegna þess að útlendingar myndi ekki vera svona góður í sjávarbyggðunum eins og við erum. Og þá þetta spyr maður sig ef að Ísland gengin í Evrópusambandið þyrfti þá ekki bara að setja miklu skýrari reglur það hvernig fyrirtæki haga sér. Já, en væri heimild fyrir því í Evrópusambandinu að þeir setja þá kvöð að 80% af aflanum skuli landa á Íslandi? Þú getur sett löndunarskyldu á allan aflan. Þú getur sennilega ekki sett vinnsluskyldu af því að það væri frjálst flæði vöru og allt þetta að þú getur sett kröfu á það. Þú getur gert kröfu á það að fyrirtækin hagi sér með tilteknum hætti hver sem á þau. Þannig að togarinn gæti ekki siglt til Englands, nei það er ekki til Hollands bara og landa þar, heldur hinn hann að landa á Seyðisfirði og þá þið að flytja það með frökturum. Já, og það er þessi spurning, það er íslensk útgerðarfyrirtæki sigla með hlutafaflanum og senda hlutafaflanum ofan á landi og allt þetta. Þeir eru líka með fiskvinnslur. Eftir fyrirtæki sem þau eiga sjálf og svo eru líka með fiskvinnslur og spurningin er þessi, er Samherji með þessa stóru flottu fiskvinnslu á Dalvík vegna þess að borgar sig eða vegna þess að Samherji þykir svona vænt Dalvík. Að ef það er þannig að starfsemi íslenska fyrirtækja séu með öðrum hætti heldur en útlendingar myndu reka þau að þá eru þessi íslensku fyrirtæki sennilega ekki vel rekin út frá þessum fjárhagslegu forsendum sem þeir segjast vera að nota. Kannski eru við ekki að hugsa það því að það mun hægt og bítandi með kynslóðaskiptum og annað slíkt að þá rofna enn frekar tengsl útgerðarmannsins við þorpið sitt eins og var í Bolungavík eða Vestmannaeyjum á sínum tíma. Þannig óhjákvæmlega ef við ætlum að spá hvernig þróunin yrði þá er óhjákvæmlega hvort sem það er íslensk eða erlend eign að vinnslan og annað myndi fara það sem að fyrirtæki metur að segja hagkvæmast. En þá er það spurningum rétt íslenskra stjórnvalda til þess að setja lög sem að girða fyrir það að vinnslan fari öll til útlanda. Já, tvennt sem þú getur gert. Annars vegar getur sett reglur það hvernig fyrirtæki að starfa og eitthvað eins og löndunum skyldu eitthvað slíkt. Hitt er síðan það að skattleggja fyrirtæki. Og veiðigjöld til dæmis, að þessi umræða veiðigjöldin hefur kannski verið svolítið þannig að það verið að leggja skatt á þessi fyrirtæki sem eru hér með veiðigjöldunum. Eitthvað myndi ekki kalla þetta skatt. Nei, en í þessu reglu Evrópusambandsins að þá það var ekkert sem mælti á móti því að innhenda
sko veiðigjöld. Það var ekkert sem að mælti á mótið í sjálfu sér að gera hlutin sem við erum að gera núna. Eða ég fyrir bjóðu upp eins og Færeyingar gera tilraunir með. Og þetta getur við líka gert það sko óháði hvort við gengum í Evrópusambandið. Þú veist. Sko, mér finnst umræðanum hver verður staða sjávarútvegsins ef við göngum inn í Evrópusambandið að sumu leyti marklaus. Af því að ég held að það sé engin stjórnmálamár í Íslandi sem getur gert samninginn án þess að tryggja yfirráð Íslendinga yfir auðlindum sjávar. Þannig að það yrði þá bara ekki skrifa undir samning. Þannig að þá kæmu við einfaldlega í ljós að Evrópusambandið ekki til í að veita okkur þann rétt að eiga auðlindir sjávar til allra framtíðar. En það er samt sá samningur eru feldur í þjóðaratkvæði, það fer aldrei gennum þingið, þannig að mér finnst raunverulega tómt mál að tala það, að við lendum í þeirri stöðu að ákveð við getum farið inn í Evrópusambandið og við erum að gefa fiskinn. Já, en það er heldur, sko, það væri heldur aldrei spurningu þannig að þetta snýst ekki eignarhald á auðlindinni, þetta snýst nýtingarréttin. Þessi nýtingarréttur sem núna er ekki í höndu þjóðarinnar, heldur í höndu fyrirtækis sem keypt og selt hann, sá nýtingarréttur kæmi til okkar í gegnum Evrópusambandið. Þannig að sko... Og við getum sett fyrirtækjunum þær reglur sem eru þjóðhagslega hagkvæmar fyrir að mati stjórnvalda. Sko. En við getum aldrei stoppað það að það væri basknest fyrirtæki sem myndi kaupa meiri hlutan í Brími eða Samherja. Nei, og það verður ekkert sem kemur í veg fyrir það heldur að einhver baski kemi hér á strandveiðar. Þú mættir ekki mismuna, þú getur sagt strandveiðar fylgi einhver ákveðnu kerfi og þú mátt setja alls konar reglur, en regla sem þú mátt ekki setja er að sko hvaða vegabrif fólk með í vasanum. Og við njótum náttúrulega, það eru margir svona yngri sjómenn á Íslandi sem hafa farið til Noregs inn í svona sambærilegt kerfi til þess að geta komið undir sig ykkur fótum í útgerð sem hafa ekki gert á Íslandi. Já, og íslensk útgerðarfyrirtæki eiga í útgerðum í Evrópu og allt þetta. Þýskalandi. En svo er náttúrulega önnur áhætta í þessu sem er svo að þetta er auðvitað bara regluverk. Þannig að það er ekkert í sjálfu sem kemur í veg fyrir það að Evrópusambandið einn daginn ákveða að útluta fiskveiðikvóta með einhverjum öðrum hætti. Já, en miðað við regluna þá er það ef það er samningur sem er gerður þá getur náttúrulega dómstóllinn úrskurðað að hann væri ólöglegur af því að það sé verið að brjóta gegn Evrópurétti og fellt af samningin úr gildi. En ef það gerist ekki þá er erfitt að sjá hvernig Evrópusambandið getur breytt reglunum án þess að við getum beitt einhver svona neitunarvaldi. Nei, en það er svona eins og til dæmis þetta að sko Evrópusambandið veitir styrki til sko samgönguframkvæmda, veitir styrki til byggða þróunarverkefna, til landbúnaðar. Það er svona umræði í gangi í Evrópusambandinu hvort að það eigi að sameina allt saman. Þetta er þannig núna að það er rauninni gerður samningur milli Evrópusambandsins og Íslenska ríkisins stuðning við landbúnað. Það er hægt að gera samning stuðning við sjávarbyggðir. Það er hægt að gera samning tvöföldur hringveginum. Nú er svona verið að ræða það ætti þetta að vera bara meira ætti þetta að vera eitt samningur. Hvaða áhrif mun það hafa? Þannig að þetta sko Evrópusambandið náttúrulega tekur breytingum, bara alveg eins og Íslands stjórnkerfi tekur breytingum og ég held að það sé mjög skiljanlegt að fólk sem á mikið undir núverandi kerfi og sérstaklega þeir sem hafa kannski komið sér vel fyrir í kerfinu, það er að segja fyrirtæki eins og aftur í landbúnaðinum sem að sko, íslenski bændur eru ekki ofsælir af sínu kjörum, bara alls ekki. Við erum að borga sem nemur sko 15 milljónum á ári til hvers bóndabíls á Íslandi. Það eru annars verið gegnum búvörusamningarna, hins verið gegnum tollverndina. Kjör bænda eru ekki eins góðið sem myndi búast við út frá því. Þannig að spurningin er hversu mikið af þessu er að fara í milliliði, hversu mikið af þessu er að fara annað. Getum við einhvern veginn komið þessum stuðningi fyrir þannig að sko bændur komið betur út, peningarnir nýtist betur, þurfum við svo sem að gangi í Evrópusambandið til þess. Getum við hugsað þetta bara nýtt. Þú varst formaður byggðastofnunar og þú veist það betur en kannski flestir aðrir að þú getur stutt eitthvað kerfi og raunverulega sólunda peningunum í að viðhalda kerfi sem eyðir meira en 15 milljónum í óhagkvæmni eða að framleiða vörur sem ekki eftirspurn eftir annars líkt. Það er ekki gefið að þú hendir styrki eitthvað að það skilir sér. Nei, og ég held að sko það er þannig að
menn vita hvað þeir hafa. Þetta svolítið sem byggðakvóta. Það vita allir að þetta ekki skynsamleg leið til þess að nota aflamark til þess að stiga byggðir, að dreifa þessu svona þund, vera að setja bara svolítið af kvóta inn á fullt af staði og setja vinsluskyldu þegar menn vita það ekki hægt að reka hagkvæma vinslu með svona litlum kvóta. Þetta vita allir. Þetta samt betur en ekkert. Þannig að auðvitað menn hrættir við ef þetta lagt af, þá missur það sem þó hefur, jafnvel þó þú vitir að þetta sé kannski ekki besta kerfið. Þannig að þessi umræðum Evrópusambandið sumuleyti held ég óháði hvernig hún endar, óháði hvort Ísland fer inn í Evrópusambandið ekki, þá þetta sumuleyti þetta bara holdt. Að horfa á þessi kerfi okkar og segja ok, en ef við tökum bara eitthvað annað eins og hvernig Evrópusambandið gerir þetta, hvernig kæmi það út fyrir ferðaþjónustuna? Hvernig kæmi það út fyrir landbúnaðinn? Hvernig kemur það út fyrir sjávarútveginn? Hvernig kemur það út fyrir menntakerfið? Bara sú umræði held ég sé bara góð, alveg sama hvernig þetta mál fer. Já, en hún kannski breytir ekki miklu því að það gæti komið eitthvað svona skýrsla þetta og þá henni bara hafnað. Þannig, þetta einhvern veginn umræðin hjá okkur þannig að það skiptir ekki máli og þessi kasta staðrindum þarna inn, en það verður ekki hafa neina áhrif á umræðina. Það eitt varandi landsbyggðirnar af því að þegar maður ferðast Evrópusambandið. Nú veit ég ekki hvernig svona kannanir og annað slíkt en maður fær svona tilfinningunni að til dæmis stuðningu við Evrópusambandið sem meiri í Skotlandi heldur en Englandi þegar þeir voru inni. Meiri í Katalóníu heldur en Kastalíu. Þannig að svona svæði sem að upplifa sig undir, eins og landsbyggðin á Íslandi geti upplifa sig sem undir Reykjavík. Að í slíku svæðum oft svona meiri stuðningu við Evrópusambandið af því að Edinborg vill frekar beygja sig undir Brussel heldur en London. Og Katalónia, Barcelona vill frekar beygja sig undir Brussel heldur en Madrid. Það það. Og svo þegar maður að ferðast í svona dreifðari byggðum, þá kemur maður valla brú eða tekur ferju án þess að það sé merkt Evrópusambandið. Og sérstaklega áberandi þegar ég ferðaðist Skotland. Það var fótspor Evrópusambandsins voru ótrúlega áberandi. Einhvern tíma var nú sagt fyrir austan vondi Reykjavíkurvaldið. Verri Akureyrarvaldið, en verst Egilsstaðavaldið. Já, það þeir sem upplifa þetta. Við sækja oft sjálfstæði sitt eða styrk í fjarlægara vald. Jú, það má líka segja það. Ég meina, á Íslandi það þannig að landsbyggðirnar að mörguleyti bara mjög öflugar og hafa bara sýnt ótrúlega mikið þol í gegnum alls konar hluti, En baráttan svolítið þessi, ég meina, hvernig haga ríkið sér gagnvart þeim? Að ríkið í rauninni skattleggur okkur öll, en svo finnst þeim svolítið maður fyrir borð að borga eitthvað sem út á landi. Þetta ég meina að þú ferð Austfirði, það á sjónarmiðið þar, að við borgum gríðarleg verðmætaukning sem verður til í fjórðungnum, við fáum bara anskotan ekki neitt. Og eins með hvernig fyrirtæki starfa, að það svolítið þessi barátta og það sem með Evrópusambandið þetta með mjög skýra stefnu það að jafna svæðisbundin mun, bæði milli landa og innan landa. Og það kannski ekki endilega gert af einhverju svona fallegri hugsjón, að það bara betri business. Það er betri business að veikar Evrópulandi standi sterkar. Það er betri business að svæði innanlands standi sterkar. Og það setja plástur á sárið, ekki það sem enginn meiddur. Já, þannig að fyrir íslenska landsbyggðir, að meina það er borgaður styrkur á svæðum sem undir ákveðnum mannfjölda sem þú mátt nota til þess að styrkja verslun, sem þú mátt nota til þess að styrkja alls konar byggð- og þróunarverkefni. Það er borgaði styrkir til sjávarbyggða til að hjálpa þeim að finna nýja framtíð ef að sjávarútvegurinn er leiðinni niður. Það er alls konar svona hluti sem gætu nýst dreifðum byggðum. En er fjarlægara og kannski aðeins hlutlægara vald, er það betrið að verra? Það er líka vald sem hefur ennþá minni áhuga á því, þú veist að ef að einhver lítil byggð á Íslandi er við að sporrisast, að þá getur það heilmikið pólitískt mál í Reykjavík. Það er kannski ekki rosalega stórt mál í Brussel. Það er náttúrulega kerfi sem það er meira bara kerfi og eins með það að ef þú ert góður pólitíkus, að þá getur þú hjálpa byggðarlaginu heilmikið
þú getur unnið heilmikið í ráðuneytunum, þú getur unnið heilmikið í pólitíkinni til þess að fá alls konar stuðning við byggðarlagið þitt sem að þú fengir ekki annars. Ef þú ert komin í stærra og svona ópersónulegra kerfi, að þá fá allir svolítið það sama. Er það betrið að vera? Já, það verður þetta eitthvað vel, sko. En heyrið það náttúrulega stundum í sérstaklega umræðinni frá já-fólkinu að það telur að það komi eiginlega svona betra réttlæti frá Brussel heldur en úr íslenskri pólitík og að því við erum að tala svona samgöngur annars slíkt að þá er það mjög ríkt út á landi að það sé eiginlega hipsum haps hvað gerist það fer eiginlega eftir því úr hvaða kjördæmi samgöngur áðurinnar. Já, sem er þess að við losnum við það með því að fara í... það sem kemur þá annað, það sem kemur þá að væri að nú ætlum við að fara í þessa stóra gagnaframkvæmd. Við getum sótt styrkli Evrópusambandsins í samkeppnissjóð. Þar sem að þetta verkefni keppir við verkefni annars staðar í Evrópu. Ef það er styrkt þá borgar Evrópusambandið 30% af framkvæmdinni. En er ekki líklega við svona sem jaðar og fámenn og fleira að það er oft verið að tala við fengjum bara eitthvað, ég man ekki hver talan er, 7 af 700 eitthvað þingmönnum. En þegar að kemur allt þessu útlöndu styrki og svona þá má ætla að við fáum jáfnvel meira heldur en minna. Já, ég held að nú, getur verið út af samgöngunum, dreifðum byggðum, getur verið út af tungumálunni, getur verið út af ýmsu þáttum vegna þess að það er elementin í Evrópusambandinu sem er að reyna að reisa upp veikari byggðir og veikari samfélag. Írónin er í þessu kannski svo að við myndum vera svona nettó greiðendur. Við myndum borga meir í Evrópusambandinu heldur fengið tilbaka eðlilega, við erum rík. Og kerfið er byggt upp þannig sem jöfnunarkerfi, þannig að við fengjum minna út úr Evrópusambandinu heldur en við borguðum inn í það. Dreifðu byggðina fengjum meira. Þannig að það er pínu skondið að sjá til dæmis að nú er verið að setja 2 milljarða á ári í byggða áætlun tengt verkefni og þeir gætu orðið 8 milljarðar í Evrópusambandinu. Vissuleiti væru þessi peningar að koma frá íslenska ríkinu í gegnum Evrópusambandið og til byggðana, en fyrir byggðirnar þá það kannski ekki aðalmálið, aðalspurningin er þetta byggja meira upp, er þetta gera meira? Þá geti, eins og neyjararnir segja stundum, við getum svo sem bara gert þetta sjálf. Þá getum við algjörlega gert það sjálf. En við gerum það ekki. Þannig að þetta er áhugavert. Ég ræddi við bónda daginn og hann sagði, jú, það má vel vera að við fengjum eitthvað meira en ég þyrfti þá að vera með fullri vinnu, lögfræðing við að sækja þessa styrki. Það því að býrókratían er svo þung og sligandi. Er eitthvað hæft í þessari tilfinningu, þessa svona venjulega bónda eða svona, hann er þokkalegt bú? Ég held með þessa beinu landbúnaðarstyrki þá er þetta bara rosalega einfalt að það er bara vist margar evrur á hektaran. Stóra spurningi þar yrði hins vegar væri verið að borga hektaran af ræktuðu landi eða væri öll nýtt lönd undir. Og það getur munað 10 milljörðum. Það er náttúrulega, sumar jarðir hafa mikil heiðalönd. Já, og þú nefndir Skotland. Kringstæður og fjöllum, við myndum fá gríðarlegan styrk. Þú nefndir til dæmis Skotland áðan. Skotland, þar er þeir sumuliti svipað, þar er þessi heiðarlönd sem eru nýtt, að þá var borgað, held ég, 6% af því sem var borgað fyrir ræktaland. Það væru samt milljarðar. Þannig að sá hluti... Við getum ekki sömu kröfu vegna þess að Skotarnir hafa nýtt sín heiðalönd mjög svipað og við. Og þannig að við sem svona almenningur og... Já. Þannig að sá hluti er bara mjög einfaldur. Hins vegar leið út komin inn í þetta umsóknarferli og sækjum í sjóðu og allt þetta, að þá er það bara... Þá er það einlega bara núna eru menn mjög flinkir í kunstinni að koma sér inn undir í ráðuneytinu, að vera með góð tengsl við þingmenn og allt þetta, að þeir eru að læra nýja kunst sem veri kunstinni eiga við þetta sjóðakerfi Evrópusambandsins. Og það er það sem að bóndinn sem ég var að vitna í var að vísa til að hann myndi ekki ráða við það sjálfur heldur en að ráða sérfræðing í því að sækja styrki. Þannig sem myndi geta líklega allan hagnaðina af því að fá styrkina. En ef við tökum svona dottið inn í umræðina, mestu líkunum til þess að fá jarðgöng til Vestmannaeyja er að við göngum í Evrópusambandið. Er yfir því? Það er þannig að Evrópusambandið er með, það er annars vegar með styrki sem eru bara fyrir fátækari löndin, til að byggja samkeppniskerfi þar. Svo eru þeir með styrki þar sem þeir styrkja mikilvæga evrópska samgönguinnviði. Og af því að við erum í EES, þá er bara til kort það hverju þeir eru.
og það er hringvegurinn. Það er vegurinn frá hringveginum Þröskulda og Steingrímsfjarðarheiðina til Ísafjarðar. Það eru flugvellirnir í Keflavík, Reykjavík, Akureyri og Egilsstöðum. Það er Reykjavíkurhöfn, það er Seyðisfjarðarhöfn, það er höfn í Reyðarfirði og svo er það Landeyjahöfn og Vestmannaeyjahöfn. Þannig að sú tenging frá lands til Vestmannaeyja er styrkhæf sko. Hvort það þýðir en ef þeir myndu styrkja göngin að þá aftur þetta að Evrópusambandið borgar 30% og þá er bara spurningin, er Íslenska ríkið til þess að borga 70%? Það er munur 30%. Það getur verið munur á því að hvort það sé hægt að fara í þetta eða ekki. Já, og annað sem gerist er að evrópski fjárfestingabankin lánar til samgönguframkvæmda á miklu betri kjörum heldur en Íslenska ríkið hefur. Þannig að þetta er svo flókið reiknistæmi. Þannig að það að segja er Evrópusambandið gott eða slæmt fyrir landsbyggðirnar. Svarið er einlega að það fer eftir hvernig þessi aðildarsamningur yrði. Hann gæti orðið bara skelfilegur, hann gæti orðið rosalega fín, hann gæti orðið bara þannig við værum á svipuðum stað. En varðandi samgönguna þá er þetta líklega bara út frá ferjusiglingu til Seyðisfjarðar og síðan bara hringurinn og til Ísafjarðar og Vestmannaeyja bara aukalega. Annars er þetta bara norræna smyrill sem hefur búið þetta til fyrir okkur. Annars væri við ekki með neinn tengsl við Evrópu. Þar alveg mætti ætla að ef við hefðum einhverjar stórar hugmyndur ferjusiglingar við getum ekki stuðning til þess. Já, og svo er þetta náttúrulega umsemjanlegt sko, þannig að eru einhver aðrar hafnir sem við vildum væri á þessu korti, þá er það bara eitthvað sem fyrir inn í samningaviðræður sko. En aldrei meira heldur en 30% og það sem að ég hef verið að nota ferjur eða keyri yfir brýr í svona dreifðari byggðum Evrópu og horfi á Evrópufánan, þá er það bara merkjum að þeir borguð 30%. Nema í löndunum sem eru fátækust, þar geta þeir fengið miklu herri styrki fyrir framkvæmdum. Herðu, Þóroddur, að þjóðaratkvæðagreiðsla núna 29. ágúst og þú ert með eitt atkvæði eins og allir aðrir. Hvað ætlar að kjósa? Það er svona, vesalingur minn skiptir kannski ekki öllum máli í þessu sko. Ég er alveg að spyrja því að þú ert að segja það fyrir eftir einhverju samningur ég persónulega ég er alls ekki viss ég myndi greiða atkvæði með aðild að Evrópusambandinu, það færir bara eftir hvernig það liti út. Ég verð samt að viðurkenna að ég er nú pínu forvitin að sjá ekki bara hvað Evrópusambandið býður, heldur hvað er Íslenska ríkið tilbúið að skuldbinda sig af landsbyggðunum í svona samningaviðræðum. Þannig að ég hallast nú að því að ég myndi vilja sjá það. Bara af svona faglegri forvitni. Forvitni, já. En það er náttúrulega sumuleyti er það spennandi að sjá hvort að Íslendingar séu með sterka samningsstöðu út af ástandinu í heimsmálum og annað slíkt. Ég held að sé svolítið varasamt að ætla að það sem Evrópusambandið myndi bjóða væri það sama og þeir hefðu boðið kannski fyrir 20 árum. Nei. Það eru gríðarlegar hamfarir í gangi í alþjóðapólitík. Það getur vel verið að Evrópusambandið horfi til Íslands að það bara vilji fá það út af öryggissjónarmiðum, út af því að það flýti fyrir því að Noregur kom inn með allar sínar olíuauðlindir og það getur verið alls konar svona sjónarmið sem að veldur því að þeim sé eiginlega sársaukalaust að gefa eftir einhvern fyrst að leggja svona mikla áherslu á þetta þannig í norðurinu, það er bara guðspannin heyrði þetta fyrst. Það getur við að taka. Já, en svo eru þetta risastóra spurningar sem að eru utan við þetta. Ég meina, hvað er íslensk þjóð? Þjóðin og þjóðríkið skilur við hvar viljum við staðsetja okkur í heiminum allt þetta er svona spurningar sem að kannski skipta ekkert minna máli heldur krónur og aurar en þetta skiptir miklu máli eins og til dæmis Danir er náttúrulega eiginlega meiri þjóðurnis rembingur þar heldur en í okkur og víða í Frakkland alveg stórkostlega hugmyndi þeirra hvað Frakkland sé stórkostlegt. Þannig að löndi sem er inni hafa eiginlega sömu hugmyndir sjálfsig. Sömu leyti skiptir þetta kannski minna máli heldur við höldum. Ég nú hef ég verið í miklu samskipti við fólk á Möltu alveg í 30 ár og Malta er nú bara ennþá Malta
eftir að hafa gengið í Evrópusambandið. Þar finnur bara almennan stuðning við Evrópusambandið. Já, og þeir eru náttúrulega bara mjög flinkir í að staðsetja sig í þessu kerfi og bara mjög ánægði með þetta, sko. En Malta bara frá Malta, Finnland en þá Finnland. Þannig að, þú veist, hvort sem að Ísland gengur í Evrópusambandið ekki, þá verður Ísland bara Ísland, sko. Og íslenska landsbyggðir, þær hafa bara tekist á alls konar hluti og þær farast ekkert eða bjargast út af Evrópusambandinu. Það bara breytast leikreglunar og menn þurfa það aðlega að segja nýjum veruleika. Þú ert að segja þetta vegna þess hvernig umræðan hefur verið. Finnst þér hún hafa verið svolítið svona að það hafi verið kannski gefið of mikið svið þeir sem eru yst í sikkur afstöðinni? Já, sko, ég held að sé nú bara alltaf þannig. Það er nú verið að sko, ég verið að vinna með fólki á Norður Írlandi að skoða sko átökin á Norður Írlandi, sem er allt annað mál, sko. Þar sko við trúum því að þar standi bara sko lýðveldissinnar og sambandsinnar sko gráu fyrir járnum, hvor á móti öðrum og get ekki talast við og allt þetta, sem er alveg rétt. En kannanir sýna að það er sko 60-70% fólks á Norður Írlandi tekur ekki afstöð. Segir mér bara algjörlega sama, ég er bara að hugsa börnin mín og kaupi matinn og svona. Ég get verið hluta af Írlandi, get verið hluta af Bretlandi, mér er alveg sama. En hvað sjáum við? Við sjáum þetta hópana sem að sko hafa hæst og hafa blóðustu söguna. Við sjáum þetta í sko umræðum þungunarrof í Bandaríkjunum. Þar sem að sko það myndi halda bara Bandaríkjum skiptust bara í 2 jafnstórar fylkingar. Á meðan sko staðreyndin er svo að það er kannski mjög lítið hluti sem er sko mjög langt í aðrættana hina. Hér er eiginlega bara umræðan þannig að sko annarkvort mun Ísland bjargast eða farast út af Evrópusambandinu. Á meðan að sko bara ef maður horfir á þetta sko þetta mun breyta leikreglunum. Þetta hvorki sko bjargar okkur niðurleikur hvað þá. En ef þetta er samt stórt mál. Já, stórt mál. En þetta er bara vandamál sem að við sem erum að halda út í svona umræðu eru með að reyna að ná svona kannski stæðsta hlutanum sem er í miðjunni sem kannski tekur ekki undir hörðustu jáaranna eða neyjaranna. Að reyna að hafa umræðuna þar en hafa hitt samt með því að það er náttúrulega hluti af umræðinni. Jú, svo líka lendir maður nú í því, ég var nú í fjölskyldubúðum daginn sko. Þar sem ég fekk alla yfir mig, bæði jáarann og neyjaranna sko, fyrir að vera svo, þetta er bara fyrir til hvernig þetta er því sko. Það var ekki til þess að búa til sátt. Herðu, Þórður, gaman að fá þig hingað til að ræða landsbyggðirnar og Evrópusambandið. Kæra þig. Herðu, þetta eru lokin hjá okkur við Rauðaborði í kvöld. Ég þakka þeir sem hafa verið að taka viðtöl og senda út í dag, en gestunum líka, ykkur samt mest sem hafa verið að horfa og hlusta og breytt þessu spjalli okkar í fjölmiðlum. Minni á að samstöðinni haldi gangandi af áskrifendum. Það er fólk sem er þarna úti og finnst samstöðin skipta máli í íslensku samfélagi, skipta máli fyrir lýðræði og leggur okkur lið. Það kostar bara 2.750 krónur á mánuði að vera áskrifandi. Þú máttur þetta borga meira og þeir sem að kjósi getur láta áskriftina renna sem félagsgjöldin í alþýðufélagið, en það er einmitt alþýðufélagið sem á og rekur samstöðina. Við segjum þetta gott í bili, en á morgun þá hittumst við klukkan 4, þá verður vikuskammtur, þá förum við yfir fréttir vikunnar með góðu fólki.